Prepare to live stream the webinar. The meeting is being live streamed. Got it. Uh, setting up your webinar. Leithscéal gach duine faoin Bhéarla like, but caithfimid labhairt sa Zoom agus YouTube. Agus tá cuma go bhfuil muid ar YouTube. Um, Yeah. Yeah. Ah. Ó tusa ag iarraidh an rud ó YouTube anseo an cuirfidh mé ar aghaidh chugat é nó cad? Uh, no, this gheobhaidh mé mé féin um, an cuirfidh mé is féidir liomsa é a chur ar an taobh. Á go maith. So cad tá ag dul ar aghaidh agat ansin anois? Tá tusa ag dul ag slider agus gach rud? Yeah, athróidh mise an slider agus gach rud. Ok, ok. Anois fuair mé 10 like inné ón an t-am sin go raibh mé ag plé le um, Gaoth Dobhair agus uh, Valencia. Wow. 4 cinn le haghaidh Cluain Dolcáin, 6 cinn le haghaidh Talamh an Éisc. Sin Orla tá Orla ar fáil anois má tá tusa ag iarraidh éalú. Yeah, déanfaidh mé sin and then Yeah, yeah. Aye. Aye, aye, aye. So beidh orainn é a athrú arís ag a 4 a chlog mar sin. Níl mé róchinnte. B'fhéidir é, b'fhéidir just an livestream but um, ba cheart go mbeadh an nasc ceart go leor. Ai ai. Sin 2 cupán caife ólta agam agus sílim go bhfuil barraíocht ólta agam cheana féin. Agus feicfidh mé seo ceart agam. Tá. Tá. Um, uh, Fanaimis don ceann seo agus is féidir le Orla teacht isteach ag an ní b'fhéidir. Ok, yeah, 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 yeah. Right, ok. Um, chuir mé rud ar ais aici rá sin. Um, um, Sílim go bhfuil sí chun teacht isteach le, le Peig. Ok. Oh, well, yeah, má tá Peig anseo. Or bhfuil siad ag an ní, an bhfuil? Yeah, tá sí chun teacht isteach ag an ní. Yeah. Uh, D'fhág mé teacht le Caoimhín ar eagla na heagla, just tuigeann sé, just braitheann sé ar an lá. Bhí Caoimhín ceann de na daoine seo a bhí ag á dhéanamh, go mbeadh comhrá á dhéanamh aige i rith na hoíche, muid ag imirt Monopoly agus mar sin san Ard-Oifig. Yeah. Craiceáilte. Craiceáilte! Cinnte dearfa. Yeah, sílim sílim gurb in rud like, tá sé deacair é a dhíol dos na mic léinn nuair nach curiarracht domhanda atá ann a thuilleadh. Do you know, like, as in ní dóigh liom go mothaíonn siad an an brú nó an freagracht leis, b'fhéidir, níl 'fhios agam. Bhuel, an féidir linn rudaí a dhéanamh ar nós Bhí mise an-oscailte go mbeadh comórtas, nó bhí mé níos mó ná comórtas ginearálta, go mbeadh téama againn agus go ndéanfadh daoine rudaí áirithe os comhair an scáileáin, but b'fhéidir gur féidir linn rudaí a díriú. Sin, but bhí mé théis rudaí a chur chucu, but then just bhí um, Yeah, bhí tusa tar éis dúshlán. Just leis na, just leis na ríomhphoist, like bhí, bhí na ríomhphoist á cur chugam go, go daoine aonaracha mar b'in an ríomhphost a bhí agam and then bhí mé ag fáil téacsanna le rá ó an féidir leat iad a chur go dtí an duine seo, but b'in aréir like so Ok so but tá muid ag dul sa treo ceart ó thaobh sin de but an raibh aon an raibh aon saghas sprioc leis an rud a bhí á dhéanamh againn nó just píosa craic a bhí i gceist nó cad? Yeah níl 'fhios agam agus I think I think go maith like bhí mé ag iarraidh go mbeadh 2 grúpa le chéile go mbeadh daoine in ann do you know a bheith ag labhairt lena chéile ach bhí an iomarca daoine sna grúpaí éagsúla so bhí siad ag labhairt i measc iad féin seachas ag labhairt leis an grúpa eile a bhí ar an scáileán. Oh, ok. Um, so yeah, níl 'fhios agam. So tá an Woohoo! Tá sin. Bhí sin ceannaithe blianta ó shin, ar ais sna hochtóidí do do na ceoltóirí áitiúla agus just tháinig duine éigin isteach lá amháin agus dúirt siad, oh, is leatsa iad seo. Agus mé, "Oh." Tá mise, Tú a thabhairt síos an gcistin, tá chun caife a dhéanamh. Oh yeah, well, tá mise beagnach críochnaithe mo cheann. Yeah. Tá mé ag éirí bréan leis an ceann seo. Sílim go mbeidh orm caife eile a cheannach. Sílim gur choinnigh mé an mála. An bhfuil bhfuil caife faoi leith, bhfuil tusa tugtha le? Um, níl dáiríre, ólaim kind of aon cheann. Um, má tá mé má tá mé ag déanamh pota bíonn Bewley's agam. Um, agus ansin, yeah, an ceann sin bíonn espresso agam sa kind of pota beag and then ólaim just like Nescafe má tá mé ag ól instant. Más féidir nasc a chur chuig Cuirfidh déanfaidh mé sin. Tú sa chistin anois tá sé ina phraiseach so sin an fáth go bhfuil sé blurred agam. Á no, tá obair le déanamh agamsa, tá mise á plé rudaí móra actually caithfidh mé text a chur chuige. Right, tá seans go bhfuil Caoimhín chun teacht isteach anois, cuirfidh mé nasc chuige. Okay. Yeah, so má thagann seisean isteach, imeoidh mise mar sin. Tusa chun imeacht. Ach caithfidh tú suí linn agus ag éisteacht le Caoimhín ag caint faoi pholaitíocht nó faoi cén fáth ba chóir go mbeadh eaglais Ceilteach anseo. Seo na saghas comhrá a bhíonn agamsa lena chéile, bíonn muid ag caint. Oh, an-mhaith. Actually, do you know, ar bhí sibh labhairt faoi dream a bhí ag caint faoi amhrán ar Oh yeah. ar chanadh. Bhí dhá grúpa ina dhiaidh é sin á phlé chomh maith. So. Agus ar phléigh siad é i mbealach ciallmhar nó cad é bealach? Yeah, cin, like, don chuid is mó, yeah, bhí sé, bhí sé ciall, well, bhí duine amháin ag tabhairt amach faoi mo dhuine ar Sky News agus ar Sky Sport agus, um, yeah, go raibh sé cineáilín. Yeah. Níl a fhios agam, like, níl mé ag caitheamh hata Chonradh na Gaeilge orm anseo. Tógadh mé saghas cúlra sin, tá áit ann do amhrán faoi leith agus comhthéacs agus mar sin is cuid de bhaineann le stair. Níl mise ceann de na daoine, bhuel rudaí, caithfidh mé a rá, is amhrán a bhaineann le Celtic, ní fear mór, níl mé an-tugtha le le rudaí mar sin, like is cuimhin liom ag casadh le duine éicint uair amháin agus dúirt siad liom, bhuel, an maith leat, you know, nach bhfuil Celtic ag dul go maith agus dúirt mise, Dúirt níl mórán eolas agam faoi agus dúirt siad, What? Agus cuireann tusa, deireann tusa gur poblachtánach thú? Agus mise ag rá, Cad as go bhfuil orm bheith nasctha le foireann peile thall i tír eile agus gur. Foireann, foireann sacair uimhir a haon agus foireann sacair Yeah, yeah. eile. Yeah, tuigim leat, tuigim leat. Um, but uh, so sin an craic ansin ach um, Cad a bhí mé chun a rá? But sin an craic. Agus then blianta ó shin bhí bhí mé ag obair i áit agus bhí Rangers ag dul ar aghaidh go maith but cuimhin liom chuir lads ceist orm agus dúirt siad well cé atá tugann tusa tacaíocht dó? Agus dúirt mise well níl mórán eolas agam faoi but cén cén fhoireann atá ag dul ar aghaidh go maith? Dúirt siad well Rangers dul ar aghaidh go maith. Dúirt mise well cuma go sin foireann maith le tacú le yeah agus bhí siad sin ag amharc orm. Like, cad chuige? Ba chuma! Oh God. But yeah, so like, an leanann tú mórán sacair ar chor ar bith, nó? Níl i ndáiríre, no, caithfidh mé a rá, just chun bheith féaráilte. Chuaigh mé chuig cluiche Barcelona le mo chara agus tá seisean, ní bhíonn seisean tugtha le le sacar thall i Sasain but téann sé chuig rudaí a bhaineann leis an Spáinn. Agus cé nach raibh mórán eolas agam faoin chluiche nó aon rud, tá a fhios agam go raibh fear darbh ainm Messi ar an ar an imirt go bhfios dom. Yeah, fear fear éigin. Yeah, but bhí bhí an t-atmaisféar go hiontach ó thaobh rud thar a bheith bunaithe timpeall teaghlaigh, bhí ticéidí saghas teaghlaigh ann agus mar sin de agus gach duine le chéile, you know, aithne acu, seo na suíocháin a suíonn siad ann gach uile deireadh seachtaine nó gach mí agus you know, ag rá Dia dhuit. So mhothaigh mé go raibh an t-atmaisféar sin go deas. Now, níl go leor eolas agam le rá leat an é sin mar atá sé thall in áit ar nós Sasana nó rud níl fhios agam, but sa chomhthéacs sin thaitin sé liom. Ach i ndáiríre. Sin caife atá agam inniu na san bheith Ah, scannalach, scannalach. Scannalach, scannalach. I'm just ag iarraidh rud le tús a chur le m'inneall agus sin beidh mé breá. Oh yeah. Tá go maith. Caithfidh mé seo a chur chuig Caoimhín, tá sé á lorg. Caoimhín sin curtha agat cur ar Cad faoi ó thaobh grúpaí de bhí mé like you know tuigim bíonn bíonn comhrá mar mar fhoireann atá ag cur seo le chéile tá obair i gceist but you know baineann tú well bainimse sult as like, nuair atá daoine ag baint sult as bainimse sult as uh, na lads ar ar an bhád huh? Yeah, Leonard. Na lads a bhí ar an bhád uh, an hooker uh, you know sin rud thar a bheith difriúil fair play dó gur gur smaoinigh siad faoi rud mar sin. Yeah. An leisce is cur cúpla nasc ag duine nó dhó anseo. Sin art. Ai ai. Glacaim gurb é sin an nasc ceart a chuir mé chucu. Bíonn ormsa just féachaint ar gach rud faoi dhó nó Mise leat faoi faoi thrí nó faoi cheathair. Yeah. Ah well. Uh, right. Caoimhín. So, just tabhair second dom. Tá sé curtha chuige ar b'fhéidir nach bhfaca sé ar an saghas Slack. Yeah. Conas tá an codladh? Conas a bhí an codladh? Níl aon fadhb agat, níl aon fhadhb agat ag dul a chodladh, nó? Um, de ghnáth, ní- well, bhí aréir, bhí mé just like, I don't know, ag smaoineamh ar na mic léinn, bhí mé just like, oh God, like, céard, because bhí mé á chur mar host agus co-host. Yeah, well, sin Then, cad a tharla. Sin fáth nach bhfuair mise codladh mar bhí bhí mé saghas amhrasach faoi cá mbeadh rudaí. yeah, if, um, Yeah, like, faoin am go ndeachaigh mé, faoin am gur thit mé ina codladh, bhí sé probably thart ar a haon a chlog agus ansin dhúisigh mé ag roimh a cúig and then rinne mé seic ar rinne mé seic ar an livestream ar YouTube agus bhí siad fós ann so I was like okay sin go breá so then thit mé ar ais i mo chodladh go dtí a seacht. Um, but yeah, bhí mé fós just yeah, just bhí tú cineál amhrasach faoi istoíche. Right, níl Caoimhín anseo go fóill. Uh, yeah, níl mise, well, ní raibh mé go riamh iontach ó thaobh codladh de, bheadh mé saghas éadrom go leor. Mm. Agus then tar éis 2 bliain ó shin le bás mo dhaid, chuir sé isteach go mór as in na codladh de. Yeah. Éirí níos fearr, but ah, níl 's a'm. Tá sé thuas thall Yeah. thíos ann. Sin mar atá. Tá sé Yeah. suimiúil. But mise an sórt duine a bheadh sásta titim a chodladh ag éisteacht le rud éigin. So cuirimse either Tús Áite nó Talkback nó BBK Raidió 4, just na guthanna daoine gáire fúm, but bíonn play on the Moral Maze um, agus éistim le sin nó Oh, oh. The World Tonight nó rud éigin mar sin. Yeah. Bhíodh sé bhíodh sé de nós agam éisteacht le podchraoltaí like bhí mé Yeah. titim a chodladh like yeah bhí b'fhéidir cúpla bliain ó shin bhí fadhb agam le codladh and stuff mar sin. Um, so bhíodh sé de de nós agam éisteacht le podchraoltaí but then bheinn i mo chodladh and then dhúiseoinn arís agus duine tar éis caint nó bheith ag- like bheinn ag éisteacht le le comedy podchraoltaí do you know like cinn greannmhara and then thosódh Yeah. duine gáire agus an dhúiseoinn so Yeah, yeah, yeah. bhí bhí orm stopadh mar sin but um, yeah no anois ní bhíonn really fadhb agam seachas like b'fhéidir nuair atá mé théis a bheith sa bhaile ar feadh cúpla lá agus ansin yeah an tseachtain seo like bhí mé bhí mé i gContae Lú don tseachtain uh, so yeah ní bhfuair mé codladh iontach ag teacht ar ais but um, yeah faoin deireadh seachtaine beidh sé socair arís is dócha. Well, beidh tú ceart, yeah. Yeah. Ai, ai, ai. So, Cóilí, maidir leis an Oireachtas, glacaim go mbeidh tú ann, an é go mbeidh tú ag taisteal nó ag fanacht leis an fhoireann? No, beidh mé ag fanacht leis an bhfoireann, well, beidh mé ag fanacht leis an bhfoireann oíche Déardaoin and then tá mo lóistín féin agam don Aoine agus don Satharn. Um, Go mba leisce. Yeah, well, chuir, so, anuraidh, bhí árasán curtha in áirithe againn ó mhí Aibreáin um, and then so bhí like dháréag againn uh, le bheith sna hárasáin so just bheartaíomar ó tá Yeah. sé yeah. Um, uh, Seán beidh tú beidh ort é a ligean isteach mar panelist. Ó tá sé tagtha an bhfuil? Yeah. Caithfidh muid cinneadh a dhéanamh bhfuil muid chun ligint isteach é. Yeah. Beidh sé ansin ag béicigh ag an ag an scáileán. Á chuir sé rud chugam inné mar bhí shíl mé go bhí sin sin ahem ahem as an Yeah. Um, yeah, so tá tá seomra againn uh, sa Gleneagle féin. Um, Seomra ag cé? Ag mé féin agus cúpla cara liom um, Right. sa Gleneagle féin, so beidh sé handy. Yeah, yeah, yeah. Cá bhfuil Caoimhín? Sé imithe arís bhfuil? No. Ní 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 san bhí fadhbanna Wi-Fi san áit sem cónaí air. Oh, okay. Tá mé tar éis cuireadh a thabhairt dó. Fuair mé amach inné go bhfuil grúpa saghas gréasán Gaeilgeoirí i mBarcelona. Oh, why not? Uh, agus so tá mé just ag plé le ríomhphostanna, but tá mé ag cur teachtaireacht chuig mo dhuine anois ag rá, "Ah, tá muid ar chomhrá, buail isteach. Uh, tá sin sin arís. Beidh mé ag ligint dó teacht isteach arís. Oh my Yeah. Great tú mise mar co-host and then bhí in just God, bhfuil tusa ag rá nach bhfuil mise maith go leor le fucking bheith mar host, ba? No tá just ar rá go bhfuil cúnamh uait seo. Lámh lámh tacaíochta. Tá fhios agam. Tusa mar panelist. Yeah. Sin tusa. Á, host mise. Ok. Yeah, so cuir so make co-host. Anois. Oh yeah. Bhfuil sé anseo? Caoimhín Ó Cadhla! Ní chloisim sibh. Ní chloisim sibh. Bhfuil rud tagtha, bhfuil tú ar do ríomhaire nó ar do ghuthán, Caoimhín? Yeah. Ar chuir tusa teachtaireacht, b'fhéidir nach muna gcloiseann sibh sé sin. Oh yeah. Tá sé ann. An gcloiseann tú muid? No. Gcloiseann tú muid? No. Um... Tá Muineachán go hiontach. An gcloiseann sibh muid? Má brúann tú ar Imigh arís. Yeah. Ar tháinig sé ar ais ansin? Uh, one second. Bhí sé ar ríomhaire, is cuma go raibh sé ar ríomhaire. Yeah. Ceap tusa Clíona go raibh tú ag imeacht. Ha ha ha. Cé chomh fada is atá mise ag plé leis an rud seo? Bhí an grúpa sin ó CLG Fhine Gall, bhí siad ag labhairt aréir gur thosaigh Comhrá i 2014 agus go raibh siadsan ag glacadh páirte gach bliain ó shin. Tá siadsan, den chuid is mó, siadsan ceann an chéad ghrúpa a mbíonn cláraithe linn. Yeah, bhí siad an-mhaith. Yeah, tá an-jab acu. No, is maith liom Liam, fear álainn atá ann. Yeah, tá sé an-deas agus ansin d'fhan sé cúpla nóiméad le labhairt le Carraig ag caint. Ah, yeah, but sin an rud, like, cóir, Yeah. is maith liom nuair atá ar laghad, like, an trasnú ann go mbíonn daoine ag teacht le chéile agus deis acu. Yeah. B'fhéidir, like, I don't know, bhliain seo chugainn dá mbeadh just an lá seachas grúpaí cur istoíche agus overlapping a dhéanamh ar chuid de na grúpaí go mbeadh you know, b'fhéidir b'fhéidir I don't know, bheadh níos mó um, deiseanna ann do ghrúpaí. Go háirithe na ciorcail chomhrá, b'fhéidir ní na scoileanna, b'fhéidir nach mbeadh sé sin oiriúnach, but do na Yeah. grúpaí beaga, seans go mbeadh sé go maith dóibh. Yeah, no, is maith liom é agus caithfidh mé a rá nuair a chuir muid ceist ar dhaoine maidir le moltaí cad a cheap bíonn siad ag cur ceist gur mhaith leo labhairt le daoine. I I suppose dúinne tá sé thar a bheith éasca 9 go dtí 10, you know, just Yeah. ag an am céanna is maith liom é agus sin mar an dóigh gur tharla sé inné agus fiú you know, bhí chonaic mé duine nó dhó ag iarraidh teacht isteach agus oh, sin bheidh seo Caoimhín anois, ab ea? Yeah. Sin linn? Mm. Hi, Caoimhín, conas tá tú? Faoi dheireadh. Hi, faoi dheireadh. Fadhbanna teicniúil i ngach bealach. Níl an an Wi-Fi ag obair, so tá an hotspot a úsáid ó mo ghuthán. Agus ansin ní raibh an fuaim ag obair i mo ríomhaire eile, so tá mé anseo faoi dheireadh. Well, Caoimhín, sin an locht like, ortsa like, ag bogadh amuigh go dtí na sticks, like, in ainm Dé, like, you know. Cén cén áit a bhfuil tú, Caoimhín? Tá mé Cill Mheasáin. Ó, an-mhaith. Yeah. Yeah. Eh, Bhí, tá uh, bhí, bhí muid ar Zoom maidin inné, Caoimhín le Muineachán le Gaeilge agus uh, bean amháin tháinig sí isteach ag an Chorca Chór agus uh, just chuir mé ceist faoi iníon s'aici, bhí mé ag an ollscoil léi agus tá sí ina cónaí just taobh amuigh de Chill Chill Mheasáin so dúirt mé coinnigh súil amach dom mar beidh mé ar eagla go bhfuil mé ar chuairt chugatsa má má thagann má fhaighimse cuireadh arís Caoimhín. Sin é, yeah. Is féidir siúlóid a thabhairt don mhadra arís. Yeah. An diabhal madra sin. Madra nach bhfuil fhios aige cathain le dhul chuig an leithreas, oh my Dhia. Níl mé chun é seo a rá os comhair comhrá just tá sé ró-throm céad rud ar maidin agus daoine ag ithe bricfeasta s'acu but Sin é. tá scéal ann, tá scéal ann. Clíona, look at míle buíochas, b'fhéidir ar mhaith leat sos beag a ghlacadh? Yeah, cinnte, sure, beidh mé ag labhairt libh níos déanaí. Yeah, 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 beidh tú thart ar aon nós. Beidh mé ar ais, I think go bhfuil mé ar ais ag a haon nó rud mar sin. But. Clíona, leag síos cúpla rialacha ansin do Chaoimhín ar eagla thagadh agus just nach cloíonn sé le rudaí. Um, ná héist le aon rud a deireann Seán Ó Murchú. Ná ná creid aon rud a deireann sé. Tá Muineachán go hiontach! Yeah. Big Tom! Big Tom! Big Tom. Bhí mé bhí mé in teach Big Tom. Oh my Dhia. Nuair bhí sé beo, yeah. Bhí mé ag obair le comhlacht teilifíse in Iúr Cinn Trá agus bhí do you know an clár sin Opry an Óir. Oh, No, Opry Yeah, an Óir. yeah, yeah. So bhí mé ag obair sin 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 mo post páirtaimseartha a bhí agam mar mar dhalta scoile agus mar mhac léinn. Bhí mé ag Maith, obair. maith. Bhí mise, bhí mé ag Opry an Iúir alright agus cuireadh mé faoi agallamh le Netflix. Yeah. Um, bhí mé, yeah, bhí mé, bhí mé teach s'aige agus tá sé dochreidte. Tá sé ollmhór. Bhfuil? Yeah, Bhfuil tá an maith. seomra, tá do you know an kind of an, na seomraí kind of seanfhaisean sin, like an, an seomra maith, like an good room, agus bhí sé just lán des na gradaim agus gach rud a bhí aige, but níor, níor leag, níor leag an clann cos ann like riamh, like na, Really? abair, abair na garpháistí, like just dúradh leo gan Yeah, dul yeah. isteach ann, like ní raibh siad in ann dul isteach ann riamh. Um, but ligeadh ligeadh dúinn dul isteach ann. Yeah, yeah. So, yeah. Sin go breá. Right, Clíona, míle buíochas as gach rud agus eh, mo chuid cuidiú fiú le cúrsaí teicneolaíochta ansin ar maidin. Alright, Bhí bhí mise in ann é a dhéanamh, but just bhí mé ag iarraidh cur thú faoi scrúdú, but rinne tú an job. Maith thú, maith thú. Aris. Okay, right, slán. Slán, slán, slán. Well, Caoimhín, Well done. cá raibh tú i 1916? Ní 1798, no? Tháinig tú an chláirseach, tá, má tá, tá muid i. Ó sea, tá chun cúpla port a sheinnt. Yeah, seo muid. Seo Muineachán le Gaeilge agus tá muid glórmhar, Gaelach agus ceolmhar. No. Máirseáil Rí Laois ansin. Sin é Cath Eachroma mar sin an ceann sin. Nó Sí Beag Sí Mór nó ag Carlin nó mar sin. So sin an craic ansin. No tá agus b'fhéidir seo do chéad uair bainteach le comhrá i mbliana cé go raibh tú ar fáil inné. But Grúpa spéisiúil cuid de na grúpaí a bhí linn agus gach uile bhliain bíonn saghas tagann grúpaí nua, tá cuid grúpaí a dtaitníonn is maith leo á dhéanamh gach uile bliain. Mar sin de bhí comhrá, bhí an-chraic againn inné le muintir Ó, Dobhar, Gaoth Dobhair, bhuel, Dobhar, ionad, ionad, ionad pobail Naomh Pádraig ansin, so bhí sin an-deas. But bhí sé brónach ag an am chéanna, bhí siad díreach ag tar éis teacht ón, ón tórramh a bhí ann, yeah, thuas ansin, bhí fear a bhí pósta do bean ó Ghaoth Dobhair, so bhí sin ann. But ag an am céanna, neart craic acu agus chuir mé iad i dteangmháil le grúpaí as Alberta agus, agus Valencia agus yeah, yeah, bhain siad an-sult as an rud uilig, yeah. Tá Gaeil i Valencia, bhfuil? Tá grúpa beag againn ansin, yeah. Tá bean atá ansin ar feadh tamaillín, Alexandra Philbin, agus then tá grúpa beag acu. Tá saghas ionad Éireannach ansin, so sin deas, but tá, chun bheith féaráilte, tá cúpla duine Dermot Hurley agus Alexandra atá an-láidir agus bean eile eile a bhí ó thaobh na Gaeilge de agus bhí neart craic againn agus tá mé díreach tar éis cá mé fáil amach níl sé an fáth. Thug mé cuireadh do fear teacht ansin, fuair mé amach go bhfuil grúpa thuas i mBarcelona so chuir mé teachtaireacht chuige ar fhreagra go raibh sé ar fáil, dúirt sé look léim isteach fiú just chun hi a rá bheadh sé deas go mbeadh tú linn. Ah, sin go maith, yeah. Ah, ó Gaillimh, tá muid California bainte i mbliana. Seo fear, eh, bhí sé ag cónaí i gCalifornia bainteach saol na Gaeilge ansin agus anois cónaí i mBarcelona. Oh, come on, yeah. Uh, agus tá sé ag obair ar suíomh um, preabgaeltacht.com. N'fheadar cad cad tá i gceist leis sin. Súil agam go bhfuil sé ag iarraidh Preab Gaeltacht a bhunú. É suíomh fá choinne gach uile grúpa. No better é, yeah. Seán Ó Murchú ag obair ó 8 go dtí 9, 10, 11, tá mé anseo go dtí 1 a chlog. Tá mise ag lorg bonn. Lorg boinn ó thaobh mo chuid íobairtí. Sin Pobalscoil na Gaillimhe, Ionad Uíbh Eachach, sin an craic. Beidh Peig ag teacht isteach ag a 9. Ó, go maith. Yeah, an craic ansin. So cad é an craic leatsa ó thaobh cúrsaí oibre de, cad tá ag dul ar aghaidh? Sea, bhí mé ag déanamh breathnóireacht ar an Coiste Dála ansin. Bhí an Comhchoiste Gaeilge ag plé na díolúintí ansin so bhí an Dr Pádraig Ó Duibhir isteach agus bhí lucht Cumann Disléicse na hÉireann chomh maith. So dar ndóigh Ag cuid den am ní raibh siad ag aontú le chéile. Bhí duine amháin ó Cumann Disléicse ag rá gur gur réiteach maith é an díolúine a thabhairt do na páistí le disléicse ansin chun an strus a bhaint uathu. Go leor strus, nach bhfuil strus ag baint leis an saol uilig ar aon nós? Sin an rud, tá an strus ann i ngach ábhar sa scoil so a chur deireadh a chur leis an scolaíocht. Sin saghas meon a bhí acu sa naoú haois déag ná níl siad in ann déileáil le scoil, cuir iad go áit éigin eile. Ah yeah, oh my yeah. Sin damanta. Yeah. Ach bhí an tOllamh Ó Duibhir ag rá gur gur b'fhiú an. go mbeidh seans ag gach dalta an Ghaeilge a fhoghlaim agus bhí plé ann, bhí na polaiteoirí ag rá an b'fhiú díolúine a thabhairt i dtaobh an scríobh agus léamh dóibh más é sin an deacracht is mó atá ann ach dúirt dúirt an tOllamh O'Dear ansin ní fiú, ba chóir go mbeidh gach scil acu. Cinnte tá obair sa bhreis ag teastáil ach an toradh atá ann ná go mbeidh siad ag glacadh páirt sa saol agus luadh conas go éiríonns le páistí a tógtar le Gaeilge le disléicse an Béarla a láimhsiú. Ní bíonn aon cheist curtha maidir le sin so is féidir é a dhéanamh. Go maith, yeah. Um, sin rud faoi leith, all right. Um, ní glacaim go mbeadh daoine ann aon, so tá eh, tá aithne agam ar dhaoine go bhfuil fadhbanna you know, ar nós sin acu agus go bhfuil agus níl fadhb ar bith acu ó thaobh na Gaeilge de. Uh, yeah, it's, uh, like bhí luadh Cumann Disléicse na hÉireann um, na fadhbanna atá ann agus cinnte tá fadhbanna mór tá gá le le breis tacaíochta well, yeah, más, más Gaeilge nó Béarla atá ann yeah. agus ba chóir go mbeidh um, fiosrúchán i dtaobh sin agus é sin curtha ar fáil ach yeah. uh, cinnte ba chóir go mbeidh cothrom na Féinne ann idir an Béarla agus an Ghaeilge i dtaobh an tacaíocht sin de. Á go maith, níl an bhfuil. So, agus Cill Mheasáin aon craic ó thaobh sin de? Cill Mheasáin go breá, yeah. Fuair mé an bus ar ais aréir ansin agus yeah. Ó tá siad i mbun oibreacha i dtaobh na píobaí uisce so tá Uisce Éireann ag cur Ceapaim gur píobaí nua atá ann agus más é sin an cás, sin an chéad uair le 150 bliain. So faoi dheireadh tá siad ag cur píobaí isteach. Bhí sé ag rá i gcónaí ó ní dheisímid ach céard é 5 méadar taobh amuigh de do theach agus b'in an méid. Ach anois tá siad ag déanamh na píobaí ceart anois. Sin an fhadhb is mó, dar ndóigh, bhí nuair a bhí an feachtas ann blianta ó shin, bhí siad ag rá faoi, ó caithfear an t-uisce a shábháil agus an áit is mó a bhí an t-uisce ag cur amú ná na sean píobaí go raibh sileadh ag teacht iontu ansin. So is maith a fheiceáil go bhfuil siad ag déanamh é sin. Ach caithfidh gur bhuail siad an píopa mícheart mar ní raibh aon uisce againn aréir. Oh, Jesus. Uh, so bhí conas as cad faoi an, an, an uh, Gorm an madadh seo? Sea, yeah, uh, tá sí go breá. Tá sí ag déanamh go leor tafann agus uh, rudaí mar sin, so um, yeah, yeah. tá sé beartaithe againn uh, níos mó traenáil di agus struchtúr a thabhairt di agus um, an fuinneamh a bhaint di. Bíonn sí ana, bíonn sí lán le fuinneamh, rud atá, rud atá go maith ach dar ndóigh nuair atá tú ag déanamh rudaí tá sé deacair agus go háirithe leis an tafann má tá tú ar, ar Zoom nó rud eicínt eile agus an tafann ar siúl tá sé deacair a dhéanamh. Ach Tá, bhí, bhí cleas againn cúpla seachtain ó shin agus d'oibrigh sé ach níl sé ag obair níos mó, tá, níl sí ag éisteacht leis an, an ordú so tá mé chun é a mheascadh suas ó am go chéile ionas nach bhfuil fhios aici cén, cén rud atá ar siúl ionas go bhfeicfidh sí ó, ar chóir dom bheith ag tafann nó nach cóir. So tá cúpla cleas ann, so mar shampla Bhí mé ag rá léi ar feadh tamaill eh eh agus stop sé sin mar thuig sí ó tá sin mícheart ní cóir dom é sin a dhéanamh ach tá gá meascán a dhéanamh so ba chóir an eh eh a dhéanamh agus ó am go chéile rud milse a thabhairt di mar mar bronntanas agus a rá ciúnas ionas go ceapann sí ó beidh bronntanas agam má coinním ciúin ach sin é. eh eh i gcónaí an t-am ar fad agus ní raibh sí ag fáil bronntanas so dúirt sí cén maitheas é sin. Yeah. Ah well. Agus dar ndóigh tá táimid ag múineadh na orduithe uilig as Gaeilge di. Suigh agus luigh agus fan agus tar agus é sin uilig. Yeah, yeah, well sin tá tá is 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 fíric é go bhfuil Gaeilge ag na hainmhithe uilig ar aon nós. Sin é, sin é. Bhí bhí mé ag iarraidh an ordú le haghaidh shíol a aimsiú ansin mar tá sé ag moladh má tá tú ag tabhairt ordú bíodh sé mar siolla amháin agus an ag breathnú ar an idirlíon an ordú a bhí ann ná sna sála chugam so tá sin i bhfad i bhfad ró-fhada so dúirt mé Sála Sullivan an bealach is fearr. Well, yeah. Um, um, Caithfidh tú sin a dhéanamh, alright. Um, tá tá mé just ag cur um, na ciorcal comhrá. Cathain a bhfuil tú chun ciorcal comhrá a bhunú? Well, conas, ah, yeah, conas tá, um, ceist duit. Tá tú mar chathaoirleach ar Choiste Bhaile Seirbhísí Gaeltachta na hUaimhe. Sin é go díreach, yeah. So, uh, yeah, tá cruinnithe ag dul ar aghaidh faoi láthair, tá tá muid ag iarraidh breis daoine a earcú. So má tá aon duine i- san Uaimh nó i gContae na Mí ag éisteacht inniu, míle fáilte romhaibh a bheith mar páirt den choiste ansin chun uh, an Ghaeilge a chur chun cinn san Uaimh agus plean teanga a chur ar fáil. Tá mé chun an an Uaimh a Ghaelú ina iomlán amach anseo. Beidh gach duine ag labhairt Gaeilge. An bhfuil Gaelcholáiste sa cheantar? An t-aon Ghaelcholáiste sa chontae ina iomlán ná i Rath Chairn, an gcreidfeá? Sin saghas, níl mé ag rá scannalach, but shílfeá go mbeadh áit ansin le díriú, go mbeadh, ba chóir go mbeadh spás i gcontae ar nós Contae na Mí. Sea, mar yeah, sin a dúradh sa daonáireamh, seachas Bleá Cliath is é Contae na Mí an áit is mó fás sa 26 contae. Agus yeah, so ba chóir go mbeadh ceann ann. Tá sé go maith ar taobh amháin tá an Gaelcholáiste i Rath Cairn go bhfuil daoine óga in ann teacht go dtí an Ghaeltacht agus oideachas a fháil trí Ghaeilge ansin agus an atmaisféar Gaeltachta a fháil. Ach mar a deireann tú, ba chóir go mbeadh i bhfad níos mó Gaelcholáistí ann. Ceapaim, dar ndóigh, an Uaimh, ba chóir go mbeadh ceann ann, b'fhéidir Cill Dhéagláin agus cúpla áiteanna mar sin. Yeah. Tá mé just ag cur rud chuig an Comhairleoir Eoin Ó Broin, Comhairleoir neamhspleách an bhfuil nó sé? Cén Eoin Ó Broin? Yeah, an Comhairleoir an Teachta Dála. An Comhairleoir, sea. Yeah, yeah. So, uh, no, bhí sé bainteach le uh, comhrá inné, so sin go hiontach. Oh, yeah. Bíonn oíche na gcártaí, oíche, oíche chártaí acu i, in Áras Chrónáin. Ó, raibh, ó, go maith, yeah. Yeah, bhí uh, ceiliúradh 50 bliain acu uh, seachtain nó dhó ó shin nach raibh. I Áras Chrónáin? Yeah. All right. An raibh Kíla ag seinnt ann. Bhuail mé le Rossa ag an Ireland's Future ansin agus bhí sé ag rá, ó tá mé ag seinnt anocht in Áras Chrónáin, 50 bliain ó bunaíodh é. Agus an raibh éinne ón Chonradh ann? Níl fhios a'm. Nílim cinnte. Yeah, oh well. Just ag féachaint an bhfuil éinne eile linn. No, see, thug mé cuireadh do duine éigin a bheith linn. Oh, sure, yeah. But níl siad ann. Níl siad ann. But tá thart fá 20 bomaite againn agus beidh muid. Beidh Peig ag teacht isteach. Peig! Cad faoi an rud sin a chuir mé chugat, cad is ainm don fear atá tar éis leabhar a scríobh faoi na Ceiltigh? Ó, sea, Simon Jenkins, an ea? Yeah. Yeah, so, yeah, bhí sé ar, ar Newstalk ansin, bhí an clár staire, tá a fhios agat an clár staire a bhíonns ar Newstalk, cén t-ainm atá ar mo dhuine, is ollamh é i Coláiste na Tríonóide. Ok, right, agus cad é... Just thug sé cuireadh dó ach is léir nár, nár, b'fhéidir gur léigh sé, léigh sé leabhar ach is léir nár léigh sé na athbhreithniú ar, ar na leabhair uilig agus an, an chaint uilig faoi, faoin leabhar. Yeah, yeah. Mar níor chuir sé aon cheist chriticiúil ar mo dhuine ar chor ar bith. Right. So ní Níl a fhios agam cé a bhí ann ansin. So yeah, níor chuir ceist faoi mar dar ndóigh bhí sé ag rá ó ní ionann na Ceiltigh agus ní raibh ionradh na Sacsnach ann ar chor ar bith. Bhí siad mar daoine dúchasacha i gcónaí ansin sa Bhreatain agus dar ndóigh níl sé sin fíor, níl aon cruthúnas. Agus gan trácht ar ag dul isteach i bpolaitíocht an lá atá inniu ann, ag rá faoi ó ba chóir go mbeidh. Déabhlóid nó féinriail ag na tíortha Ceilteacha seachas neamhspleáchas. Agus dar ndóigh ní bhaineann sé sin le ábhar an leabhair. Ah well, sure look at So ar um, aon alt anois ag uh, History Ireland an, an mhí seo? Aon cinn Bhfuil ceann nua tagtha amach an bhfuil? Níl fhios a'm. Caithfidh mé b'fhéidir bhí bhí saghas um, you know, bhí sé teacht díreach chuig mo theachsa, but seans go ndéanfaidh mé sin arís. Um, go dtiocfaidh sé chugam. Mm -hmm. uh, so sin an craic. Agus i Muineachán conas tá cúrsaí ansin? Yeah, táimid an-ghnóthach actually. Caithfidh mé cruinniú den choiste a ullmhú don oíche Mháirt seo chugainn. Um, so um, sin an craic ansin, so tá mé ag iarraidh cruinniú de sin a thosnú. Mm -hmm. uh, just, but tá go leor rudaí beartaithe ag Stiofán agus tá an-obair ag dul ar aghaidh ar leibhéal leibhéal daoine óige de agus sin iontach. Gach uile saghas oifigeach a thagann I mean leat, you know, tá tréithe ag gach duine so cuireann siad béim béim áirithe ar rudaí. Uh, so sin Stiofán go han-mhaith ó thaobh sin de. Well go maith, yeah. So, um, so sin an craic ansin. Mm. San cad é an scéim forbairt líonra Gaeilge ag dul go maith mar sin bhfuil? Cad é? An scéim forbairt líonraí Gaeilge ag dul go maith? Bhuel, sin é, bhí cruinniú inné le Conradh na Gaeilge agus an scéim agus bhí Stiofán ann, so ní raibh deis agam labhairt leis, but bhí mé, dúirt mé leis, you know, ba mhaith liom go mbeidh sé ann mar, you know, tá sé tábhachtach sa ról seo nuair atá tú ag obair leat féin, tá sé go go maith casadh le daoine eile agus foghlaim uathu siúd agus, you know, ní amháin sa chruinniú, cuid oifigiúil den chruinniú ach fiú thar chupán tae agus mar sin de, mar bíonn amantaí bíonn fadhbanna, constaicí, frustrachas céanna ag daoine áirithe so agus fiú go mb'fhéidir go bhaineann sé leis an bainistíocht agus mar sin agus sin go breá tá sé just tábhachtach go mbeadh nach mbeidh éinne fágtha leo féin so déanann an muidne mar bhainistíocht ár n-iarracht a bheith ag cuidiú leis an oifigeach ach ag an am céanna tá sé go maith go mbeidh an oifigeach in ann foghlaim ó cheantracha eile ó thaobh sin de. Sea, bhuel sin an rud a bhí an Oifigeach Pleanála sa Cheathrú Rua, Majella Ní Chríocha. Yeah, Majella, yeah, Majella Ní Chríocha. Bhí sí ag rá go, yeah, gur post uaigneach atá ann mar tá tú i d'aonar ansin so tá an ceart agat, tá sé go maith go mbeidh sibh ag bualadh suas ó am go chéile ansin. Yeah, bhuel bíonn cruinniú gasta agamsa le Stiofán gach lá, just, you know, thar cúpla bomaite ar Zoom. Um, but ag deireadh an lae, you know, 90% den oibre, uh, you know, is seisean atá i mbun rudaí, so caithfidh tú, um, tá tú in ann é comhairle a thabhairt, amantaí cuidiú in amannaí, but tá, is sin an job s'acu, so caithfidh tú a bheith in ann, tá sé tábhachtach go dtuigeann an duine go bhfuil meas acu agat orthu. mar sin de. So. Is dóigh liom an sprioc amach anseo ná go mbeidh níos mó oifigí ann. Bhuel, bheadh muidne ag iarraidh dul sa treo go mbeadh níos mó oifigí fiú sa cheantar seo, like, you know, sílim go bhfuil muid ag dul sa treo go mbeadh líonra againn agus um, mar sin de, so um, sin an craic ansin, so yeah, líonraí agus taobh istigh den líonra seo bheadh sé deas duine a bheadh ag obair ar rudaí daoine óige an t-am ar fad, bheadh sílim go mbeadh sin an-mhaith. Sílim go bhfuil féidearthachtaí maidir le cúrsaí gnó anseo chomh maith so agus táimid ag amharc ar áiteanna ar nós say Cill Dara ansin go bhfuil beirt fostaí faoi láthair. Like tá ceantracha go bhfuil maoiniú curtha ar fáil ag an stát do rudaí gnó An fhadhb is mó, I'd say, an difríocht ná tá an-féidearthachtaí anseo but b'fhéidir na ceantracha sin tar atá tar éis airgead a fháil is ceantair ina bhfuil daonra sách mór acu so Baile Átha Cliath, Gaillimh um, um, agus Cill Dara say. So um, but sílim go bhfuil Tá sé in am dúinne. Táimid tar éis taispeáint go bhfuil muid in ann don rud. Tuigimse cad atá á rá agatsa faoi oifigí agus. Chun bheith féaráilte, níl mise go hiomlán i gcoinne an straitéis atá ag an Foras faoi láthair, as in, tugann siad leibhéal áirithe buiséid do ghrúpaí ag baint ar an cé chomh cumasach so. Céim ar chéim, mar déarfá, yeah. Píosa beag, but ag an am céanna tá sé spéisiúil, like, so, cé go bhfuil duine fostaí againne, tá níos mó de buiséad ag grúpa nach bhfuil duine fostaí acu ná mar atá againn féin so tá you know sin saghas rud gur caithfimid amharc air as seo amach. Chomh maith leis sin leis na grúpaí go bhfuil deonach agus nach bhfuil duine fostaí acu agus faigheann siad deontas sochar toisc go bhfuil sé deonach is is airgead sách mór atá ann le le bheith bainistiú agus arís an rud is fearr ná dá mba rud é go raibh duine ann chun é a bhainistiú go rialta. Sea. So um, Agus caithfidh. Is breá liom an tá an scéim gnó ann agus bímse ag gáirí mar bíonn gnónna gnóthaí ag iarraidh gach cleas a bheith ann chun airgead a dhéanamh. Dar ndóigh. Agus airgead saor in aisce acu suas go céard é €1,000 chun comharthaíocht a chur suas nó stáiseanóireacht nó suíomh idirlín a dhéanamh. Shílfeá go mbeadh siad ag tógáil leis sin ach ní bhíonn an méid sin gnónna á dhéanamh. Yeah, bhuel in amannaí tá sé i gcónaí níos fearr teacht isteach ar ghnó atá ansin ag cur tús le rudaí, but just chun bheith ar an eolas go bhfuil siad ann ag an tús, sin ceann de na rudaí chun dul i bhfeidhm orthu siúd ag an tús. Maidir le grúpaí eile, Yeah, bheadh sé go maith. Táimid tar éis cúpla rud a dhéanamh but just caithfimid ba mhaith liom a dhul siar agus amharc ar an leanúnachas a bhaineann leis an um, le obair s'againne. Just réimse pleanáil teanga, you know, cad, ag deireadh an lae pleanáil teanga baineann sé le gach uile réimse den saol den tsochaí. So caithfidh tú smaoineamh cad tá tú chun díriú air agus you know, nuair nach bhfuil ach duine amháin fostaí agat. Um, tá sé deacair gach rud a choinneáil ag dul. Sea, sin an rud, yeah. Faoi láthair, like, so an sprioc atá againn, táimid ag díriú, táimid ag amharc, bealach amháin nó bealach eile, táimid ag plé le gach uile leibhéal, you know, b'fhéidir gur mhaith linn bheith, ba mhaith liom bheith níos éifeachtaí, but arís just braitheann sé ar chúrsaí ama agus mar agus acmhainní. So tá grúpa tuistí agus páistí againn, tá óg-Ógras againn, tá Ógras na, na meánscoile againn, tá Ógras eile. Agus an scoil, Gaelscoil nó gnáthscoil atá i gceist le na clubanna Ógras? Bhuel, don chuid is mó tagann na páistí ón Ghaelscoil ach ag rá, bhuel actually sa bhunscoil maidir le Óg-Ógras cuid mhaith dóibh is is daoine atá atá i scoileanna lán-Bhéarla. So sin go maith. Sa mheánscoil is actually codarsnacht atá ann mar tá tagann siad uilig ón Ghaelcholáiste an chuid is mó. But tá duine nó dhó tar éis bheith linn nach bhaineann leis an Ghaelcholáiste. So táimid tar éis iarracht a dhéanamh agus fiú bhí Stiofán amuigh ag scaipeadh bileoga ag scaipeadh bileog timpeall na scoileanna uilig agus feicimse just ar an Facebook go bhfuil teachtaireacht nó dhó fágtha linn maidir le daoine a chlárú don scoil. So tá sin go maith. Bíonn an campa samhraidh againn agus then rudaí do daoine daoine ó sna fichidí ar aghaidh so tá súil agam go mbeidh saghas pop-up againn do iarscoláirí Coláiste Oiriall. Actually Sin rud a bhí mé díreach ag smaoineamh inné, ba chóir eagraíocht alumni a bhunú dóibh siúd a fhreastal ar Ghaelscoil nó Gaelcholáiste agus é a bheith mar líonra ionas gur féidir seirbhísí a chur ar fáil agus gach rud mar sin. Yeah, bheadh mise, is maith an rud é sin agus mholfainn duit é a lua le, seans go bhfuil, tá, ar leibhéal eile, tá leibhéal na, na gCumann Gaelaí, ar leibhéal na gCumann Gaelaí, yeah. TG. Tá mé ag smaoineamh, fanann an cumann sa lag iolra, sa lag iolra, tuiseal ginideach lag iolra, but um, cad a chiallaíonn leis an aidiacht then? So Cumann Gaelach seo sin scéal. So níl a fhios agam. But tá rud ag dul ar aghaidh ag leibhéal sin, tá sílim go bhfuil um, Chloe agus Eimear ag bhí rud éigin ann faoi iardhaltaí nó rud mar sin níl tá sé feicthe agam all right. Yeah. Yeah, it's true now. B'fhéidir go mbuailfidh mo chara isteach am eicínt ar ar seo agus cúpla an b'fhéidir bhí mé ag súil go mbeidh sé linn ar maidin, but sure b'fhéidir go dtiocfaidh sin againn níos déanaí. Um. Aye! Mar tá an méid sin Gael amuigh ansin ach ní bhíonn fhios a'd cá bhfuil siad agus tá siad Well, sin líofa sa é. Ghaeilge ach ní- níl siad ag cur seirbhísí ar fáil as Gaeilge so sin an an Yeah, chéad it's feachtas cuimhin eile. liom. Tá an ceart agat. Um, Tuigim cad tá á rá agat. Uh, fan second. Um, cad eile bhí ann? Bhí um, Nuair a bhí mise i Coláiste na bhFiann fadó bhí bhunaigh cuid de na iar-dhaltaí, iar-chinnirí grúpa darbh ainm Dúshlán a bhí ann. Ó sea. Yeah. So bhí sin an craic. Sara mé, chonaic mé rud éigin le déanaí, seans go bhfuil sé sábháilte samhail an méid rudaí ar mo ghuthán. Chloe Ní Ruairc, is fearr muid ar Chloe, bhfuil aon rud againn uaithi? No, tá rud éigin ann, alright, agus. Breathnóidh mé sé ar ar. Tá a fhios agam go raibh Chloe stroke Emer ag plé le rudaí mar sin de. Yeah. Agus cad é faoi an Uaimh chomh maith, tá Gaelscoil ansin agus tá naíonra nasctha leis an Ghaelscoil. Tá, tá Gaelscoil, yeah, tá Gaelscoil ansin. Nílim cinnte faoi faoi naíonra, tá Gaelscoil cinnte. Ok. Agus um, Gaelscoil. Agus um, bhfuil um, Gaelscoil. Um, bhfuil an Gaelscoil faoi bhrat um, faoi scáth uh, an uh, Fhoras uh, an Fhorais uh, Pátrúnachta. Yeah. Sin rud nach bhfuilim uh, cinnte ach um, beimid ag fiosrú amach anseo. Yeah. Yeah, bheadh sé deas fáil amach cá seasann rudaí ansin. So, um, cé chomh fada is a bheidh tú ar seo inniu, Seán? Tá mé anseo go dtí a haon a chlog, tá sé sách fada go leor. Agus cathain ar thosaigh tú? Bhuel, thosaigh mé ag a hocht. Ag a hocht, ah, yeah. Bhí mé ag dul amharc air tríd an oíche, bhí sin sách dúshlánach go leor an oíche roimhe, um, just le na mac léinn agus de, uh, bhí just ag athrú ag a bhí orainn an nasc rud éigin a athrú ag a haon a chlog agus then bhí mé thuas arís ag a sé a chlog agus ag féachaint ar cá raibh rudaí ansin. Yeah. So um, sin an scéal ansin. Uh, fan go bhfeicfidh muid bhfuil aon rud ann. Aimsigh scoil. Tá mé ag amharc ar an Foras Pátrúnachta anseo. Ó, sea, yeah. Liostaí na scoileanna. Is am bhfuil. Nó an é liostaí na scol? Liostaí Liostaí na scoileanna. Na scoileanna, yeah. Ní leagiolra é mar ní sa uimhir iolra ní chríochnaíonn sé le A nó ní chríochnaíonn sé le I, I Gael. Nach bhfuil sin, nach bhfuil mise go maith, eh? No, sin é. Yeah, níl 's a'm, níl an rud ag bith, b'fhéidir go rachaidh mé ar an suíomh. Bhí actually plé agam inné le duine éigin sa Ghaeltacht, tá comhlacht ann agus tá an suíomh i nGaeilge agus i mBéarla, but dar ndóigh má chuireann tú isteach an é ar dtús, an chéad an leathanach tosaigh a thagann suas chun cinn ná an leagan Béarla de. Sea, sin an rud, ní ní tuigtear go cóir an cad a ghlaotar an tairiscint ghníomhach a chur ar fáil. Cad é sin, an tairscint? Tairiscint ghníomhach, sé sin chomh luath is a siúlann tú isteach i siopa nó a théann tú ar suíomh go bhfuil seirbhís Ghaeilge ofráilte mar rogha láithreach. Bhuel, feiceann tú ar an suíomh but agus tá an teideal den ghrúpa i nGaeilge agus feiceann tú ag barr an rud, you know, Béarla nó Gaeilge but ar ndóigh an chéad leathanach atá le feiceáil ná i mBéarla. Sin spéisiúil. Yeah, níl um, Tá rud ag an suíomh ag an Foras Patrúin ag rá aimsigh scoil, but ní fheicimse é ar an ar an acu. Níl aon rud acu. Yeah, níl sé níl ceann acu cúnta na méine. Sin an rud nach bhfuil fhios agam. Tá mé chun um, Feicfidh mé. Tiocfaidh mé ar ais agat ó thaobh sin de. Go breá. Go raibh maith agat, Seán. Na rudaí a dhéanaimse ar do shonsa, huh? Sin é, sin é. Ní gá dom faic a dhéanamh, Seán. Fágfaidh mé leatsa é. Eh? Ní gá dom faic a dhéanamh, fágfaidh mé leatsa é. Sin é, yeah. Alright, fan, cuirfidh mé isteach agus feicfimid. Deacair a rá. Tá mé ag iarraidh cur isteach an scoil. Just chuir mé isteach Uaimh agus Foras Patrúnachta. So ní hé go léimeann aon rud amach. No. Níl léarscáil acu mar atá ar suíomh Gaelscoileanna. Ní dóigh liom é. Cliceáil ar an contae. Hé? Is féidir cliceáil ar an contae sa suíomh Gaelscoileanna. Faigheann tú an liosta ansin. Cén t-am é, a mhic? Tá sé cúig chun a naoi . Yeah, beidh, glacaim go mbeidh dream Peig ag teacht isteach anois i gceann cúpla bhomaite. No, go maith, go maith. Cad é na spriocanna atá agat inniu ó thaobh cúrsaí oibre de? Bhuel, tá an gnáthchruinniú maidine agam ansin agus ansin ina dhiaidh sin tá cruinniú agam le Dónal Ó Cnáimhsí ag plé faoi iarratas pleanála i nGaeltacht Dhún na nGall ansin. Ok, an-mhaith. Agus gabh i leith, ceist agam duit maidir le Dónal an cruinniú atá agaibh. Cé chomh fada is a ghlacann an cruinniú atá agaibh ar maidin? An cruinniú maidine thart ar 10, 15 nóiméad thart ar sin. So is Yeah, I suppose it's just maith teacht isteach féachaint cá seasann rudaí. Sin é go díreach. Monatóireacht meán atá ann. Agus an é is cruinniú atá ann don dhá chuid den eagraíocht, Oifig Bhaile Átha Cliath, Oifig na Gaillimhe agus Oifig Bhéal Feirste? Sea, yeah, bhí daoine isteach ó gach taobh ansin, sea, tá Róisín ag teacht ó Ghaillimh agus cuid eile ó Bleá Cliath agus ar ndóigh Paddy agus Conchúr. Go maith. Teacht ó Bhéal Feirste ansin, yeah. Ar dóigh, ar dóigh. Sin, is maith sin. Níl éinne linn go fóill. No, yeah. Beidh siad linn roimh i bhfad, alright. So bhí an reachtaíocht á plé ó thuaidh ansin i Westminster. Yeah. Nuair cuid de ansin, spéisiúil. Agus an bhfuil rudaí ag dul sa treo ceart? Tá, yeah, tá an fear sin Steve Baker tá cuma réasúnta air ansin agus bhí sé ag rá gur Cornach é féin. agus dúirt sé gur trua nach raibh Cornais aige ach dúirt sé go raibh ní raibh a sinsir ón Chorn is ó Hampshire iad. Oh yeah. Agus gabh i leith is seo fear mór tá fear mór son na Breatimeachta, nach ea? Yeah, bhí sé ach tá sé ag athrú a phort anois, just gabh sé leithscéal ansin. Yeah, bhí alt ag Brian Feeney ag caint faoi agus bhí Brian Feeney ag rá look at Níl port s'aige athraithe, is just, is duine é atá thar a bheith macánta agus dúirt sé, look, b'fhéidir gur chóir an dóigh gur déileáil siad le rudaí. So ní hé go bhfuil spriocanna s'aige athraithe, but is an dóigh gur dhéileáil siad sin saghas rud a bhí ann. Oh, tuigim. Yeah. Más buan mo chuimhne. But uh, bhí sé nua ansin, bhí sé ag rá le lucht an DUP bhí istigh ansin agus agus um, ní raibh i bhfad ó shin go raibh do sinsir ag labhairt Gaeilge. Agus d'aontaigh an DUP leis, spéisiúil go leor. Sin suimiúil. Gabh i leith, cad faoi cén t-am a bhfuil an cruinniú agat anois ag a naoi? Ceathrú tar éis a naoi. Ceathrú tar éis a naoi, tá go maith. Sin go breá. Níl 's agam cad é an craic eile. Ba chóir dom, ar chuala tú faoi, bhuel, just leag Paddy síos cúpla rud ó Comhairle ó thuaidh ag díriú níos mó ar Sheachtain na Gaeilge, you know, maidir le Comhairle ó thuaidh, but um, n'fheadar an bhfuil siad feicthe agat, but just go mbeidh tú ar an eolas fúthu, like, you know, mar bhailing rud é, sílim, agus tá an córas seo acu ó thuaidh, um, you know, um, cad é ar Scores on your doors nó rud éigin mar sin de. Bhí cruinniú agam le Bríde de Róiste i dtaobh Ceatharlach ansin. Yeah. So uh, yeah, it's, um, Caithfidh mé bunachar sonraí a dhéanamh tá an litir déanta agam don Ghaeltacht ansin so tá 3 saghas litir ag teastáil, ceann a bhfuil comhairlí a bhfuil Gaeltacht ann, comhairlí ó dheas agus comhairlí ó thuaidh agus just an t-eolas a bhailiú ó gach comhairle agus an staid na Gaeilge a bheith againn ansin. Yeah, yeah, yeah. Iontach maith. Yeah, ba chóir go mbeadh an plé sin againn arís agus you know, caithfidh muid dul siar ar an rud. Seo Lynn ag teacht isteach anois, so thig leat cúpla focal a rá le Lynn agus then is féidir imeacht. Hi Lynn. Oh my God, Lynn Rickard! Conas tá sibh? Go maith, go maith. Fáilte romhat chuig Comhrá! Ar bís, ar bís lads. An raibh tú páirteach i Comhrá riamh? No, ní raibh. Ní raibh, so. Cén fhad is atá tusa ag obair san eagraíocht seo agus bhí tú in ann éalú ó do chuid dualgaisí mar sin? In ainm Dé. Is scil ar leith é. Scil ar leith. Is cuma ar an scéal gur scil ar leith é, yeah. Conas tá cúrsaí libhse ar maidin? Go breá, go breá, yeah. Yeah, so breá. Tá mise anseo ó leath i ndiaidh 7 agus tá Caoimhín, oh, tá daoine eile ag iarraidh teacht isteach, maith scéal. Fionnuala ag teacht, ceapaim go mbeidh mar tagann. All right. Labhairt atá úra, so. Well, tá mise sásta labhairt libh ar feadh tamaillín, like, you know. Oh my God, go raibh maith agat, Seán. Well, tá mé just duine maith. Is mór agam é. Tá sé an-ghrianmhar ar maidin, nach bhfuil? Tá. Is agam, tá mise taobh istigh an t-am ar fad. Fionnuala, Fionnuala! Yeah, yeah, yeah. Gur an video cur. Ah, surely. Tá tú leath, níl tú ag iarraidh an video, tá tú leath Yeah, yeah. go fóill. Pajamas, yeah, sin é. Sin é. Tá tú an-bhríomhar ar maidin. Maith, tá mé chun, má tá sé ceart go leor, tá mé chun grianghraf a ghlacadh den cheathrar dúinn agus é a chur amach ar na meáin. So, uh, agus um, just Yeah. mar, it's just tús deas a chur le rudaí, so tabhair second dom má tá sibh ansin. So nuair atá sibh réidh, tá mé chun miongháire gach duine agus mar sin de. Ok. Yeah. Gach duine 1, 2, 3 abair Muineachán abú. Ok? 1, 2, 3. Muineachán abú. Baile Átha Cliath abú. Sin é, sin é, go raibh maith agat b'fhéidir seans go gcuirfidh mé rud éigin amach anois. Faigheann Peig go leor poiblíochta uaimse. Aon uair a chuirimse amach rud éigin faoi chiorcal comhrá nó aon mar sin ar na meáin shóisialta bíonn Peig nasctha le rudaí. Tá mé just ródheas. Maith an fear. Ah no. I think Chuir daoine ceist ar ar Gaeilge amháin agus bhí seo tar go Peig tá an eolas ansin. Yeah, yeah. Sin an rud sin an kind of sprioc atá againn le bheith mar lárphointe eolais na Gaeilge. Sin é, sin é. Like, yeah, so gur gur maith. Scaip le bhur dtoil. Sin go breá. Caoimhín, so caithfidh tusa imeacht anois an bhfuil an ceart agam? Sea, go dtí an chéad chruinniú Zoom eile. Beidh mé zúmáilte amach roimh a deich a chlog. I know, tá mise ar seo, beidh mise anseo go dtí 11, so n'fheadar. Really? Well, just Is an host ab ea? Yeah, so bus Ah. mun rudaí, but then caithfidh mé imeacht agus then tá mé ar ais arís. Tá sé dúshlánach, caithfidh mé a rá in amannaí bheith you know, is rud dúshlánach é dúshlánach é ach um, is, is maith liom é, tá píosa craic agus go háirithe nuair a bhaineann grúpaí sult as an rud so sin go breá. Yeah. Caoimhín Ó Cadhla, fágfaimid slán leat. Right, fágfaimid libh é. Bain sult as. Bye, Rua. Slán é. Tá mise ag fanacht ar seo ar eagla go dtosnóidh sibh ag caint fúm, so just... Oh my god, no Seán. Oh yeah, no. So, uh, tá sibh, tá mise anseo in oifig Mhuineacháin na Gaeilge, tá sé díreach in aice le mo theach. Ní raibh aon ionchur agam ó thaobh sin de, uh, agus cé cé nach gcreideann daoine sin. Uh, so, tá mise san oifig, but goile san oifig anseo tá uh, cláirseach. Ah, Oh, deadly. Been á seinnt. Níl? Níl. Agus just cibé rud a tagann chun cinn. But sin rud a cheannaigh an Muineachán na Gaeilge nó an Cumann Gaelach mar a bhí an t-ainm a bhí air thart fá 40 bliain ó shin nó níos mó agus cuireadh amach é chun cuidiú le ceoltóirí sa cheantar agus ní raibh clue agamsa faoi, ní raibh mise, ní raibh baint agamsa leis an eagraíocht so tháinig fear isteach lá ó shin leis an chláirseach so ah yes libh sé. Tá siad costasach, nach bhfuil, sílim. Yeah, yeah, now tá an ceann sin bunúsach go leor, but tá um, tá sin fan right, so tá rud éigin níl fhios agam an raibh siad ag tabhairt aire dó an t-am ar fad mar féach. Oh, yeah. Go chóir mé sé. Wow, okay. Tá rud éigin tar éis tarlú dó, but níl mise ag iarraidh dul in aice leis. Mar sin. Right lads, seo cruinniú foirmeálta os comhair an phobail, so caithfidh sibh bheith deas liom. But um, caint agus comhrá, tá mé b'fhéidir go bhfaca sibh é le déanaí an scarbhileog, but tá mé tar éis é a ghlanadh suas píosa beag agus déanann sé i bhfad níos éasca ar ar duine ar nós Fionnuala ansin ag plé leis agus b'fhéidir déanaimid ár ndícheall cruinniú rialta a bheith againn just b'fhéidir má ceapann tú go bhfuil sin rud, but tá Tá cúpla rudaí bainte agam ón liosta agus chuir mé é ar liosta de na rudaí nach bhfuil i feidhm faoi láthair, but chuir mé saghas nua in aice leo so bheadh a fhios agat gur cinn nua atá bainte so is féidir leat dul siar agus féachaint orthu a bhaint. But tá sé fós mar liosta agam mar le cuidiú Dé b'fhéidir go dtiocfaidh cuid de na daoine seo ar ais mar ghrúpa go mbeidh rudaí mar sin ann agus cad eile faoin rud. Tá sé ar nós dréimire agam anois so ag an barr cláraithe And then an chéad cheann eile deimhnithe agus le clárú ar an ar an ar an ar an ar suíomh Peig. An chéad cheann eile deimhnithe go bhfuil siad ann ach níl go leor eolas againn chun iad a chur suas ar Peig agus then cinn eile just le deimhniú. So saghas ar nós scála agus níl siad uilig measctha le chéile ba chóir go mbeadh siad just ar nós dréimire so um, le cuidiú Dé but arís sin mo mo chruth air. Bheadh sé go maith Fionnuala aon rud a chuidíonn leatsa má tá moltaí agatsa dó chun cur leis mar sin de. So tuigim gur crá croí é agus is crá croí é mar. Ní really, yeah, ceapaim gur crá croí duitse. Anois ní crá croí domsa, just tá mé ag iarraidh Yeah. an próiseas a bheith ar eolas agam. No, tuigim. But is crá croí mar bímse like, cuirimse ríomhphostanna amach, yams, gach rud. Tagann b'fhéidir trian de na grúpaí uilig ar ais chugam le mé a chur ar So caithfidh mé dul amach agus an t-eolas a lorg. Amannaí then faigheann tú amach just trí thimpiste go bhfuil, oh, so níl siad ag feidhmiú, nó oh, tá sin, an dáta sin athraithe uh, mar sin. Uh, but look, is, is obair leanúnach é. Beidh laethanta go mbeidh cinn áirithe ag feidhmiú agus then cinn eile nach mbeidh ag feidhmiú so Yeah. Yeah. Sílim go b'fhéidir rud maith ach rachaimid tríd um, ag cruinniú ach rud maith just um, breathnú ar na cinn atá ar an scarbhlog breathnú bhfuil sé ar Peig just just ceann like reconciliation stuff a dhéanamh amháin just Yeah, yeah, no aontaím leat agus yeah. tá agam tá agam agus you know, tá you know, le cuidiú Dé beidh sé ag teacht le chéile ar aon nós. Tá mise an tuairim agus chun bheith cuid den locht orm féin Fionnuala mar bheadh mise ag amharc ar rudaí ar mo ghuthán agus deirimse ansin, all right, sin Jesus, sin ciorcal comhrá agus just déanaimse screenshot de agus tá sé fágtha ar mo ghuthán. Agus then cuireadh brú orm so just fucking tá b'fhéidir go bhfaca tú tá moill mór acu anois ar an Yeah. Scarbhileog ó thaobh buí le clárú, but sin mar uh, just bhí mé chomh gnóthach agus just Wow. tá saghas cód agam ar mo rí- ar mo ghuthán ar- maidir leis na ciorcail chomhrá uilig agus mar sin de, so Yeah. Bheadh sé iontach mar bheadh rud éigin chun na na ciorcail chomhrá a mhealladh chun an rud a uasdátú, níl fhios a'm. yeah, bheadh sin Yeah. Pizzas, canny pizzas, dearbhán pizzas. Dearbhán pizzas. Go bhfuil toisc go bhfuil sibh anseo seo oifig Mhuineachán le Gaeilge so just go bhfeicfidh sibh é da, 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 so uh, Do oifig ab ea? Do oifig. Well, oifig Mhuineachán le Gaeilge, tá mise mar chathaoirleach ar an ngrúpa Bíonn Stiofán Ó Connachta ag obair ann so sin saghas roinnt de na himeachtaí atá tar éis bheith eagraithe againn you know maidir le rudaí áirithe. Is rud deonach é Muineachán le Gaeilge nó Is grúpa deonach muid ag deireadh an lae but tá an t-ádh linn go bhfuil airgead faighte againn tríd scéim forbartha líonraí Gaeilge chun duine éigin a bheith fhostaí. Bhfuil sí lár, b'fhéidir ceann ansin. Muineachán, Monaghan Society, woohoo! Um, yes. Cad eile atá againn campa yeah, bhí comhartha bhí campa spraoi ansin blah blah blah. Oh, wow. Uh, agus then táimid mar chraobh rúnda de um, tá mé mar chraobh táimid mar chraobh rúnda de uh, Misneach níl a fhios ag éinne go bhfuil muid bainteach le siúd but uh, ná ná sin Stiofán. Tá acu anois. Yeah. Agus an mbíonn mórán daoine ag obair san oifig sin? No, well, it's just duine amháin san oifig obair ann bímse like chun bheith féaráilte tá mise like tá seo craic fan go bhfeicfidh tú cé chomh fada is atá sé tá sé ó mo theach agus tá mé chun bheith macánta. Ní raibh mise mar chuid den chinneadh le le an áit seo a fháil, tá sé againn ar cíos but seo muid, so tá muid ag teacht amach, one second, so tá muid ag siúl amach, seo an doras, um, one second, mise i gcónaí ar an sráid, uh, so sin sin an bóthar thíos ansin chuig an sráid, sin múrphictiúr ar an bhalla a rinne na na club óige atá againn. Yeah, Muineachán sin muid an oifig. Agus feiceann tú ag bun an áit sin, sin áit bhfuil cónaí ormsa thíos ansin. No. Sin mo chúl doras. An áit bhfuil na boscaí bruscair sin, sin áit bhfuil cónaí ormsa. So tá sé Caithfidh mé a rá agus tá mé ag rá seo arís, but ní raibh mise mar chuid den chinneadh de seo bhí Tháinig an oifig, bhí grúpa eile san oifig anseo, bhí muid ag úsáid an chun tosaigh den áit seo, tá caife ann mar ghrúpa, mar oifig, mar mar chiorcal comhrá agus then cad a tharla? Oh yeah, just bhí saghas hot desk againn agus bhí sé deas but bhí muid i gcónaí ag iarraidh go mbeadh níos mó de stádas againn so but fiú tá muid níl muid fiú ar an sráid go fóill but agus tá saghas boiling fáil go mbeidh mé feachtas ann go mbeadh maoiniú ar fáil le grúpaí chun cuidiú leo le cultúrlann a bhunú. Um, so ó thuaidh tá an scéim sin ann, but faraor níl sé ann ó dheas. Um, tá airgead ann le say, cuidiú le áit go bhfuil ann cheana féin, so say Oifig Chonradh na Gaeilge i Luimneach ansin nó but do ghrúpa atá ag iarraidh tosnú amach dúinne agus tá you know 4 Ghaelscoil agus Gaelcholáiste sa chontae seo ba chóir ba mhaith linn go mbeadh stádas againn so sin ceann de na rudaí táimid okay. an lean sin but look at ag deireadh an lae Ag deireadh an lae, is cothú pobail atá i gceist. Más féidir linn dul sa treo sin, tá go maith, but beimid fós le grúpa beag, bhuel, cé nach nílimid róbheag, but ag an am céanna caithfimid i gcónaí na priority atá againn agus leanstan ar aghaidh le imeachtaí, but bheadh sé deas más féidir linn díriú ar seo chomh maith, so but níl mé ag iarraidh go mbeidh an barraíocht ama caite air mar. Yeah, yeah. Níl 'fhios a'm gur mhaith an rud é bheith chomh gar le do, le do, le do theach féin. Níl 'fhios a'm. Nuair bhíonn tú Tá sé ar nós go bhfuil tú ag obair ón mbaile ach Sin é. just Tá sé is arís an t-oifigeach a bhí againn ag an am, Nollaig, seisean a rinne an moladh go mbeadh muid ag bogadh isteach anseo. Dúirt mise look at cuir é os comhair an choiste but sheasaigh mise siar an rud mar shíl mé b'fhéidir Claonta. Thar a bheith claonta. Ach tá sé ag obair amach dúinn mar sin de so bímse in ann teacht isteach, bíonn cruinniú deich mbomaite agam gach lá le Stiofán de Slib just cá bhfuil gach rud agus amantaí tá mé in ann obair ón oifig seo chomh fhada is nach bhfuil mé ag cur isteach air nó obair ó mo theach féin so agus then tá an oifig againn i Iúr Chinn Trá. Téimse ann dhá uair in aghaidh na míosa na laethanta seo. Um, like Is maith liom é. Huh? Bhfuil cuma an-deas air, like, fiú an, an balla sin leis na póstaerí ar Yeah, yeah, it's nice, it's nice, you know, tá sé, you know, it's just taispeánann sé duit gach rud atá ag dul ar aghaidh agus mar sin le. So, uh, Cartlann. Píosa beag, yeah, cartlann, MG de chur ar aghaidh ag Gaillimh, ansin Ollscoil na Gaillimhe. Yeah. Um, Bíonn ranganna ar siúl agaibh, but an bhfuil Bíonn ranganna, bíonn saghas, tá an seomra seo mór go leor le haghaidh say, tá grúpa tuistí agus páistí againn, so tá seo measartha mór go leor ag brath ar an ar an imeacht, ranganna beaga atá muid in ann a reachtáil anseo, fiú léacht beag, you know, mar, you know, ag brath ar an saghas méid, saghas daoine atá ar eolas. Má tá orainn rudaí eile a dhéanamh, tá muid in ann seomra a fháil ar cíos san óstán nó ionad phobail éigin thíos an bóthar anseo. Fiú say le, le, what do you call it, Oíche Chultúir, bhí bhí ócáid againn sa café, so rinne muid é sa café atá os ár gcomhair. Feicfimid, má má b'fhéidir nach bhfaighidh mé, caillfidh mé an nasc anseo, so just one second. Seo, tá mé chun dul isteach an cúldoras den café. Níl mórán Gaeilge ag fear an tí, but bíonn rudaí ag dul ar aghaidh aige. So just fan, abair liom má tá sibh imithe. Is breá liom an turas. Oh yeah, sin an balla. Páistí óga, fan go bhfeicfimid. An-deas. Tá sí imithe. I think, yeah. Seans go raibh sé sin mar chuid den phlean aige. Yeah, sin é, yeah, yeah. Rinne sé sin d'aon turas, d'aon ghnó. Yeah, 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 caithfidh mé rud céanna a dhéanamh. Yeah, actually, here, look, taispeánfaidh mé duit céard atá ar chúl. Yeah, yeah. Um, B'fhéidir gur rud maith é a dhéanamh. So seo. Ok, well, tá sé an tuar den chat. Ok. Agus tá mo mhamaí thuas staighre sa leaba. Ah, no way. É sin a rá mar ní maith léi go mbeadh daoine go bhfuil sí fós sa leaba. Well, a 9 a chlog. Huh? A 9 a chlog, like, níl sé sin ródhéanach now. Lig di lie-in a fháil. Bhí sí ar TG4 le déanaí rinneadh taifead agus bliain ó shin but cuireadh an clár amach le déanaí agus dúirt mise léi go raibh an clár ag dul amach agus dúirt sí ná habair le éinne go bhfuil an clár sin Oh no. Bhí mise tar éis a rá le gach duine. Yeah, so cén clár? Ó, clár faoi um, cad é? Corn, rud éigin faoi na coirn saghas atá ag na CLG, uh, Gráinne McElwain. So just tá Tá sé ar an seinnteoir. Yeah, tá, agus tá sí ann maidir le Muineachán, so bhí go leor just faoi na coirn uilig a bhaineann le Contae Mhuineacháin agus just bhí, tá corn ann i gcuimhne ar deartháir mo mhamaí, so bhí sí just ag caint faoi sin. Oh, sin ar fheabhas, cool. Caithfidh mé breathnú air. Tá actually cúpla rud ar mo liosta le breathnú air, tá siad ar an seinnteoir, like fiú an clár atá Aisling á dhéanamh, Éiceolaoch. All right. Go mór ag iarraidh breathnú air sin. Ok, Aisling, Aisling s'againne. Yeah. Oh, yeah. Tá sí mar láithreoir ar clár faoin dtimpeallacht. Oh yeah, chuala mé sin, chuala mé sin. Yeah, cúrsaí mar sin. So, yeah, tá mé really ag iarraidh breathnú air sin. So, seo rud eile now le cur ar mo liosta. Yeah. So aon chraic eile, chonaic mé Fionnuala go raibh tú ag, agus ní raibh deis agam labhairt leat faoi, an raibh tusa ann linn chomh maith, an raibh sibh ag ócáid éigin le daltaí nó gairmeacha nó rud éigin mar sin? Oh, just Grad Ireland, bhí Grad Ireland ar siúl. Grad Ireland san RDS. So, cad é mar bhí an lá? Bhí sé go maith, sílim, yeah, bhí sé an-mhaith, bhí go leor Gaeilge ag daoine, like bhí na páistí, bhí na páistí, na na mic léinn ag teacht suas agus ó níl mórán Gaeilge agam agus bhí Gaeilge an-mhaith acu, like bhí siad ar Gaelscoileanna. Bhí sé an-suimiúil, yeah, bhí bhí go leor Gaeilge ag daoine. Um, yeah, bhí suim suim maith ann. Cad a cheap tusa, Lynn? Yeah, d'éirigh go maith leis, actually d'éirigh go han-mhaith leis. Um, an cineál bhuel ní córas but like an setup a bhíonn i gceist ná tá like obviously scáileán tá like 2 tholg agus just muid ag fanacht le but like tá daoine like an-gafa leis na málaí agus na stuff saor in aisce like é ar seans go gcreidfeá é but like oh my god like literally casann tú timpeall and then tá like triúr ceathrar just ag goid an stuff ar fad. Yeah. It's chill like but um, yeah, sure look, seachas sin bhí sé actually an-mhaith agus mar a luaigh uh, Fionnuala ansin freisin like an-chuid Gaeilge ag daoine. But you know, bhí spéis acu agus kind of fonn orthu uh, Gaeilge a labhairt so okay. go raibh sé sin you know, go maith go raibh an láithreacht sin ann you know, go raibh spás gur féidir leo kind of í a labhairt agus cúpla ceist faoin nGaeilge agus faoi na gairmeacha atá amuigh ansin trí mheán na Gaeilge gur ar an freisin agus is dócha you know nach dtuigeann mórán daoine go bhfuil gairmeacha amuigh ansin nach múinteoireacht iad so yeah so bhí sin kind of spéisiúil an plé sin a bheith yeah. Bhí Go on, lean ort, Fionnuala. No, ní raibh, like, bhí ceist céard é, céard, céard é Foras na Gaeilge agus ní, you know, bhí ceist mar sin, bhí sé suimiúil, you know, b'fhéidir tá anois b'fhéidir leathanach beag a bheith ann céard é Foras na Gaeilge, céard é Peig agus rudaí mar sin ach just bhí sé suimiúil, you know, céard é, ní, ní raibh a fhios acu céard a bhí i gceist le Foras na Gaeilge. Tá sé deacair a mhíniú i abairt amháin freisin. Yeah, ceart go deacair é a mhíniú do b'fhéidir nach bhfuil ar an eolas faoi kind of cúrsaí Gaeilge agus mar sin. But bhí rud actually spéisiúil faoi freisin mar luaigh Fionnuala chomh maith, bhí an-chuid Gaeilge ag daoine a bhí ag obair ag na seastáin éagsúla chomh maith. So bhí bean Bhí bean álainn ag obair le Deloitte agus is ón Rinn í so bhí sise you know go mór ag iarraidh kind of Gaeilge a labhairt linne. Bhí leaid eile ó TikTok bhí go hiomlán like líofa as Gaeilge agus you know ní raibh mé fiú ag súil leis sin but then bhí moladh aige you know go mbeadh sé go maith kind of greamán like tá Gaeilge agam le tabhairt amach chuig na seastáin eile ionas gur féidir le daoine le Gaeilge labhairt leo faoi pé. you know, atá á cur chun cinn acu. So yeah, so neart ar roinnt moltaí kind of faighte againn freisin agus conas um, b'fhéidir ár seastán a chur chun cinn agus cur i bhfeabhas uh, an bhliain seo chugainn so don bhliain seo chugainn. So yeah, bhí sé fiúntach. Iontach, iontach. Um, bhí mé ag um, níl sibh in ann tú caint faoi Gaeilge agam nuair a bhí mé i Luimneach ansin nó le mo dhuine thíos ansin tá cad é um, history nó rud éigin nó restory is tá seastán thíos ag an uh, milk market ansin. Oh yeah. But uh, bhí uh, suaitheantas uh, uh, ag ansin. Oh, oh, oh yeah. deadly. Yeah. Yeah, yeah. Cén gnó é sin? Restory, Restory agus tá Gaeilge aige so sin tá saghas just ábhar éagsúla aige so sin an fear atá i mbun rudaí Fionnán agus tá ciorcal comhrá aige ansin, bíonn ciorcal comhrá mar chuid den rud agus chuir sé t-léine le chéile agus tá sin le díol so cad é an craic agus feicfidh tú fan second, craic cad é ceol, rince, amhrán agus le cainte so craic. Ah, deadly. Sin cosúil le Peig. Yeah, píosa beag. Eolas ilmheán. Agus tá tú in ann oops, na suaitheantais uilig a Ah, fháil. yeah. Sin an an ar mhiste leat an nasc sin b'fhéidir a chur ar aghaidh chugainn nó nó an Yeah, má fhaighimse deis níl 'fhios a'm bhfuil nasc sa grianghraf a ghlac mé agus like bhí mé Yeah. ag siúl thart níl 'fhios a'm Fionnuala arís like chonaic mé you know sin siopa eile thíos ansin. Oh yeah, yeah. Um, cad eile a bhí ann? Bhí Tá sin siopa cáise freisin nach bhfuil. mná eile ag díol t-léinte agus bhí sin saghas t-léine a bhí acu siúd. So bhí you know, bhí go leor Gaeilge le feiceáil like you know. Like bhí mé thíos Yeah. i bhí bhí bean eile seastán aici agus cártaí aici agus bhí cárta níl 'fhios a'm. Tá sin chomh cool. Yeah, so you know, Luimneach, Jesus no. Agus cad eile, sin siopa eile, Seoidín, ba, Seoidín? Seoidín, yeah. Oh, yeah. Tá ceann actually uh, na Sceirí, tá siopa Seoidín ann like 10 nóiméad ó mo theach so is féidir is franchise atá ann obviously. An ea? Ó cé go bhfuil. Déarfainn é, yeah. Bhí mé thíos Fionnuala ag Cora Gabhair, ab ea? Oh yeah, tá sé an-deas nach bhfuil? Yeah, bhí mé an-tugtha leis an an chuid sin ar taobh. Dar ndóigh. Ní chuireann sé sin ionadh orm. So arís, bhí go leor go leor Gaeilge le feiceáil sa cheantar chun bheith féaráilte. Yeah. Le tá tá sé an-bhríomhar anois le Comhluadar. Yeah, yeah. Tá siad like ag tógáil an dream nua, an dream óg agus tá siad ag déanamh an-rudaí agus duine Fuair siad siadsan isteach Majella i ndáiríre. Sin ceart, Majella atá ann, yeah, tá Majella ag dul ar aghaidh go dtí an, yeah. Oifigeach Gaeilge ansin, yeah, tá sé iontach. Cúpla gnó ansin le cur leis an eolaire. Oh, yeah, yeah. Like sin, Yeah, well. sin deadly, but tuigim duit Seán, like faoin, you know, na screenshots a ghlacann tú agus then déanann tú dearmad orthu, like déanaim sin an t-am ar fad. And then in ár gcruinniú maidine, like bímse le Fionnuala like, rud éigin eile le rá agam so I'm like no déanaim dearmad and then literally nuair atá mé just ag breathnú ar mo phone I'm like yes an screenshot a ghlac mé like chonaic mé seo ar Twitter agus tá seirbhís as Gaeilge á chur ar fáil acu so um, Yeah, yeah. ní córas córas iontach é but um, sin an chaoi go go bhfaigheann tú kind of an t-eolas go bhfuil seirbhís Díreach é, díreach é. Is meascán idir, you know, Twitter domsa, Facebook, Instagram, am ar bith. Agus fiú agus mé ar an bhóthar cuirimse amantaí ceannaím páipéar nuachtáin áitiúil, like, you know, the Clare Oh, yeah, Champion well. agus Oh, yes. téann tú tríd saghas, you know, uh, village notes nó Yeah. agus tagann tú rudaí mar níl gach duine ar na meáin shóisialta so No. tagann tú ar eolas ansin chomh maith. Is fíor sin, yeah. Yeah, sin smaoineamh maith. Bíonn siad in Eason's freisin, like na local newspaper. Yeah, cuid mhaith, yeah. So amantaí just, you know, ní hé gur féidir liom dul amach gach uile seachtain agus páipéar nuachtáin mar sin a cheannach, but Mm. sílim sa mhí ar a laghad ó am go chéile é a cheannach, like, you know. Mm. Bhí mé, tá ceann ag Fine Gall, um, oh no, tá ceann ag Russo, but bhí mé ag breathnú tríd, um, bhí sé just i dteach mo bhuachaill, so I was like, oh, céard é seo or whatever, so léigh mé tríd. Um, An rud ar fad agus bhí alt faoi tá defibrillator ann but tá siad actually ag tógáil an kind of you know timpeall na háite so tá kind of barr so ní féidir leat obviously rochtain a fháil orthu ar air. Agus an chéad rud den, den alt an chéad abairt den alt scríobh siad má tá tú chun bás a fháil like ná like faigh bás anseo or whatever mar ní in ann an rud. I was like oh my god like fear grinn you know taobh thiar den alt but like anyway bheinn bhí ceart aige but ag an am céanna I was like oh my god the sass yeah so bíonn siad greannmhar like greannmhar go leor. Yeah, so sin Oh, no. Um, So cad eile atá ag dul ar aghaidh agam? Oh yeah, chuir mé rud chugat a Fionnuala ar maidin ansin just Aoine na Gaeilge pop-up atá ag Droichead Átha. Yeah, so bhí a chur ceist ormsa fiosrú an féidir é seo a chur amach mar chuid de Aoine na Gaeilge so n'fheadar. Tá sé agat ar aon nós? Yeah, yeah, yeah. Tháinig mé ríomhphost níor oscail mé fós. Yeah, yeah, yeah. Ah, look at your, Jesus, méid ríomhphost na thagann seo. Seán Ó Seán. Oh. Tá teachtaireacht Cén fáth nach úsáideann tú Slack? Slack? Yeah. Cén fáth bhfuil gach duine ar bhfuil muid in ann Slack? Tá gach duine ar Slack tuigeann sílim. Sílim go bhfuil taifead níos buaine ann ar friggin ar an ríomhphost. Go mbeidh. Ar an rud, you know, agus tuigim bímse WhatsApp agus mar sin de, but amantaí just ó thaobh taifead de, tá sé i bhfad níos éasca. Cloisim an tic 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 agus cá bhfuil an teachtaireacht isteach isteach oh yeah. So. Yeah, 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 yeah. Same sa sin, all right, ó Orla agus daoine mar sin de, yeah. Mar sin. Yeah. Déardaoin inniu. Aon rud deas le haghaidh an deireadh seachtaine? Tá an níl 'fhios a'm is leabhar a bhí an-tugtha daoine Chúige Uladh an-tugtha leis leabhrán beag Abair Amhrán agus you know na sean-amhráin uilig. Oh yeah yeah. But you know bhí siad rud chomh beag sin agus dath saghas gorm air agus tá eagrán nua tagtha amach agus beidh seoladh den rud ag dul ar aghaidh againn ar an Satharn thíos i Ó Méith, an tSean-Ghaeltacht ansin i Ó Méith, Contae Lú. Oh wow. So is Comhaltas Uladh, saghas an you know, coiste cúige den Chonradh atá á reachtáil. So tá mé ag dul ansin agus tá mé ag tabhairt síob don Uachtarán na craoibhe atá againn anseo, fear Pádraig Ó Baoill, fear mór na Gaeilge anseo, so tá mé ag tabhairt síob dó le dhul ann. Mar sin de, so yeah, bíonn, ah sure, bíonn muid go leor ag dul ar aghaidh. Yeah, ar fad. Níl aon pleananna agamsa, just, yeah. Bíonn sé deas though, sos a bheith agat. Bhí sos, bhí sos. Well, liomsa bíonn sos, ní bhíonn sos agam. No, ní bhíonn sos ag Seán. So sin an, sin Pádraig eh, agus sin muid chun an seastán atá againn. Up. So sin Pádraig agus sin Stiofán atá fostaí againn agus sin Pádraig atá mar uachtarán. So sin an craic. Tá sé 89. Oh wow. Sin rud coitianta nach ea i Conradh na Gaeilge. Like bhí sé bhí sé Conradh bhí sé Luimneach. Daoine ar aois 89. Bhí daoine seana you know mar uachtarán mar you know. Ah well. Éirí as, yeah. Paula againn anois sin iontach. Sin mise agus mo mhamaí ar ar TG4 an oíche sin go raibh muid ar TG4. Oh, go way. Ar labhair tú, Seán? Yeah, bhí ormsa labhairt go maith agus then sin an corn a bhí ann i gcuimhne deartháir s'aici agus le mo Oh, deadly. So there you go. Sin ar fheabhas. Tá mé chun breathnú air níos déanaí inniu. Woohoo! Yeah. um, tá mé like tá Netflix agamsa but like do you know de ghnáth just ní bhíonn aon rud really No. So tá mé chun cúpla rud cur ar mo liosta breathnú ar ar an seinnteoir. Yeah. Rud éagsúil, you know. But Sin é. Um. Cad é rud a dhéanamh faoi sloinnte ar ar TG4, Seán? Mise? Yeah. Ceapaim gur sin ábhar a bhí acu. No? Bhí rinne siad ceann logainm alright le Brendan Ó Beaglaoich Oh yeah. Ar tú ar sin? Yeah, bhí sin fíormhaith, caithfidh mé a rá. Bhí siad iontach, yeah. Agus yeah, yeah, sílim as as sin a tháinig really an clár a bhí ag tá ag John Creedon maidir le Oh yeah. logainm as Béarla. Agus dar ndóigh tá buiséad i bhfad níos mó ag John Creedon, but bhí an clár a bhí ag TG4 fíormhaith, thaitin sé go mór liom. Yeah, bhí sé iontach. Yeah. Yeah. Bhí tú ann, Muineachán is dócha. Bheith? Ndearna siad ceann i Muineachán, jeez, n'fheadar an ndearna siad ceann, ní cuimhin liom sin. No, ní Cén dóigh liom sloinne a bhí agat inniu eh, an tseachtain seo ar Ireland's Own? Cén cad? Cén sloinne a bhí agat ar an tseachtain seo? Níl a fhios agam, bhí Fallon ann agus Ó Riada. Á raibh? Yeah, Fallon. Ó, tá gaolta agam le Fallon, ok. Oh, Yeah, agus tá tá Rickard ar an liosta le dhéanamh agam agus dar ndóigh Ó hUallacháin ó Ní Uallacháin. An bhfuil Rickard ann? No, just beidh orm obair air. Tá mé tar éis Oh, sorry, yeah. tús a chur leis an taighde. Look, is is colún 300 focal ann agus amantaí braitheann sé ar an teaghlach agus an saghas stair a bhaineann leo. So like tá ceann say tá Sophie seanmháthair s'aici Nic Gearailt agus dar ndóigh Orla Nic Gearailt so sin sa amantaí nuair ní raibh mé in ann smaoineamh ar rud éigin just thosaigh mé ok cé hiad na daoine atá mé ag obair le so tá Comer déanta agam tá Melvin déanta agam tá Tierney déanta agam tá Ó Cadhla déanta agam Ó Cróinín déanta Seans go bhfuil cúpla ceann agam. Actually, tá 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 ceann le teacht amach anois ó Moody. Tá tá Moody le déanamh agam. Tá sin déanta agam agus curtha ar aghaidh chuig Ireland's Own, so beidh le feiceáil seans go mbeidh sin suimiúil. So so diaidh ar ndiaidh tiocfaidh mé chuig sibhse ná bí buartha. Tá mé an-mhór. Ní féidir liom geallúint go dtabharfaidh mé go mbeidh sibh luaite san alt. Braitheann sé ar an duine like dá mba rud é má tá Duine éigin níos cáiliúla ná sibhse, mo leithscéal, b'fhéidir gur b'é sin an No. Ní dóigh liom go bhfuil mórán like mórán eolas amuigh ansin faoi faoi mar. Yeah, well bhí just chun ceist faoi an sloinne Rickard, an bhfuil éinne éinne cáiliúil Ní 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 masla é sin just tá mé just ag cur an ceist just ní b'fhéidir go bhfuil sibh thar a bheith cáiliúil agus just nár chuala mise fúibh go fóill like, you know. No, tá tá bean like i gCeanada atá ar iarraidh agus Lynn Rickard an t-ainm atá uirthi. Just mar eolas like rinne mé Lynn Googleáil ar m'ainm. Oh yeah, bhí mé ag rá, oh, cé chomh Tá sí mór is fós atá ar mé ar na meáin shóisialta. Caithfidh mé Google, cé mhéad uair atá mé luaite i Google agus Yeah. Lynn Rickard eile. Yeah. Yeah. But um, seachas sin, no, ní dóigh liom go bhfuil aon duine cáiliúil here. Déanfaidh mé cuardach air actually. Faighimse rud ar níos an chláraigh mise do rud éigin maidir le rudaí acadúla atá scríofa agus faighimse rud agus tagann sé isteach sa ríomhphost na gach maidin. Are you the Seán Ó Murchú that wrote such a thing? Are you the Yeah. Seán Ó Murchú? Agus I'm so, oh, fucking ní mise í. Um, no, you see, an-chuid acu Rickard an chéad ainm s'acu, so, Oh yeah. you know, Oh yeah? I'll get back to me now. But no, ri, ní ritheann aon duine cáiliúil liom really, darb ainm Rickard. Seachas mé féin. Oops. So, Fionnuala, an, an Béarla, an leagan Béarla a cuirtear ar d'ainm, an é, an bhfuil tú Houlihan nó Holland nó cad é? Ah, well, Houlihan ach tá an litriú H-O-L-O-H-A-N, tá sé, tá sé, you know, ba cheart dó bheith Holohan is dóichí. I look nós Tony Holohan, yeah. Aha, aha. Ó Houlihan, an ea? Well, Houlihan, yeah, sin mar a deireann muid é, yeah, H-O-L-O, yeah. Like Tony Holohan, an Yeah. ceann céanna. Tá daoine, tá mo chomharsana darb ainm Holohan, but n'fheadar an bhfuil gach duine ag ag Gach seans, níl a fhios agam, n'fheadar. Yeah. But then bíonn, yeah, mar dúirt tú, tá cuid acu thart fá Contae Lú, tá cuid acu athraithe go dtí Holland. Holland, yeah, yeah, Whelan, yeah, yeah. Agus ainm mo mháthar anois is Kathleen Ní Uallacháin í, like. Ní Uallacháin, yeah. Oh wow, oh wow. Ainm Éireannach. Yeah, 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 yeah. Uh, so tá sin uilig ann. Um, cad eile? Tá an t-ainm Ó Maolchallann uh, agus amantaí athraíodh sin go dtí saghas Holland nó rud mar sin uh, so um, deacair a rá. Sin ceann fáth go bhfuil glacfaidh sé am dom an ceann sin a dhéanamh. Yeah. Tá sé Tá sé i bhfad ort, yeah. Cé Rickard mhéad uair- éasca go leor. cé mhéad uair a- Strainséirí ó ón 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 Fhrainc nó rud éigin na Rickards. Ab in é? Go bhfios dom, níl a fhios agam. So, So rud, yeah, déarfainn gur ainm Normannach é a bhí ann. Yeah. Ab é Lynn Normannach? Tá Linda ar ciúnas cé go bhfuil sí ag amharc ar Sorry. Tá mé just ag breathnú ar Wikipedia, tá roinnt daoine ann atá cáiliúil le leis an sloinne Rickard, but like ní aithním iad le bheith macánta. Roinnt daoine bainteach le spóirt, like imreoirí peile, you know, daoine randamacha, go leor Sasanaigh, guys. Tá mé buartha an. Tarlaíonn sin. Yeah. Cúpla duine ón Astráil agus Nua Shéalainn freisin, so yeah, kind of, yeah, anticlimactic. But sin é. Sorry, ar chuir tú ceist orm? Nuala. Oh, just ainm Normannach é, a cheapann tú. Níl a fhios a'm, just bhí bhí. Oh, Rickard. Yeah. Yeah, ceapaim é. Ah, okay. I don't know, níl mé really. That's woo. You know, ar an eolas faoi, but yeah, there you go. Tá sibh uilig, don chuid is mó tá Rickards, tá siad is Baile Átha Cliath agus actually Contae na Mí nó Contae na hIarmhí atá tá sibh. Yeah, Baile Átha Cliath, Contae na hIarmhí. Tá an-chuid col ceathracha agam atá lonnaithe i gContae na Mí. An Uaimh agus áiteanna mar sin so. Tá mise den tuairim gur ainm Normannach é, but níl mé go hiomlán cinnte caithfidh mé é sin a fhiosrú. Fhaigheann sé sin ciall, yeah. Yeah. Well deir mo dad mo dhaid liom nuair a bhí mé níos óige gur Lochlannaigh muid, I don't know, like I don't know. Ah, you, you wish mar a déarfá. Yeah, right. But um, yeah, spéisiúil go leor. Um, Fiaclóir Deirdre Ní Dhonncha, sise i Contae na Mí. Yeah, is cuimhin liom bhí mé ag cruinniú le Tá mé just ag amharc ar Peig a chairde. Oh yeah. Woo. Le cad a déanann gach duine ar chéad rud ar maidin. Uh, Creidim, creidim é actually. Sure bíonn Fionnuala ag seoladh na nuachtlitreacha ag thart ar a 9 a chlog gach maidin so is é sin an kind of chaoi a bhfaigheanns an-chuid daoine a gcuid nuachta. Yeah, sin é go díreach. Aontaím. Tá sé ar fad in aon áit amháin, sin an rud faoi, tá sé éasca kind of breathnú tríd agus na scéalta a léamh. Eile tá sí Gráinne McElwain ar Peig ar maidin. Yeah, chonaic mé sin. Um, Céard eile? Caithfidh mé léamh tuairisc ansin maidir leis an rud seo faoi eh, Dílíniú ba an saghas an bealach. Ag dul méid nach bhfuil. Á yeah yeah yeah. Tá but uh, feicfimid. Mm, mm, mm. Oh, guys, rinne mé dearmad seo a lua libh. Bhuaigh mé dearbhán €5 de Just Eat. €5? Yeah, bhí comórtas ag Bladhaire. Um, it's like literally just scríobh mé like d'fhág mé trácht ar Twitter, like céard a d'ordófá or whatever agus scríobh mé like bia Síneach. Bhuaigh mé an rud. An-mhaith. €50. Woohoo! €50 nó €5? 50! Ó, 50, bhí mé ag ceapadh €5. 50. Rud ar bith cár leis sin? Yeah, so bhí sin. Iontach. Do you know? Mé thar a bheith sásta faoi sin. And then, you know, bheadh mé go raibh, you know, an t-ádh orm agus gach rud and then bhí mé ag labhairt san oifig ar an Luan, chuir mé isteach ar comórtas ar an raidió is comórtas like cash machine. Oh yeah. Á reáchtáil acu agus re like really chreid mé go raibh yeah. bua na bheith ann literally agus bhí díomá. Is cuimhin liom, bhí mé san oifig an lá sin go raibh tú. Níor bhuaigh mé, bhuaigh bean I don't know i gCill Ceannaigh i Cill Ceannaigh inné like €62,000 nó thart ar sin. Ugh, sin go maith. I know, samhlaigh. Yeah. Nuair a fhaigheann tú na rudaí ón ón National Lottery má dhéanann tú ar líne, like, uh, tá tá rud éigin buaite agat caithfidh tú isteach i do chuntas. Oh! €2. €2, yeah. Yeah. So they get you. Céard a dhéanfadh tú? Bhuel, €60 is dóigh. Ní athródh sé do shaol. €60,000? Ó, 60,000? Ó. Yeah. Yeah. Um, bheinn um, Bheadh tú ag obair. Fanfaidh tú ag No, obair. ní dóigh liom, no, ní dóigh liom. No, bheinn ag rá slán. Yeah. Fanfaidh Seán ag obair, sílim. Tá sé ag rá. Cad é? Fanfaidh mé ag obair? Yeah. Dá. Dá mbuafá. Yeah, dá mbuafá go leor airgid. Well, níl a fhios agam an bhfuil mé ag rá go mbeidh mé you know, fostaithe go hoifigiúil ag an eagraíocht, but bheinn ag cur chun cinn na Gaeilge bealach amháin nó bealach eile. Yeah. So, uh, yeah, bheadh suim agam é sin, alright. Um, but bheinn, yeah, déarfainn go bhfuil an ceart agat nuair a bheinn ag coinneáil ag obair, bhí mé ag rá le mo chailín agus ceapann sise, yeah, tá tá rud éigin mícheart leat. Seo an fear a théann ar laethanta saoire go dtí Singapore agus socraíonn sé cruinniú leis an Corporate Fóra agus an Ambasáid. Arna. Yeah, sure nach raibh tú I Meiriceá uair amháin i Nua Eabhrac. Oh yeah, yeah, bhí saghas náire orm faoin sin, yeah. Chuaigh mé chuig agóid ó thaobh na Gaeilge de agus then cuireadh caint. Agus chuir siad amach póstaer de Máirtín Ó Cadhain ar taobh amháin agus mise ar an taobh eile, like an bheirt againn in aice lena chéile. Nós go raibh mise cosúil le Máirtín Ah yeah. Máirtín Uí Chadhain. Huh? Yeah, tá. Yeah, yeah, yeah. Náire. Oh God, sin greannmhar. Bhí sé saghas- Yeah, bhí mé ag súil am, bhí, like, bhí cailín imithe ag siopadóireacht agus dúirt mise, right, rachaidh mise chuig, um, rachaidh mise chuig, chuig agóid. An bhfuil Gaeilge ag do chailín? Tá, yeah, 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 tá sí ag obair faoi láthair in an Ghaelscoil, so, uh, yeah. Ah, right. Oh. Yeah, so, um, hmm. Yeah, labhraímid Gaeilge don chuid is mó, you know. Ní amharcann sí uirthi féin mar mar Ghaeilgeoir, but tá sí sásta Gaeilge a labhairt. Yeah. Sure. Sin deadly is maith liom sin. Tá Canas ag foghlaim na Gaeilge? When? Oh, Canas, is cuimhin liom gur sin gur Canas. Uaimse. Uaimse. Hmm. Like, úsáideann sé, bhí mé ag rá seo le Fionnuala ag yes. Úsáideann sé like an Gaeilge atá aige, but like is fíorbheagán atá aige but like teeth scuab a ghlaoitear ar an scuab an scuab fiacla so I mean you know céim ar chéim teeth scuab sin é aréir yeah tús curtha leis. Craic eile? No, tá tuirse orm, bhí d'fhan mé thuas ag déanamh Caithfidh go bhfuil. Nuair atá tú ag plé le, nuair atá tú ag plé, creid nó creid, tá sé éasca bheith ag caint i mbealach éigin, but glacann sé go leor uait um, Yeah. Bhí ag plé leis an tríd an lá uilig agus um, then bhí mé ag plé leis an oíche roimhe uh, leis na mic léinn agus so ní raibh mórán codladh agam leis sin. Bhí mé in ann dul a chodladh but just Bíonn tú just ag coinneáil súil toisc gur tusa i gceannas ar an rud, caithfidh tú saghas bheith tá tú airdeallach faoi sin so Bhfuil tusa i gceannas air? Tá tusa i gceannas ar an chomhrá, ab ea? Well, ag amantaí áirithe so Oh yeah, right. Like, tá mise in ainm is a bheith ag imeacht daoibhse, but sure, tá mé sásta labhairt libh ar aon nós, so. Tá sibh Tá sibh Fuair sibh turas de Mhuineachán na Gaeilge, Oifigeach Mhuineachán na Gaeilge agus Oh yeah. caife agus gach rud tá a fhios agat cá bhfuil mo teach. Yeah, fuair muid turas agus bhí sé an-mhaith, go raibh maith agat as sin. An chéad rud ar maidin, yeah. God. Yeah. Céard eile? Bheadh suim agam anois dul ag snámh agus mar sin so feicfidh mé. Má fhaighimse deis inniu b'fhéidir ag am lóin rachaidh mé amach ag snámh. Ag snámh? Tá snámh in aice liom so fiú. Snámha, yeah. Bhí mé ag smaoineamh, I was like, an bhfuil loch nó linn nó. Yeah, bhí mé ag smaoineamh ar sin, is Monaghan, cá bhfuil sé? Tá a fhios agam go bhfuil Iontach maith tá just fuair mé teachtaireacht ansin ón ngrúpa atá ag tosnú ag a 10 a chlog, tá so tá beidh siad linn, iontach maith, Ionad Uíbh Eachach i mBéal Feirste. Yeah. Snámh tá mé no, but tá bhí grúpa eile ar ansin mar chuid de chomhrá mná sa bhá. Caithfidh siadsan rud éigin a chur amach ar mar chuid de Chorca na Actually, caithfidh mé iad a shocrú mar chiorcal. Oh yes. Sin mo dheirfiúr actually agus um, grúpa s'acu, cairde s'acu i tuaisceart eh, Bhaile Átha Cliath ansin. Ah, well. Téann siad ag snámh san fharraige. Yeah. Yeah. So Linn, like, i ndáiríre, níl siad rófhada uatsa, so níl leithscéal ar bith agus, like, you know, thig leatsa bheith ag dul amach ag snámh ag an am seo den bhliain. Right, cá bhfuil siad lonnaithe? Well, tá siad thart fá tuaisceart Bhaile Átha Cliath, so bíonn siad amuigh ag um, Oileán Buile, ba, Bull Island nó rud éigin. Oh, sna Sceirí. Yeah, bíonn siad thuas an taobh sin, uh, sin áit téann siad ag snámh. Sin spéisiúil. Yeah, bíonn bíonn an áit sin actually plódaithe le daoine like literally an t-am ar fad. Like Yeah. am den bhliain tá daoine just gafa le bheith ag snámh san fharraige, níl mé really but that my concept. Tusa, oh mo Dhia. No way. Ní féidir liom really snámh like díreach in aice le mo theach. Bhí um, yeah. Tá like fógraí agus gach rud like not for bathing so and then Tá like Fionnuala, cad é an chraic leatsa ó thaobh snámh de? Uh, is maith liom bheith ag snámh bhí sé go deas i Croatia Oh, Yeah. yeah, well. in farraige Éireann tá sé. Nuair a théann tú isteach ní bhfuil sé ródhona. Tá mé ag ar mar tá like i gClár tá go leor áiteanna le dul ag um, snámh san fharraige. So tá mé ag iarraidh tosú ach um, Tá sé ag dul níos fuaire anois. An bhfuil, yeah. An bhfuil, bhfuil, cad an rud sin a chuireann siad orthu? Dry robe. Sin é, yeah, yeah. Tá ceann agam, yeah, tá ceann Ó agam. bhfuil? An bhfuil? No way. Yeah, yeah. Uh, Ceann brandáilte. Ó, níl 's agam cuid. Well, cheannaigh mé le linn Covid ar aon nós, so. Yeah. Tá sé, tá sé go hiontach actually just na cinn, no, you know, Fuar tuigeann seo b'fhéidir gur chuir mé é orm anois. Sin é. Ba cheart duit. Is suas. Conas mar a bhí Singapore Seán? Bhí Singapore an-deas. An-spéisiúil é a fheiceáil mar chathair agus tá an-obair déanta acu chun é a chur chun cinn agus tá na forbairtí, tá go leor rudaí ann atá déanta chun cinn acu. Chuir sé iontas orm nuair a chas muid le fear amuigh ansin, nuair a chuir mé ceist faoi saghas daoine ag cónaí agus daoine, ó thaobh lóistín de, you know, an fadhb uilig atá againn maidir le tithíocht anseo in Éirinn faoi láthair. So tá 70, idir 70 agus 80% den, um, uh, den, um, den tithíocht ansin is tagann siad ón stát. So is cuma cén sórt cúlra ina bhfuil tú, tá is bíonn daoine sásta cloí leis an córas sin. Agus bhí mé fiú an fear dúirt sé liom like, you know, tá páiste uh, againn agus téann mo bheansa chuig an páirc spraoi in aice leis an eastát tithíochta poiblí seo in aice linn mar tá sé chomh maith sin. So is léir go gcuireann siad tá you know, an infrastructure an-mhaith ansin. Agus chomh maith leis sin then ó thaobh aon saghas forbairt atá ann caithfidh dúlra a bheith nasctha sa rud chomh maith. So fiú skyscraper, thig leat amharc suas ar skyscraper agus leathbhealach suas tá crann crann ag fás nó gairdín de sórt éigin like, you know, so Is léir go bhfuil obair, is iontach an rud é go bhfuil sin ann, like, you know. Tá sé saibhir, nach bhfuil? Tá sé saibhir agus tá sé, tá, cad é a bhí mé a rá leat, tá sé saibhir agus chun, you know, bhí, thosaigh Singapore amach mar chuid den Malaysia but dearcadh, you know, bhí an saghas dearcadh ann gur áit, áit bhocht a bhí ann ag an am but mm. so lig siad nuair a bhí saghas scar, scar, you know, críochdheighilt de sórt éigin a bheith ann, bhí fucking Malaysia sásta fáil réidh leo. Agus anois is áit atá i bhfad chun cinn ar, ar Malaysia, you know, mm. so spéisiúil. Yeah, yeah. An-sábháilte freisin, chuala mé. Yeah, yeah, could could you could be yeah, go dtí pointe like you know tá bíonn fadhbanna acu all right agus mar sin agus tá thig leat ceisteanna a chur faoi cé an méid smacht agus rialacha agus dlíthe atá ag an stát ó thaobh daoine de. Okay. You know, bíonn buntáistí agus míbhuntáistí ag baint le gach rud mar sin. Mm. So yeah, thaitin sin liom. Yeah, tá sin ar fheabhas. Is fearr liom an like an smaoineamh faoi na skyscrapers agus gach rud agus é a nascadh leis an Yeah, well, like tá Bhí mé just ag amharc ar roinnt cúpla tithe tógtha ansin le déanaí ag ag an ag an chomhairle anseo agus tuigim nach bhfuil mórán spás acu but ag an am céanna ba chóir go mbeadh rud éigin ann go bhfuil dúlra de sórt éigin mar chuid de you know gur coinníoll atá ar an rest, you know. 100%. Um, yeah, Tá sin an-mhaith, like, Singapore. Hmm, spéisiúil. Mé go mór ag iarraidh dul go Bali. Bali. Mo chairde, yeah. An raibh tú ann riamh? Bhí, yeah, bhí mé ann ag an am, but ní dhearna mé mórán agus bheith féaráilte, bhí mé saghas, you know, tháinig mise, bhí an áit lán le fir ón Astráil agus oh, yeah. six packs orthu agus tattoo ar a lámh agus surfboard faoi lámh s'acu agus permatan orthu agus mise fucking le you know, farmer's tan bolg orm uh, Cad é agus bhí mé tar éis fucking na bloody milteogaí nó na mosquitoes agus bhí just bhí ar mar gach áit. Bhí sé just gas like, you know, ag siúl thart i gcomparáid le gach duine eile. But bhí sé deas mar áit, caithfidh mé a rá, bhí sé deas agus tá saghas díomá orm nach ndearna mé níos mó ann. Chaith mé cuid mhaith den am ag luí in aice na linn snámha agus mar sin de ach um, ó thaobh na háiteanna like díomá orm ó thaobh sin de mar gach áit eile de ghnáth bímse ar an bhóthar nó ag taisteal ní fanaimse rófhada. Tá sé deas sos a ghlacadh agus you know, agus crú na gréine ach domsa is maith liom bheith ag bogadh thart. Mm. Ó thaobh sin de. Like measaim go bhfuil kind of radharcanna den scoth ann i Bali like tá roinnt kind of rudaí amuigh sa dúlra like le déanamh freisin. De réir dealraimh like tá mé théis just cúpla pic a um, a fheiceáil ar Instagram but yeah like tá No, tá an ceart agat. Thig leat i bhfad níos mó a dhéanamh mar sin. Bhí mé ar um, oileán agus uh, Jesus níor chóir dom é seo a rá, ní raibh aon póilín nó aon rud ann, but chuaigh muid isteach sa teach carbaill ansin agus bhí comhartha mór ar an bhalla ag rá magic mushrooms takes, takes you to the moon and back, takes you to the moon and back, no transport needed. Agus Deadly. Seo bhí mé ann agus roinn mé mé féin agus an cailín, roinn muid an deoch eadrainn féin agus d'iarr muid orthu go mbeadh nach nár tabhair ceann láidir domh, but Jesus, a bhí orm dul ag mo leaba díreach an rud. Eispéireas ar leith. Eispéireas ar leith. Well, goidé seo, tá's agat feiceann tú na saghas cartoons agus duine ina chodladh agus feiceann tú na saghas Zeds ag teacht amach. Bhí mise ar ais ag mo leaba agus bhí na Zeds ag dul timpeall. Bhí siad ar ar bhí gach ceann ar gluaisrothar. Bhí gach ceann ar gluaisrothar agus bhí siad ag dul timpeall mo cheann. Daoine atá ag éisteacht isteach anseo ná bain triail as seo sa bhaile just mar eolas. Bhfuil tú chun dul ann Lynn tá suim agat i mBali agus no? Yeah, b'fhéidir é like I don't know níl ach lá amháin fágtha agam lá nó Saoire bliantúil fágtha agam. Lá go leith, lá go leith. Oh God. Gan an-chuid a dhéanamh leis an leathlá sin. Um, yeah, b'fhéidir an bhliain seo chugainn nó má tá mé ag dul chun na hAstráile, like, b'fhéidir ar an mbealach. I think sin an kind of an a bhíonns ag daoine, you know, mar tá siad ag dul sa treo sin pé scéal é. So, yeah, déarfainn é agus mar a luaigh tú Seán, like, téann na hAstrálaigh ann an t-am ar fad. Is cosúil le ní Ibiza but like cosúil le muidne ag dul chuig Lanzarote nó an Spáinn. Téann tusa chuig an Astráil go minic? Bhuel bhí mé ann 3 uair like oh, oh. yeah, nuair bhí mé níos óige so yeah Perth. So an yeah. Tá sé like an Astráil go deas le triail a bhaint like, tá sé chomh mór sin so tá rudaí you know, ní bhíonn deireadh leis na radharcanna atá le feiceáil ann. Um, I suppose an fáth go raibh mo chailín tá deartháir s'aici ina chónaí ann so sin fáth le le dhul ann. But bheinn ag dhul ann chun eisean a fheiceáil agus teaghlach s'aige, clann s'aige agus then b'fhéidir bogadh ar aghaidh agus rudaí eile a fheiceáil, you know. Yeah, cá bhfuil sé lonnaithe? Uh, Sydney faoi láthair, but dar ndóigh níl sé in ann lóistín a fháil so tá sé tá siad ag bogadh amach as an chathair so. Oh really? Sin mar atá an saol, yeah. Yeah, spéisiúil. I know go dtéann an-chuid daoine chuig Sydney, like an t-aon fáth go bhfuil sé b'fhéidir ar intinn agam dul chuig Perth ná go bhfuil kind of agam ar an áit agus ar ar dhaoine ann freisin so you know cuideoidh sé sin but. Um, cheap mé go raibh, like an bhfuil Sydney costasach nó níos costasaí, b'fhéidir? Tá sé costasach, oh yeah, yeah, tá sin, tá sin uh, ráite agam. Just, yeah. Yeah, bhí tá, is léir, is áit, is tír é atá giota beag níos daoire ná mar tá rudaí anseo. Mm. Beidh an foireann sacair ag dul chun na hAstráile an bhliain seo chugainn. Agus an Nua Ceapaim. An Corn Domhanda. Iontach maith. Ar siúl san Astráil agus sa Nua Shéalainn de réir dealraimh so. Fair play. Fair play dóibh. Just go leor cairde i gceann cúpla bomaite beidh Ionad Uíbh Eachach, an Ciorcal Comhrá ag teacht isteach ó Bhéal Feirste. Níl 's agam an raibh tú riamh sa Chultúrlann i mBéal Feirste but díreach ar chúl an Chultúrlann tá roinnt sráideanna agus Uíbh Eachach a chuireann siad orthu nó Ivy agus tá áit faoi leith acu siúd ansin chomh maith, cultúrlann eile. Agus so beidh Brian Mac an tSionnaigh ag teacht isteach, seisean an Oifigeach Forbartha ansin agus leis an Ciorcal Comhrá. But bheadh sé deas má tá bomaite nó dhó agaibh just má má oireann sé libh fanacht ar feadh 5 bhomaite nó rud éigin tar éis a 10 just chun Dia duit a rá. Is maith le daoine go mbíonn an nasc sin idir dream amháin nó dream eile. Tá sé deas, yeah. Cén cultúrlann? Cultúrlann Bhuel, an Ionad Uíbh Eachach a chuireann siad air, Ionad Uíbh Eachach. So tá Cultúrlann, an Cultúrlann an príomhcheann go bhfuil clú is cáil air ar an ar Bóthar na bhFál, but actually just cúpla sráid taobh thiar de tá, agus ní bheadh 'fhios ag gnáthduine go raibh sé fiú ann, tá Ionad Uíbh Eachach. Tá an-jab acu maidir le cúrsaí óga as in páistí óga, so fiú bíonn naíonlann, tá naíonlann agus naíonra acu, an-bhéim ar sin, like, you know, ag cur tús leis an Ghaeilge leis na babaí, babaithe. Okay. Mar sin de. Uh, yeah, so sin an craic, so beidh, glacaim go mbeidh Brian linn i gceann cúpla bomaite. I don't know what. Oh, chuaigh mé chuig an gym inné. An-mhaith. Yeah, an chéad uair literally an chéad uair le le fada now but mé chomh Yeah. pianmhar le maidin. Tá suim agam le arís just le comhrá agus tá mé saghas aisteach píosa beag le le rudaí um, so beidh mé ag súil le dul ar ais ann, alright? Yeah. Is maith gur dúirt sin, tá fear atá ag obair sa gym ag dul ag Singapore agus tá rudaí agam ar ríomhphost so caithfidh mé sin a chur chuige. Singapore agus gym. Rud ar le mo Gmail ar maidin an bhfuil an bhfuil bhur Gmail ag obair agus ag feidhmiú mar is ceart? Tá mo cheann ag obair ar aon nós. Tá mo cheann like ag load up like Bhfuil? Bíonn rud agam, tagann rud thuas ar mo cheann go rialta anois like nuair a tosnaím ar ríomhphost agus ag lódáil, tagann rud ag. Yes. Bhfuil sin ag tarlú duitse chomh maith? Yes. Yeah, tá. Dúnaim é agus imíonn sé. Ná Yeah, but cad tá i gceist leis? Cén fáth gur thosaigh an rud seo? Eh? No, tá an rud céanna, yeah. All right, ar maith sin mar bhí mise ag ceapadh fucking Ó Murchú is jinx thú. B'fhéidir gan address book nó rud éigin mar sin, san. Yeah, b'fhéidir an fios ba chóir é sin. Is maith bhfuil sin spéisiúil anois go bhfuil um, muid uilig ag caint faoi sin. An bhfaca sibh An Cailín Ciúin nó Rosie agus Frank go fóill? Cailín Ciúin, tá sin feicthe agam. Tá sé class nach bhfuil? Tá sé ar dóigh. Scannán den scoth atá ann agus tá an saghas duais tuillte acu like, you know, agus gradam tá sé fíormhaith caithfidh mé a rá. Bhí sin dochreidte ó thaobh sin de go raibh Yeah. Mé ag iarraidh Rosie agus Frank a fheiceáil. Yeah, mar an gcéanna liom féin. Yeah. Caithfidh muid bheith ag caint nuair a thagann daoine seo isteach. Breathnaíonn Rosie is Frank go maith though. Ah yeah, ba mhaith liom é a fheiceáil. Bhí sé le feiceáil againn i Muineachán anseo. Chuir muid chuir muid rud chucu. Cuirimid seó ar fáil i rith an lae do na daltaí meánscoile but just ní raibh mise in ann bheith ann. Well bhí mé ann ag an tús just ag cur fáilte roimh dhaoine but bhí orm dul ar ais ag obair mar tá mé just chomh chomh tógtha le mo chuid oibre. Tá tú chomh díograiseach. Sé nach bhfuil. Tá tú chomh díograiseach. Tá! I ndáiríre, tá. Yeah, I know tá. Like, tá mise fós, caithfidh mé mo chostasaí a chur isteach anois, beidh mé ag cur isteach costasaí le dhul chuig Singapore, beidh sin ag dul. Fan go bhfeicfidh tú. Níl 's a'm cén fáth go bhfuil sibh ag gáire. Níl mise ag gáire. I know! Eh? Tuigim duit. Tá tú just chomh greannmhar. Um, oh yeah, seo, tá, yeah, tá, mar leithscéal, chaith mé rud a chur chuig, um, chuig, um, chuig, uh, what do you call it, an fear seo atá ag obair sa gym. Is maith gur luaigh tú an gym ar maidin, just Yeah. Sin right. Sin le dhul chuige. Cén t-am é? 10 a chlog ar maidin. Maidin Déardaoin. Hmm. Tá sé deas um, like, tá Róisín and Frank you know, greannmhar. Tá tá bíonn na scannáin Gaeilge an-dáiríre. Like, ah, cuid acu, all right, yeah. Like, ugh. Yeah. Um, yeah. Tá mé really ag iarraidh é a fheiceáil. B'fhéidir an seachtain seo chugainn. Yeah. Bhfuil sé ar in áit éigin? Bhfuil sé I go bhfuil sé go leor áiteanna. in Éirinn? Áit éigin i Baile Átha Cliath. Like, Oh yeah. Yeah. okay. Sé IMCs, Oh, an-mhaith. na cinn, um, you know, movies at Tá ceann i Sord, Mm, An-mhaith. Drumconrath. Oh ní Drumconrath, sorry, tá Dún Laoghaire b'fhéidir? Dún Laoghaire. Yeah. Bhreathnaigh mé ar an scannán um, Don't Worry Darling an ceann le Harry Styles le déanaí. Cad a cheap tú? Aon mhaitheas leis? Yeah, actually bhí sé an like yes, but like an-shuimiúil like an cineál coincheap a bhí aige ná it's like meascán de The Truman Show agus n'fheadar an bhfaca sibh or ar bhreathnaigh sibh ar ar Black Mirror is kind of sraith éigin atá ann ar Netflix. It's kind of ní sci-fi but Dystopian like an focal sin. Yeah, yeah, sin é. So yeah, kind of meascán de na rudaí sin but yeah, tá sé an-spéisiúil like, let me rá. Um, yeah, mholfainn é actually. Just Fionnuala just chun you know toisc go bhfuil tú ag plé le Peig dystopia is an Yeah, Ghaeilge. dystopia, yeah. Cuir sin amach ar focal an lae as beidh go leor commentaí le teachtaireachtaí. Yeah, Béarlachas, Béarlachas. An maith libh um, uh, cad a cheapann sibh faoi foclóir.ie? Hmm. Tá sé go maith. Amantaí mothaím nach bhfuil an beocht ann, but b'fhéidir um, Hmm. See, tá tá caidreamh eadrainn oh, um, agus bíonn, you know, obviously an focal an lae, tá sé nasctha le foclóir.ie. okay, okay. So, um, molaim go mór. Bí bí rá rudaí deasa, okay, tá go maith, tuigim sin. So, No, beidh, but- um, Cén fáth? oh no, it just amantaí le Má sí go bhfuil an saibhreas oh, Brian, Brian, Yeah. Yeah, sílim, yeah, Níl an saibhreas ann i gcomparáid le Teanglann nó aon rud mar sin agus yeah, tá rudaí tá tá ag Teanglann tá fágtha amach ag foclóir agus aontaím, um, yeah. so amantaí is is maith liom téimse b'fhéidir chuig foclóir ar chuig Teanglann ar dtús. Ah, Tá tá sé iontach agus beidh feabhas agus forbairt Oh, air yeah, yeah. agus tá mé ag súil leis an you know, go mbeadh Gaeilge Béarla ann roimh i bhfad, um, you know, Yeah. tá sé tábhachtach. Um, tá mé tar Úsáidim éis na cinn ar fad. Like fiú Yeah. téarma, is breá liom téarma go Yeah. háirithe. You know, de na folúntais, like uaireanta bíonn sé deacair, you know, iad a aistriú Yeah. mar tá siad chomh ciotach like agus kind of teideal casta orthu, so bíonn téarma an-mhaith i gcomhair sin. Anois tá. Beidh Brian Mac an tSionnaigh as Ionad Uíbh Eachach ag teacht isteach anois, a chairde, so caithfidh sibh a bheith an-deas leis. Dar ndóigh. Is daoine is muid. Agus an rang, tá ciorcal comhrá bunleibhéal agus meánleibhéal go bhfios dom, bhí Brian ag rá. So beidh deis againn Dia dhuit a rá leis ar feadh bomaite nó dhó agus then ligfidh mé sibh dul ar aghaidh má oireann sin libh. Oireann sin, go raibh maith agat. A Bhriain! Cloiseann sibh mé? Oh! Oh, sin muid! Yo! Ag teacht isteach anois. Hi, cairde. Conas tá sibh? Dia dhaoibh! Tá maith. So sin Ionad Uíbh Eachach. Caithfidh Brian teacht suas ar dtús agus a mhíniú dúinn faoi Ionad Uíbh Eachach. Fadhbanna teicneolaíochta. Ah, ná bí buartha. A Bhriain, just mar eolas a chairde, seo foireann peig.ie agus linn ansin agus Fionnuala. So b'fhéidir gur chuala sibh saghas lárionad eolais ó thaobh na Gaeilge de. So seo na daoine a chuireann gach rud le chéile. But dar ndóigh, bíonn bíonn eolas uathu so rud ar bith atá ag dul ar aghaidh agaibh, cuir ar aghaidh chuig peig.ie agus beidh sé le feiceáil, beidh an beidh an beidh an beidh a fhios ag an domhan uilig go bhfuil sibh ann. Fíor mhaith, yes, cinnte. Yeah, Tá pé rud ar bith, like imeacht, folúntas, like scéalta nuachta, like aon rud mar sin, like bhí muid i gcónaí kind of ag iarraidh rudaí a scaipeadh ar na meáin shóisialta agus tá nuachtlitreacha againn freisin. Um, a théann lá n'fheadar an bhfuil sibh cláraithe, but b'fhiú go mór clárú uh, leis na nuachtlitreacha chomh maith. Tá ceann ar WhatsApp atá thar a bheith snasta agus handy go háirithe ar maidin so um, yeah agus má tá aon eolas tá ríomhphost againn peig at cnag.ie so bí i dteagmháil. Yes tá um, tá muid cláraithe tá muid cláraithe do Maidin mhaith. Hi. Tá muid tá muid cláraithe faighim faighimse na nuachtlitir fríd ríomhphost ach bheadh an bheadh an WhatsApp iontach úsáideach. Thig liom iad a chur sa WhatsApp na ranganna fosta. Yeah, cinnte. I think go bhfuil um, you know, ar an nuachtlitir ríomhphoist, I think go bhfuil um, kind of rud éigin ag bun an rud ar fad uh, le nasc chuig you know, an t-eolas ar fad le clárú don, don cheann WhatsApp. So um, ach muna bhfuil tú in ann teacht air sin, just tar i dteagmháil agus is féidir linn nasc a roinnt leat. Yes, fíor mhaith. Sin an-tábhachtach. Goile, a Bhriain, sular tosaíonn an comhrá, bhur ciorcal comhrá i gceart, b'fhéidir gur mhaith leat a rá le daoine, leis foireann Peig anseo agus dar ndóigh duine ar bith atá ag amharc isteach orainn faoi cad tá ag dul ar aghaidh in Ionad Uíbh Eachach, cad é an, cad é an sprioc atá agaibh mar, mar áit? Yes, so um, tá muid, tá muid lonnaithe, um, tá muid lonnaithe in iarthar Bhéal Feirste anseo, so díreach ar chúl um, Ceantar na bhFál, so díreach ar chúl na Cultúrlainne ansin, ar Bhóthar na bhFál. Um, tá muid díreach béal dorais le, le Gaelscoil na bhFál. Um, tá muid, tá muid foscailte le 2 bhliain is 30 anois, um, so tá muid foscailte mar chúram lae iomlán Gaeilge thíos staighre. Tá muid oscailte do linbh ó 6 mhí. So tosaíonn siad ar an Gael, ar an Ghaeilge ó 6 mhí go dtí go dtéann siad chun chun na naíscoile béal dorais linn. So thíos staighre tá cúram leanaí againn, breis agus 200 páiste gach lá. Thuas staighre, tá mise mar Oifigeach Gaeilge so tá mise i mbun clár cultúrtha san ionad. So tá mise i mbun imeachtaí cultúrtha. An rud go príomha ná ag an móimint sin ná na ranganna. Tá muid ag díriú isteach ar 10 leibhéal ranganna. Bhí daoine ag gáire ag rá cén dóigh a bhfuil 10 leibhéal de Ghaeilge ann d'fhoghlaimeoirí ach tá sé briste síos againn. Go furasta go 3 leibhéal difriúla idir bhunrang, 2 leibhéal mheánrang, ansin cúpla leibhéal céimnithe ó AS, A2, GCSE. So tá cuid mhór réimse leathan de ranganna ar fáil do gach foghlaimeoir againn. So tá mise cineál de ag stiúradh ag stiúradh an clár sin faoi láthair. Ach i mbliana i mbliana chonaic mé go raibh chonaic mé go raibh bearna ann, go raibh a lán tuismitheoirí faoi bhrú nach raibh ábalta freastal ar ranganna nó. Bhí barraíocht ag titim amach leis na páistí san oíche so ní raibh siad ábalta teacht ag ranganna so ní raibh siad ábalta cineál an Ghaeilge a thógáil mar mar is ceart so an rud a rinne mise ná chuir muid acmhainní le chéile so leabhráin beaga ar féidir leo Gaeilge a fhoghlaim sa bhaile agus ciorcal, cuid mhór ciorcal comhrá. So thosaigh muid ciorcal comhrá, just áit a dtiocfadh leo teacht isteach, suí síos, cupán tae, 20 bomaite nó 2 uair a chloig, cibé rud, cineál de drop in just agus tá sé ag feidhmiú go hiontach ag an bhomaite. Just so tá gach tá 3 3 lá difriúil againn fá choinne 3 leibhéal difriúla so go bhfuil spás cineál compordach ag daoine just an Ghaeilge a úsáid agus a fhoghlaim just ar bhonn cineál de sóisialta in áit a bheith ag suí i seomra ranga you know so tá muid cineál de ag díriú isteach ar sin ag an bhomaite just áit sóisialta a thabhairt do dhaoine an Ghaeilge a thógáil. Sin go leor eolas ansin do Coinníodh sin Peig ag dul ar feadh míosa méid ranganna agus achan rud atá ag dul ar aghaidh agaibh agus nó bheinn n'fheadar a chairde ba chóir dúinn rud éigin a dhéanamh má chun Ionad Uíbh Eachach a chur chun cinn am eicínt nó rud éigin mar sin de. Yes, sin rud. Cuirfidh mé cuirfidh mé clár iomlán chugaibh. Le do thoil. Yeah, bheadh sin ar fheabhas, like, 100%, you know, aon rud atá ar siúl agaibh, you know, bíonn muid i gcónaí kind of ag lorg rudaí mar sin le cur chun cinn ar na meáin shóisialta agus fiú ar an suíomh gréasáin s'againne. So, pé rud atá ag dul ar aghaidh, literally cur ar aghaidh an, you know, na sonraí ar fad agus, um, you know, d'fhéadfaimis kind of sin a chur chun cinn, 100%, yeah. Agus, um, ceist amháin eile duit agam duit, a Bhriain, sula dtosnaíonn an chomhrá. Um, An bhfuil an nasc sin fós agat le Contae Fhear Manach sa saol pearsanta? No, níl. Bhuel, tá nasc. Tá nasc go fóill ann. Tá an cairdeas go fóill ann. Ok, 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 right, cúramach agus mé ag caint go poiblí. No, fágfaidh mé go rá linn tá duine go bhfuil aithne ag Brian ansin agus roimh an Lá Dearg, lá mór a bhí ann, Chas sí le, bhí Adrian Dunbar, mar is eol daoibh, aisteoir cháiliúil, ann agus rug sí greim air agus bhí sé sásta grianghraf a bheith aige leis ag cur chun cinn an Lá Dearg. So, ná, bhí mise ag iarraidh, tá mise ag lorg Adrian Dunbar mar ambassador do Sheachtain na Gaeilge am eicínt, a Bhriain, so caithfidh, coinnigh an nasc sin ag dul, is cuma liom ó thaobh saol pearsanta de, coinnigh rudaí ag dul. Ar son na Gaeilge. Ar son na cúise, ar ndóigh, ar son na cúise. So, um, a chairde, tá, so cé tá os ár gcomhair, just, uh, tá, tá Lynn agus Fionnuala chun imeacht anois, but uh, just rá slán leo siúd agus then b'fhéidir cur, bhí sé deas just aithne a chur ar gach duine agus then ligfidh mé sibh dul ar aghaidh sibh féin. So, uh, Bhí sé an-deas bualadh libh agus sibh a fheiceáil agus go n-éirí libh le comhrá ar maidin. Go raibh maith agaibh. Okay. Right, slán Tara. Go raibh maith agaibh, linn. So, uh, a Bhriain, bhí mé chun just ceist a chur oraibh. Uh, so cé tá os ár gcomhair anseo? Nó bhfuil éinne eile nó seo cé tá anseo? Yes, so ar um, ar mhaith libh ar mhaith libh sibh féin a chur in aithne? Just wanna introduce yourselves or just just a bit especially. Tosóidh muid anseo. Yeah. Maith thú and yeah. Maith thú. Maith thú, yeah. Um, is mise Brian, um, Is Astráil mé. Ó, tá maith, a Bhriain. Seo ar mo laethanta saoire. Tá cúpla cúpla seachtain eile beidh mé anseo agus an an start of samhradh beidh mé ag dul abhaile. Iontach maith. Agus cé seo? Is it Kathleen? Maith thú. Maith thú, Kathleen. Agus an fear as an Astráil, cárbh as thú san Astráil? Tá mé i mo chónaí i Tasman. Caisleán? Tasman, Tasmania. Oh, Tasmania, oh right. Yeah, caithfidh ba mhaith liom dul ansin. No, bhí mé i Sydney agus i Queensland i rith an tsamhraidh. Well, i rith an gheimhridh de réir muintir na hAstráile. Bhí mé ann. So, yeah, an-deas, an-deas. Tá sé iontach fliuch, tá sé iontach fliuch anseo anois. Déarfainn é, yeah. But bíonn sé, bhí sé an-fhliuch i Sydney sula raibh mé ann, bhí sé tar éis mar sin de. Cairde, tá mise chun imeacht ón scáileán agus tá mé chun grianghraf a ghlacadh díbh is é a chur amach ar na meáin shóisialta má tá sin ceart go leor. Yeah, just me. Just a photo, grianghraf, a photo on the screen on na meáin shóisialta on social media. Ceart go leor, yeah. So má tá sibh sásta go leor just féach sa sa camera agus miongháire a bheith oraibh ag rá Muineachán abú nó rud éigin mar sin. Ok, 1, 2, 3, 1, 2, 3, sin sibh. Ok, míle buíochas a chairde. Tá mise chun sibh a fhágáil ar feadh cúpla bomaite just eh, mar caithfidh mé dul ag rud éigin eile ansin, but deas go bhfuil sibh anseo agus eh, an-job, coinnigh i dteagmháil agus eh, B'fhéidir go mbeidh deis againn labhairt ag an deireadh le scoil atá ag teacht isteach as Contae na Gaillimhe, so just just deas Dia dhuit a rá leo chomh maith. Fair mhaith, so an dtiocfaidh siad just isteach agus amach, yeah? Thart fán deireadh, but déanfaidh mé mo dhícheall, just coinneoidh mé, just caithfidh mé amharc chomh fhada is atá siad réidh le teacht isteach. Tuigim go bhfuil sibhse ag críochnú ag ag a 10, cén t-am, ag 11, so. Thart fá leath i ndiaidh a 11, yeah. Aye, well b'fhéidir go dtiocfaidh siadsan isteach agus beidh deis agaibh Dia dhuit a rá leo, but then beidh orm Toisc gur scoil atá ann, beidh orm iad a fhágáil leo féin, just le coinníollacha a bhaineann le scoileanna agus mar sin de. Foirfe, yeah. Is sin ok leatsa, a Bhriain? Sin go breá, yeah, sin foirfe. Míle maith, agus cairde, caithfidh mé dul ar chuairt. Bhí mé ann tamall mhaith ó shin ach ba aoibhinn liom dul ar chuairt. Is cuimhin liom na, bíonn sraith léachtanna agaibh gach bliain ansin agus thaitin sin go mór liom. Bhuail mé isteach uair nó dhó. So b'fhéidir go mbeidh deis agam filleadh arís má tá léacht ar bith ag dul ar aghaidh agaibh. Bhí ceann agaibh i rith an lae. Tá mé ag toiseacht leis sin arís. Beidh ceann againn, tá Lauren, Lauren Ní Néill, tá sise ag teacht, tá sise ag dul an clár logainmneacha a chur i láthair dúinn i gceann cúpla seachtain. Iontach maith. Bhuel a chairde, fágfaidh mé sibh ar feadh tamaillín, lean oraibh leis an chomhrá agus tá éad orm go bhfuil nach bhfuil mé ansin do na brioscaí, but b'fhéidir lá éigin eile. All right. Go raibh maith agat. Slán anois, slán, slán. Ádh mór, slán, slán. So he's um Seán from so he's he's ag obair le Conradh na Gaeilge. Um So tá seisean No one came on the screen. Bhí muid ag caint le Seán and cúpla duine eile and then. She can't, well, she's not. She's not on the screen. Hello? Did it? Oh, sin Seán! Seán Ó Murchú. Oh, Seán, yes, no, tá duine again, tá duine amháin sa Zoom anseo, tá sí ábalta muid a fheiceáil, but Ok. Níl, níl barúil agam cad é atá ann. Níl níl duine ar bith ar, níl duine ar bith ar an scáileán. Patricia Campbell. Bhfuil aithne agaibh ar Patricia? Yes. Bíonn Patricia cúpla rang linn anseo. B'fhéidir go bhfuil sí ag iarraidh just Dia dhuit a rá libh níl 's a'm, b'fhéidir nach raibh sí le bheith a bheith libh ar maidin. N'fheadar, tá mé tar éis í a, tá sí ag teacht isteach anois so thig libh Dia dhuit a rá léi. Not Patricia, no. Danielle, is it? Oh, Dia dhuit, Patricia. Cheers, Murdich. Oh, Go sin raibh muid. So, cad é mar atá? Tá mé go maith, an tusa? Go maith, go maith. Bhfuil tú ag ligint do scíth? Relaxing? Oh yeah. yeah. Yeah, I get my vaccinations uh, next next week. Seachtain, what's that next week? Seo chugainn. Seo chugainn next week. So um, um, then I'll um, maidin then um, I'll be able to go. Shucky, whatever. Uh, G free, G free, yeah, yeah, whatever. Beidh mé ann. Beidh mé ann, yeah, beidh mé ann, yeah. Iontach maith, maith thú. So, um, Oh yeah. Yeah, yeah, cuir mé sin. All right. So Patricia, an ndearna, an ndearna tú, so did you do, an ndearna tú um, rud ar bith suimiúil, anything suimiúil, anything interesting in the last cúpla lá or inné, yesterday, or maybe aréir, last night, or? Um, um, mm, Chuaigh mé ag rith but not ag rith, a run, a journey, an turas Maith thú, yeah. Go dtí Newcastle. Oh, iontach maith. Tá sé beautiful, tá sé lovely. Galánta, maith thú. Iontach maith. An turas, an turas lae a bhí ann, a day trip, turas lae? Oh right, a turas lae, yeah. Yeah. Iontach maith. Agus cad é a rinne tú? What did you do? Cad é a rinne tú? Um, uh, táimid um, ag siúl, um, si, uh, seasaim agus síos, is that it? Maith thú, Um, suas agus síos. An bóthar. And uh, we um, uh, we uh, tá um, uachtar uh, uh, ag rith ag ithe uh, Iontach, an, yeah. an, uh, an uachtar. Iontach maith, maith thú. Agus an raibh, an raibh tú ar an trá? Níl, níl, yeah, Ní raibh? no. Iontach fuar. Iontach fuar. Iontach fuar ach bhí tú ag ithe uachtar reoite. I know. Yeah, yeah. Bhuel, ar a laghad, at least, ar a laghad, bhí sé tirim. Yeah, yeah. Bhí an aimsir tirim. Yeah. Dia dhaoibh, a chairde. Dia dhuit, Patricia. Cad é mar tá tú? Cad é mar tá? Maith thú, maith thú. Tá súil agam anois, tá daoine eile ag teacht isteach anois i gceann bomaite, beidh deis agaibh Dia dhuit a rá leo agus so Pobalscoil na Gaillimhe as Contae Uíbh Fhailí más buan mo chuimhne but muna bhfuil siad anseo go fóill beidh siad anseo i gceann second so Conas tá Patricia? Dia dhuit Patricia, maith thú. Maith. Lár lár na tíre. Lár na tíre. Díreach sa lár. Croílár. Iontach maith. Cad a bhí muid ag rá ansin. What were we saying? Bhí faoi faoin grá. Ní raibh an an raibh sibh riamh were yous ever an raibh sibh riamh i Tasmania? No. Were you ever in? No. Ever in? Abair hi, Conley. Oh! Teacht isteach anseo anois. Bhfuil sibh in ann muid a chloisteáil? Tá, tá muid in ann sibh a chloisteáil. Iontach, ceart go leor, so just taispeánfaidh mé seo an rang cúigiú bliain i bPobalscoil na Caillinne agus táimid ag an gCaifé Comhrá. Caife comhrá agam. Go maith. Well, just um, Aoibhinn, mar eolas just go mbeidh deis ag an rang agus go mbeidh a fhios acu cé a bhí anseo uh, romhaibh. Uh, seo uh, Ionad Uíbh Eachach i mBéal Feirste. Uh, so sin Brian agus an slua uilig agus Patricia agus fear ón Astráil agus go leor daoine ann agus uh, bíonn má tá sibh riamh ar thuras thuas go Béal Feirste, B'fhiú daoibh bualadh isteach chucu. Tá sé dochreidte an méid atá ag dul ar aghaidh acu ó thaobh na Gaeilge de. Ó thaobh just agus níl sé ach thíos an bóthar ó Bóthar na bhFál mar sin de. So níl mé ach ag iarraidh just go ndéarfaidh sibh Dia dhuit leo. Abair Dia dhuit leis an ngrúpa. Abair Dia dhuit. Dia An seo, an seo an gnáth, an gnáthsheomra ranga? Ó seo an gnáthsheomra ranga, yeah. Bíonn tae agus brioscaí againn gach lá. Cén fáth, cén fáth nach raibh an scoil mar sin domsa nuair a bhí mise ann ar an scoil? Níl sin. Ó tá rudaí athraithe, tá mé ag rá leat. Rudaí athraithe go hiomlán is go hiomlán. Iontach maith. Bhuel, goile, muintir Ionad Uíbh Eachach, má tá sé ceart go leor, táimid chun slán a fhágáil libhse mar tá just an dream seo chun bheith i mbun rudaí agus but bhí sé fíorbhuíoch agus Bhriain fíorbhuíoch gur seo chéad uair daoibh bheith páirteach linn agus le cuidiú Dé beidh sibh ar ais arís agus cinnte a Bhriain coinnigh i dteangmháil le Peig mar bheadh sé deas sibh a chur chun cinn ansin. Yes, cinnte, cinnte Sheáin, go raibh maith agat. Ok, agus Patricia, slán go fóill, Patricia, agus slán gach duine. Yes, go raibh maith agat. Slán, cailíní. Slán, slán. Now, tá muid chun réamhchúrsa, príomhchúrsa agus Slán anois, Patricia. Slán, Sally. So, um, Aoibhinn, Sea. Tá mise, tá mise chun imeacht ón scáileán, but beidh mé anseo ar chúl, but bheadh sé deas fiú má is maith leat é a dhéanamh anois nó eh, má bheadh sé deas dá mba rud é gur féidir liomsa má tá sé ceart go leor leis an rang go nglacfaidh mé grianghraf de gach duine agus cuirfidh mé amach ar na meáin shóisialta ag rá go bhfuil eh, Pobalscoil na Gaillimhe eh, páirteach i gcomhrá. Bhfuil sin ok? Yeah, sin ceart go leor. Ok, gach duine, seasaigí. Tagaigí anseo mar tá muid chun pictiúr a thógáil ar líne ceart go leor ólaigí an tae. Anois, cupán tae duitse ceart go leor. Say now. Na cailíní. Ceart go leor isteach libh. Brúigí isteach, brúigí isteach, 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 isteach. Agus na balúin, ó, tógaigí na balúin libh. Sin é, léim isteach. Léim isteach. Oh my Dhia. Propanna. Agus Jaffa Cakes chomh maith. Ní raibh Jaffa Cakes agamsa agus mé ar scoil. Ó, ní raibh, yeah. Agus na, na digestives. Now, come on, buachaillí. Tá buachaillí againn anseo, tá na buachaillí an-cúthail. Ah, cuma go bhfuil siad an-cúthaileach, all right. Tá cos briste ag Mícheál. All right, sin leithscéal atá aige, all right. Tá Mícheál ag teacht anois. Iontach maith, iontach maith. Seo go maith agur pictiúr domsa chomh maith. Caithfidh tú cothrom na Féinne a thabhairt do na fir. Oh my Oh mo Dhia. Oh mo Dhia. Oh mo Dhia. Tá sibh ag breathnú go hálainn, nach bhfuil? Yeah. Tá sibh réidh, as réidh. No, tá sé. Anois sin gach duine anois, Aoibhinn. Sin gach duine. Yeah. Sin gach Ok, duine. ceart go leor a chairde. 1, 2, 3. Maith sibh. Iontach maith. An-sásta. Woo! So Aoibhinn, tá mé tá mé chun é sin a chur amach ar na meáin shóisialta anois má má oireann sin leat, ok? Yeah, an féidir linn an scoil a tagáil nó pé rud Yeah, é? cinnte, má tá nasc ann don scoil, um, cuirfidh Yeah, mé nasc ceapaim leis. go bhfuil an nasc uh, Facebook, Twitter, Pobalscoil na Gaillimhe, Gallen Community Ok, iontach maith, yeah, sin ar dóigh. Mar bhí Maggie. Now, haon, dó, trí. Now, cailíní, féidir libhse imeacht slán. Tóg na brioscaí libh. No, fágann, yeah, yeah, tóg an briosca. Slán, anois, bogaigí suas. Gaeilge, Gaeilge, ní Gaeilge. Maith sibh. Ar an bhfear. Arán, Did anyone see that? Did anyone see that? Now is féidir just an dá tríú Tá ceann eile agam ach níl aon nótaí agam air. The zone. Tá muidne ag dul go dtí seomra Mr. O'Rourke. Tuilleadh brioscaí. Just an bainisteoir. An bainisteoir caife. Tuistí, Fanny, conas tá sibh? Na brioscaí. Now, miongháire buachaillí. Anois, tá sibhse chun fanacht anseo. Anois, tá gach duine anseo ag dul go dtí seomra na triúr. Slán, tá sibh ag fanacht. Slán. Tá míle fáilte romhaibh. No, níl cead na brioscaí a thógáil mar níl mórán brioscaí fágtha do gach duine eile. Céard é? Tá sibh chun é seo a thóg gach rud. Mála scoile gach rud go dtí seomra na triúr. Leanaigí oraibh ag caint, ag caint, ag caint, ag caint. Cad a dúirt tú go maith? Anois, leanaigí oraibh ag caint. Tá post ceart go leor ar daoine ag caint. Tá brón orm mar níl Now tá Faith ag fanacht anseo tá sí i gceannas ar an fógraí a athrú. Now tá duine éigin ag teastáil chun a bheith i gceannas ar na brioscaí. Conas na brioscaí? Brioscaí. Megan. Now, There's no right. Cafe. Yeah. Now Megan, cúpla briosca dos na buachaillí. No, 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 just no, cúpla Is maith liom seo. Next up, John. That's okay, okay, then. First up. Honor Chief Team Goal. Go raibh. Cuirtear ar ais bosca. An an right with Excuse me, can Milton and Pedro please come to the office? You guys want? Mála scoile. Mála scoile. Ruler. Ruler. August. August. Uh, That's big kind one. Or. Yeah, that's what. Okay. Right, first turn goes on two, on a up. That's it right now. All right, all right. So David. So Sean Marong, Sean, Sean Louis, Fuinneog, Mór, Mór, Ainmnigh 5 spórt. Iomáint, Gaeilge, Hockey. Ainmnigh éadaí. T-léine, bróga, geansaí. Cén spórt is fearr leat agus cén fáth? Soccer. Cén t-séasúr is fearr leat agus cén fáth? Is fearr liom madra mar tá sé an-mhaith. Cén spórt is fearr leat agus cén fáth? Is fearr liom cispheil mar tá sé iontach. Yeah, Sinead, an-mhaith. Tá sibh guys. Tá sin, everyone. All right, tá sibh. All right, Ash, Ash. Okay, sin guys, never done. Yo. Tá tú madra. Tá tú beo. Tá tú beo. Hello, Owen. Are you playing that there? She there? Down there? Agus ná raibh an fágtha na mran? Right, so now our cheers guys, Darren Sue, our C, C at the top, and C which, and then Darren right here, and Lauren. Make sure to go back to as we just make sure we keep it just go see then. Ceist amháin eile? Is fearr liom Yeah, maith sibh, an-mhaith. Ok, cén bheirt eile then? Yeah, Alfred, nice Chelsea. How are you? Well, good. Later. Yeah, go on. What to say? I can toast to you. Which? Sibh. All right, away libh. Okay, tá cur ceist ar dtús. Capall agus bó agus sicín agus madra agus cat. Ainmnigh. Come on, Beo. What? Beo, you're live. Dialann, cóipleabhar, Ceann Lúi, Ruibhéir agus Ceann. Ainmnigh 3 deoch. Tae agus uisce agus soda. Cad a rinne tú ar maidin? D'ith mo bricfeasta. Cén feidhm aimsire atá agat? Imirt peil móna agus seinm ceoil. Cad a choinníonn tú sa siopa amárach? Rinne mé milseáin agus uisce. Cén leabhar is fearr leat agus cén fáth? Harry Potter mar tá sé suimiúil. Cén amhrán is fearr leat agus cén fáth? Is breá liom Somewhere Only We Know mar tá Let's go. Cén clár teilifíse is fearr leat agus cén fáth? Is fearr liom Friends mar tá sé greannmhar. Yeah, sin é, maith sibh, an-mhaith. Okay, cén bheirt eile? The next two, who is it? Roisin, go. Go. Guys, only two, Birch, Birch and Babe. Ron has, who's, who went there, guys? So, Aaron hasn't got it yet. Yeah, Ron, go, Aaron. Connor, Roisin, go. Going down now, my guys. Guys, I'll see shift. Oh, Jesus. Elaine Rush there. Problem. Okay. Guys up. Wait it. Quickly. Tá mé go maith. So ainmnigh 5 ainmhí ar an bhfeirm. Bó, muc, capall, sicín agus caora. Ainmnigh 5 rud i do mhála póca. Leabhar, ceann luaidhe, peann, buidéal agus mallán. Ainmnigh 3 deoch. Uisce, tae, níl tae, agus bainne. Go hálainn. Agus Tommy. Problem. Cén caitheamh aimsire atá agat? Is maith liom ag snámh. Maith thú. Cad a cheannaigh tú i siopa amach? Chuaigh mé seacláid. Sin é, an-mhaith. Ok, gan ar líne now. Next we'll go then, Aaron and Ronan, William. Aaron and Ronan. Go, maith sibh. Hey there, guys, last two, maith sibh. Come on, come on, stop it, guys. Two more to finish. Top first out of the drink. Maith sibh. Ainmnigh 3 bhall. Cad a dhéanann cad a dhéanann tú i gcás le Dinner and you. Yeah. Maith sibh. Ceann amháin eile. All right, Sinead, maith sibh. Okay, first down, guys, start two. Bye, Liv. Maith sibh, guys. See you later, we're gonna get time. Okay, bye, Liv. Yeah, no, yeah. Repeat. Very cool, relaxing. No. All right. Okay, wait up, guys. Down there, got that one. Watch it. Kick down a dog. Good. Chip. An bhfanann. An cúig rud. Uisce agus bainne. Cad a rinne tú ar maidin? Is aoibhinn liom ag seinm ceoil. Conas a íocfaidh tú sa siopa amárach? An leabhar is fearr liom é Cén t-amhrán is fearr leat? Cén fáth? An clár teilifíse is fearr liom? Friends mar tá sé an-suimiúil. Yeah, sin ar fad. An-mhaith. All right guys, maith sibh. Sin beagnach gach éinne. Get it? Oh, all right. Sin ar ais. Dia dhaoibh. Dia dhuit, conas atá tú? Go breá. Seán anseo, sin. Seo Pobalscoil na Gaillimhe. Dar ndóigh, dar ndóigh. Plé le Aoibhín ansin níos luaithe. Aoibhín, yeah, yeah. Go raibh míle maith agat. Tá go maith. So tá grúpa eile ag teacht isteach anois, just ní raibh mé ach bhí mé just ag iarraidh thú a chur ar an eolas roimh ré just sula dtagann siad isteach. Ceart go leor, yeah. Tá sibhse beag nó mór críochnaithe, an bhfuil? Tá muid just críochnaithe ansin, yeah. Ah, sin iontach. So, mise Seán Ó Murchú, tú féin? Cén t-ainm duit? Barra, Barra an t-ainm atá orm. Ah, Barra, maith thú. Agus cárb as duit féin, Barra? Baile Átha Cliath. Tarlaíonn sin ó am go chéile. Cén chuid de Bhaile Átha Cliath thú? Is go in aice le Coláiste na hOllscoile. Ok, yeah, yeah. Cnoc Mhuirfean ansin, yeah. An-dheas, an-dheas. Ar fud féin? Muineachán. Muineachán, lár. Príomhchathair na Gaeilge. Barra, listen, míle buíochas as ucht sin, tá mé chun ligint don ghrúpa eile teacht isteach agus míle buíochas do Pobal na Gaillimhe. Agus tá sibh tá sibh amuigh ar Twitter agus Facebook agus Instagram faoi láthair. Má théann sibh ag cuntas Seachtain na Gaeilge feicfidh sibh grianghraf álainn de gach duine. Iontach, yeah, déarfaidh sin. Go raibh míle maith agat. All right, slán go fóill. Slán go maith agat. Awesome. Sin é. Right guys, so it's ready to check. If you want a quick look, that's there. Well, on Twitter, a grianghraf ann, with uh, grianghraf pictures. Agus ar Instagram, I think we're typing. Yeah, yeah, coming to isn't it? Honor. Yeah. Céiteach! Cé bhfuil tú? Tá mé absolutely fantastic. Conas tá Maith thú, maith thú. So, cuirfidh mé filter níos fearr orm. Beidh sé Cad é píosa an craic craic. leatsa, Céiteach? Bhí tusa mar mar mhac léinn agam sa san ollscoil agus mise Yeah! agus mise chomh óg is a bhí mé 20 bliain ó shin agus tusa ag dul liath. Cad é an craic? Tá, níl fhios a'm an Ghaeilge air, but tá DNA den scoth a't, b'fhéidir. Bhuel, sin, caithfidh tú bheith rugadh i Muineachán, sin an rud. Tá sé píosa craic. So look, chuir mé an cuireadh seo amach go like mórán daoine, so le cúnamh Dé, tiocfaidh siad isteach, but táim ag iarraidh caint leat ar aon nós. But yeah, b'fhéidir an like gruaig liath go bhfuil sé Tá sé saghas greannmhar mar tá m'athair saghas, you know, gan gruaig, right? Let, let's say níl mórán gruaig aige agus deireann sé, you know, ní fhásann gruaig ar, ar sráid gnóthach. So, um, mothaím like go bhfuil an t-ádh dearg orm má tá fós gruaig agam. Táim like. Gruaig ar bith agat, yeah, well. Yeah, so because uh, bhí, bhí uh, gruaig, ní raibh gruaig ar bith ar, ar mo dhaid nuair a bhí sé like i lár uh, na tríochaidí dó féin. So, táim, táim ar muin na muice. Inis dom faoi Gaelscoil Chontae Lú. Chuala mé mórán rudaí maith faoi sin agus bhí mé lán dáiríre, bhí mé ag caint le Aidan, Adrian agus bhí mé ag iarraidh caint leat faoi sin freisin. Yeah, so Gaelscoil, well Gaelcholáiste Dhún Dealgan atá siad ag cur, but dírithe ar Chontae Lú, go háirithe tuaisceart Chontae Lú. So, ní Gaelcholáiste neamhspleách go hiomlán go fóill, agus deirimse go fóill mar sin an sprioc atá againn uilig. So, chun bheith féaráilte agus caithfidh mé a rá ardmholadh a thabhairt do Aidan, is fear, ní stopann sé riamh agus caithfidh tú. No, tá sé iontach, tá sé iontach agus é féin agus go leor daoine eile ar an phobal agus le comhpháirtíocht, le le tacaíocht ó Chonradh na Gaeilge agus an Foras Pátrúnachta, chuir muid, lean muid ar aghaidh leis an brú agus an brú is an brú. So, ok, níl muid, an gnáth-choincheap atá ann muna bhfuil Gaelcholáiste neamhspleách ann ná in amannaí aonad nó sruth aonad atá mar chuid de scoil Bhéarla den chuid is mó. An difríocht atá sa chomhthéacs seo ná is satellite é ní do scoil Bhéarla ach do Ghaelscoil iomlán atá ann cheana féin, Gaelscoil, Gaelcholáiste Ghlór na Mara. So, an rud a bheadh, an rud, cé nach bhfuil sé go hiomlán neamhspleách, an, an rud is, an rud is fearr faoin choincheap seo ná go bhfuil sé mar, tá, tá, tá meon agus ethos ag, ag an Ghaelcholáiste a mbeadh mar chuid den rud iomlán ar aon nós, you know, so in amannaí nuair atá tú ag plé le máthairscoil atá ag feidhmiú trí Bhéarla, Bhuel, just go nádúrtha bíonn, you know, níl, amantaí níl an príoracht céanna ag an Ghaeilge ann. So le máthairscoil atá mar Ghaelcholáiste, tá sé mar chuidiú linn. So, agus chomh maith leis sin tá an Gael, an Gaelcholáiste i nDún Dealgan, tá sé ar campas faoi leith. So tá sé, tá saghas tearmann Gaeilge ar mar a chuirimse air. Níl sé mar, say, cosúil le I don't know, say Galbally nó áit éigin mar sin de, Galbally Community School agus go raibh cúpla ranganna a chur ar fáil agus cuireann tú Gaelcholáiste ar sin cé go bhfuil sé ar fáil mar chuid den mháthairscoil mar thuigeann tú mé. So sa chomhthéacs sin gur satellite, go bhfuil sé ar áit go hiomlán neamhspleách, go bhfuil an mátharscoil go hiomlán ag feidhmiú trí Ghaeilge, sílimse go mbeadh an-rath air seo. Ach, you know, arís is just céim é i dtreo Gaelscoil, Gaelcholáiste go hiomlán neamhspleách, you know, agus just caithfidh muid leanstan ar aghaidh. Tá David William, Whelan ag iarraidh teacht isteach, an ligfidh mé Iontach. isteach é? So sin mo thuiscint ar rudaí ar aon nós, Céiteach, tá súil agam go bhfuil mé ag míniú sin i gceart duit. Oh, tá tú, no, no, tá tú, cos um, chuir mé like um, Sleamhnán le chéile b'fhéidir go bhfuil sé sin as as Gaeilge you know ar like Microsoft agus um, bhí mé ar bhí infheistíocht á phlé againn cos tuigim go fuair sé airgead like ar fuair sé airgead ón rialtas ón um, Roinn Cirt le haghaidh Gaelscoil amháin or tá sé ar an slí cos chuir sé foirm iarratais ollmhór isteach. Léigh mé an rud sin so um cos tá mórán suim agam you know i cúrsaí cosúil le sin so bhí mé just chuir mé é ar uh, sleamhnán amháin agus um, sheol mé é le duine like duine nó beirt cos you know b'fhéidir beidh tú in ann um, Chuck Feeney a fháil nó duine cosúil le sin. Oh, you know, le... Caithfimid tá gach uile rud sa lá atá inniu ann caithfimid Ó, tá sé cosúil le searc san uisce, caithfidh tú bheith i gcónaí ag coinneáil súil amach le haghaidh rud éigin agus ag amharc gach treo agus dul ag cibé treo caithfidh tú dul chun maireachtáil agus you know níl 's a'm ab é an íomhá is fearr searc but sin an you know sa sa réimse phobail seo caithfimid i gcónaí bheith mar sin níl aon dabht agam faoi sin. Um, An bhfuil David, fan go bhfeicfidh mé, just feicfidh mé, níl 's a'm cad a tharla dó, b'fhéidir nár tháinig sé isteach, panelist. Is féidir liom, tá muid ar Teams freisin. B'fhéidir gur imigh sé, but má thagann sé isteach arís, ligfidh mé isteach é. But sin an craic le, sin Goile, conas, so tá tusa lonnaithe sa chathair anois, cathair na Gaillimhe seachas. Táim, yeah, agus, agus le cúnamh Dé, tá muid idir kind of dhá teach faoi láthair so le cúnamh Dé beidh muid in ann bog go dtí an Ghaeltacht just díreach taobh amuigh den chathair ar an slí go dtí an Spidéal so feicfidh muid yes. Bearna nó na Forbacha nó? Just yeah just like kind of timpeall na Forbacha agus an Spidéal but níl aon rud sínithe faoi láthair so you know eh but yeah beidh sé like beidh sé ar fheabhas. Tá cairde agam bainteach saol na Gaeilge thart ag cónaí i Forbacha ansin, you know, cuirfidh siad an-fháilte romhat agus Iontach. agus tú sa cheantar sin. Oh yeah, like tá an ceantar ar fheabhas. Tá Tá an ceantar ar fheabhas. Yeah, tá agus eh, Tí Phadraigín ansin an teach tábhairne is mar sin de. Ar chuala tú bhí sé an-ghreannmhar an seachtain seo caite. Bhí na Forbacha sna nuachtáin mar tháinig an leaid ar an mbád, Damien Browne, like bhuail sé isteach go dtí an na aillte or just like chríochnaigh sé an turas sna Forbacha so bhí sé an-ghreannmhar. Yeah, um, no, is chonaic mé sin, yeah, fear a bhí tar éis dul tríd gach uile rud agus is é Cuan na Gaillimhe a chuir stop leis, bhí sé ag iarraidh dul giota beag níos faide, but fair play dó, an-job déanta aige. Yeah, agus an leaid bocht freisin, thosaigh sé an turas le cara darb ainm Fergus agus tar éis 4 lá, ní raibh Fergus in ann fan ar an mbád so yeah like chuir siad glaoch éigeandála isteach agus bhí ar Fergus dul ar bád eile abhaile so bhí like bhí plean ag Damien dul ar like tríd ar dul ar an turas le duine eile yeah yeah agus then tar éis 4 lá like tháinig rud éigin difriúil agus bhí air dul. But dúirt sé rud an-suimiúil, he's like, nuair atá tú ag triomú or ag dul thar na tonnta, nuair atá tú ag ag rámhaíocht, right, tá sé ceart go leor, but nuair a thiteann tú ina codladh, So let's say déanann tú rámhaíocht ar feadh like 10 uair agus téann tú, níl 'fhios a'm, like 10,000. Yeah, yeah. Tar éis ag tar éis thit ina codladh, téann tú ar ais 6,000. So bhí sé like i bhfad níos deacair air. Nuair atá cara a'd, is féidir leat dul 10,000 dul a codladh agus tagann do cara isteach. So tar éis lá amháin déanann tú like 20,000 but ní raibh sé ag déanamh ach 4,000. So nuair a thuig mé sin, I was like cé hé an lad seo, like sin just dochreidte. Fair play dó, okay, yeah, duine speisialta atá ann. Agus goidé, is eh, bhfuil an ceart agam gur as Eascra tusa? Sin é, eh, sin é. Um, Agus tá dul chun cinn ansin, nach bhfuil bhfuil drioglann nó eh, áit nua le haghaidh, bhfuil gin nó rud éigin ag dul ar aghaidh ansin nó nó uisce beatha, bhfuil rud éigin ag tarlú? Tá, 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 yeah, agus um, so lad darb ainm um, eh, Luke ar McAllister, is as Alba é agus um, bhí like, bhí foirgneamh ann agus ní raibh sé like, ní raibh éinne ag úsáid é ar feadh b'fhéidir 50 bliain, like, dhún sé nuair a tháinig leictreachas isteach. Lean ar aghaidh, tá brón orm. No, no, is cuimhin liom sin. So, bhuaigh siad an gin is fearr in Éirinn an bhliain seo. Agus tá siad ag déanamh an uisce beatha freisin. Níl fhios a'm mórán faoi rudaí cosúil le seo ach tuigim gur like thógann sé timpeall 7 bliain chun uisce beatha a chruthú. Ceart. Sin fáth go bhfuil gin i bhfad níos éasca ag bogadh ar aghaidh le gin mar ní gá duit fanacht chomh fada sin le go mbeadh sé réidh. Yeah, agus d'fhoghlaim mé an rud sin ar an seó Peaky Blinders mar yeah, thosaigh siad ag ag déanamh uisce beatha like níl fhios a'm b'fhéidir 100 bliain ó shin agus then you know roimh a tháinig an uisce beatha rinne siad an rinne siad an gin. But rud éigin suimiúil faoi faoi Áth Eascra cuan faoi láthair nó sin like an ainm ceart as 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 Gaeilge air. Um, tá mo dhaid mar cathaoirleach don like coiste eh, coiste pobail. So tá coiste pobail ann chun um, ní like ionad aclaí a chruthú but um, halla pobail nua. Tá tá sean halla pobail agus um, tá orainn é sin um, a ar bhfuil a a chríochnaigh agus ceann ceann amháin nua a thógáil. Yeah, yeah. So tá siad ag um, ar an slí ag éirí an ceadúnas ceart chun é sin a dhéanamh agus tá siad ag obair leis an eaglais freisin. chun you know na ceartanna ceart a fháil ón Eaglais go dtí an coiste pobail é sin a dhéanamh so beidh mórán rudaí ar meáin sóisialta agus gach rud mar tá like tá orainn cúpla 100,000 a fháil but tá mórán like Tá sé go maith. Tá mórán deontasaí, b'fhéidir go bhfuil sin an focal ceart, faigheann tú é as Aontas Eorpach agus rinne siad, thóg siad halla phobail cosúil le seo i Caltra, sin an sráidbhaile in aice linn agus so tá saghas, bhí mo dhaid in ann plean a fháil as an cathaoirleach eile. A ndearnadh é le haghaidh Caltra. So feicfimid. But rud éigin an-suimiúil ná rinne siad suirbhé. So chuaigh siad amach go dtí pobal an sráidbhaile, doras go doras agus dúirt siad look, táimid ag iarraidh suirbhé a dhéanamh mar beidh halla nua, cén sórt rudaí atá uait sna halla? Okay. Yeah, yeah. So ceann amháin yoga, you know, ach an ceann eile ar ranganna Gaeilge. Bhí cúpla daoine ag cur ceist faoi Gaeilge to be like, yeah, you know, mm -hmm. ba, ba bhreá linn cúpla ranganna cosúil le sin a dhéanamh. But rud éigin an-suimiúil, um, bhí scéal, scéal deacair in Áth Iascaire um, i rith na seascaidí, bhí Gaelscoil ann. So bhí an bunscoil mar Gaelscoil. Agus tá sin ar eolas agam, tá, léigh mé sin, bhí píosa, chonaic mé sin saghas sa Connacht Tribune nó rud éigin go raibh ag féachaint siar go dtí fadó fadó agus is cuimhin liom, tá, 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 yeah, rinne mé go lán dearmad faoi sin, is maith gur dhúirt tú sin liom. Ó tá sé an-an-suimiúil mar em hang on no like bhí sé ar em bhí fístéip déanta ar RTÉ sna archives faoi em gheobhaidh mé ar feadh second amháin but em inseoidh mé an scéal agus beidh mé in ann é a roinnt tar éis but eh bhí bhí eh príomhoide ann darb ainm eh Seán 'Ac Donncha agus tháinig sé as Carna ó dhúchas so bhog sé lena chlann go dtí Áth Iascaire Cuan agus tá iníon Seán fós ann but bhí sé mar príomhoide sa scoil agus chuaigh gach duine sa bhunscoil ar scoil trí mheán na Gaeilge but em bhí kind of eh díospóireacht faoi sna seascaidí agus em i ndeireadh an dála d'athraigh siad an scoil ó scoil lán-Ghaeilge go scoil lán-Bhéarla, ach tháinig an rud céanna i mbunscoil i mBéal Átha na Slua ag an am céanna freisin. So d'athraigh scoil ó bunscoil i mBéal Átha na Slua agus Áth Iascaire. But tá mórán daoine fágtha go raibh ag freastal ar an scoil sin agus tá mórán Gaeilge acu freisin. So like tuistí kind of b'fhéidir sna kind of daicheadaí agus caogaidí anois, so nuair a bhí siad ag déanamh an suirbhé, bhí daoine ag caint faoi sin. But níl an scoil ag ar úsáidte faoi láthair Seán ar chor ar bith. Yeah, yeah. So dhún an scoil. Scéal ní like ní scéal deas é mar tá scoil ann anois agus níl aon like níl aon dalta ann i rith an sráidbhaile. So tar éis an suirbhé bhí daoine ag caint faoi ag caint faoi Gaeilge agus bhí ceist agam. you know ó thaobh ag um, so tá like you know eh, Coláiste Lú ag like tóg scoil nua agus gach rud but eh, conas a mbeidh tú in ann má tá scoil dúnta agus tá an foirgneamh ann conas a uh, déanann tú é as like ar an bhfuil aon próiseas ann ó thaobh eh, má tá éileamh nó demand ann le haghaidh an Ghaeilge chun cur Gaelscoil istigh ann? seachas ag tóg rud éigin. An bhfuil sé like ag caint le Cormac sna an Foras Patrúnachta like níl fhios a'm nó an Roinn Oideachais. Cormac b'fhéidir an duine is fearr le labhairt le sin bheadh sí beidh tú leath bealach ann dá mba rud é go bhfuil má tá daonra measartha maith agat you know éileamh ach but fiú má tá foirgneamh ann sure sin dochreidte like you know má tá foirgneamh agat cheana féin. So tá foirgneamh ann agus. Cén rud ná bheadh ar, dá mba rud é go raibh an Roinn sásta dhul cuidiú libh bheadh siad ag cur you know bheadh orthu amharc orthu ag amharc ar na coinníollacha a bhaineann leis you know na ó thaobh foirgneamh sa lá atá inniu ann i gcomparáid leis an lá atá imithe. Yeah, rinne, rinneamar píosa taighde ar sin agus um, like, níl an scoil ar oscailt faoi láthair, but tá sé fós i gceannas an Roinn Oideachais agus má tá tú ag iarraidh úsáid an foirgneamh le haghaidh rud éigin eile, so bhí kind of suim acu úsáid an foirgneamh b'fhéidir le haghaidh halla spóirt nó rud éigin cosúil le sin nó just ag obair ag obair ar líne nó rudaí cosúil le sin, you know, cur cúpla oifig istigh ann cosúil le what chuala mé go bhfuil ort próiseas ar like form a fháil ón Roinn Oideachais a rá níl aon éileamh le haghaidh scoil anseo agus ní ní dóigh liom go mbeidh tú in ann é sin a chur isteach nach bhfuil éileamh le haghaidh an scoil seo. So sin an slí a tháinig an smaoineamh. ó thaobh an Ghaeilge mar tá cultúr láidir Gaeilge ann ó na seascaidí freisin. So feicfimid. Tá sé just ag amharc ar an rud sin a luaigh tú just mar a tháscaire. Bhí fhios agam gur tháinig mé, ghlac mé grianghraf de phíosa a bhí sa Connacht Tribune i 19, 2019, 2019, just ag amharc siar agus cad a bhí ann just The Teach Through English row at Ahascragh National School spread to the neighbouring English school early this week when only 3 of 62 reported for classes and the strike by parents in the area who want the medium of instruction changed from Irish to English began again last week and will probably spread to the other five schools in the area. The majority of parents in the area favour change in the teaching system, but the department said that it sees no need for any change in the present situation. So bhí one sin na 1969 Sin é. Agus just tá chuir mé chuig cara dom é agus dúirt sé go raibh baint lárnach leis an eachtra seo le deireadh leis an Ghaeilge mar theanga theagasc sna bunscoileanna agus chuir an chuir an eachtra seo go mór isteach ar an príomhoide Seán Mac Donncha. Yes. Chuir sé isteach air agus sin uncail de Joe McDonagh, Joe McDonagh de Chumann Lúthchleas Gael. So chuir mé seo chuir mé chuir mé just an píosa chugat anois más maith leat. No, chomh maith, agus fuair mé an nasc, right, tá fístéip den scoth ann ar feadh timpeall, like scéal ón RTÉ ar feadh, it's like 13 nóiméad, but déanann sé agallamh le Seán 'Ac Donncha agus na tuistí freisin go raibh a rá tá muid ag iarraidh fós dul tríd an Ghaeilge agus na tuistí eile ag rá táimid ag iarraidh dul trí Béarla. But tá sé an-suimiúil mar bhí like tionchar den, bhí tionchar mór ag an rud sin tar éis mar stop tar éis cúpla bhliain den stop Seán 'Ac Donncha ann nuair a bhí sé críochnaithe ag obair agus bhí bean chéile Seán Mac Donncha ann freisin. But tar éis sin i rith an stailc Bhí m'athair ar scoil agus m'aintín ar scoil i bunscoil eile sa pharóiste i rith seo but nuair a nuair a tháinig an stailc thosaigh daltaí eile sa sráidbhaile ag freastal ar scoil taobh amuigh den sráidbhaile. But nuair a chríochnaigh an stailc lean na daltaí sin ag dul go dtí na scoileanna eile. So so b'fhéidir go raibh, like níl 'fhios a'm, b'fhéidir go raibh 60, like buille faoi thuairim, 60 daltaí sa scoil sin roimh an stailc. Tar éis an stailc, bhí, ní raibh ach rang amháin go dtí like 20 nó 25 eile. So yeah, so bhí like tionchar mór air sin fós like fós sort 50 bliain tar éis. Dochreidte, dochreidte. Goile, bhí mé just chun, má leanaimid ar aghaidh ag caint cinnte, but má tá sé ceart go leor leatsa, glacfaidh mé grianghraf b'fhéidir de just go, agus cuirfimid an scéal amach agus go mbeimid ag caint faoi stair Ahascragh agus b'fhéidir Gaeil na Gaillimhe agus gach uile rud a bhaineann. Yeah, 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 yeah. So just tabhair second dom agus just tá mé chun mise Tá mise chun, fan second, tá mise chun imeacht i dtreo is go mbeidh tusa an príomh-duine anseo. So cuir miongháire beag ar d'aghaidh ansin agus déan chun haon, dó, trí. Sin thú! Woohoo! An-mhaith. So beidh mé ag cur sin amach anois ar na meáin shóisialta. Iontach maith. Is Aon scéal, aon scéal ó, ó, ó Dhiarmaid Ó Conaola, Dermot Connolly ansin? Oh jeez, ní raibh mé ag caint le Diarmuid ar feadh tamaill. Chonaic mé Diarmuid there, ah jeez, ar like b'fhéidir bliain nó dhó ó shin agus bhí cúpla páistí aige freisin. Like so nuair a bhí aithne, bhí aithne agam ar Diarmuid nuair a bhí sé mar bhainisteoir ar an foireann camógaíocht agus oh, yeah. bhí mo, bhí mo dheirfiúr ag, ag uh, imirt camógaí camógaíocht freisin, but sin kinda 20 bliain nó 25 bliain ó shin. But um, yeah, sure tá sé like, well, phós sé there cúpla bliain ó shin. Tá mise mar athair baiste don páiste sin uh, Grellan. An bhfuil? Yeah, yeah. Agus ainm den scoth, cos is as an áit, like, an áit dúchais Dermot, sin, sin an Tobar Grellan, yeah. Yeah, no, tá sé deas go bhfuil an ainm áitiúil sin, you know, ag dul go fóill sa cheantar. Tá sin deas, like, you know. An bhfuil sé fós mar, like, an bhfuil sé fós mar chomhairleoir poiblí? Tá, tá sé mar chomhairleoir ar an Chomhairle Chontae ansin, yeah. Tá, sin, réitíonn sé go maith go bhfios dom, you know. Iontach maith. Yeah, no, tá sé an-mhaith. Bhí sé ar, is fear mórán paisin aige ar taobh líne nuair atá tú ag imirt camógaíocht, but like an-fhéaráilte, you know, like ní, like ní, ní bheidh sé um, garbh ar an bpáirc nó aon rud cosúil leis sin. Just um, like lad an-deas agus sure thug sé mórán am go dtí an foireann camógaí, you know, bhí sé ag déanamh gach rud agus beidh sé sa Páirc Duggan there an t-am ar fad ag ag cabhrú le gach rud so ar Diarmuid ceann de na daoine is fearr atá uait i like sráidbhaile nó baile do you know what I mean déanann sé mórán rudaí an t-am ar fad saor in aisce. Aye. Uh, no, no, is fear, fear, is maith liom é, tá an craic leis, like, you know, agus dar tá an ceart agat tá an paisean aige uh, neart le fuinneamh agus mar sin de uh, agus nuair atá sé tiomanta do rud tá sé deacair caint leis ar chor ar bith but you know fear den scoth atá ann. Ní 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 stopann sé ar chor ar bith. Agus conas atá an ar an seachtain ag ag éirí? Chonaic mé cúpla duine as Pittsburgh ar Ciorcal Comhrá so bhí mórán daoine thar. Daoine ann ó Indiana agus Singapore agus bean as an bean an luaigh mé Indiana bean as Indiana tá Gaeilge den scoth aici but ní raibh sí riamh sa tír seo. Fuair sí cuid Gaeilge ó Raidió na Gaeltachta agus mar sin de. Cé eile? Oh, Paris. Sin dochreidte. Madrid, Valencia. Gach sórt áit like you know anseo agus ansiúd so an-chraic ag baint leis alright. Agus bhí lads actually tú ag caint faoi Gaillimh, bhí cúpla lads a raibh bád acu, tá siad bainteach leis an club, Club Húcairí na Gaillimhe agus Oh, an-mhaith. rinne siad comhrá ón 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 bhád, bhain mé an-sult as sin, like you know, rud an-difriúil. Bhí cúpla bean ag caint, tá grúpa acu i mBaile Átha Cliath, mná sa bhá, agus bíonn siad amuigh ag snámh sa bhá, bhá Bhaile Átha Cliath ansin, so you know, so sin rud deas. No, no, tá mé ag baint an-sult as as an píosa craic atá ann ag deireadh an lae, like, you know. Ah, sure no. Sin iontach agus Húcairí na Gaillimhe, sure sin an rud is Gaillimh riamh. Dar ndóigh, dar ndóigh, yeah. Agus cúpla grúpa againn ón Ghaeltacht, Gaeltacht Mhaigh Eo agus then, yeah, grúpa ó, yeah, grúpa ó Ghaoth Dobhair, cé go raibh sé an-bhrónach mar gheall, dar ndóigh, tá siad, bhí siad uilig ar, ag an sochraid an maidin sin de daoine a fuair bás i Chraoslach ansin. An bhfuil sin cóngarach, like, ó thaobh ar tíreolaíocht, an bhfuil sin cóngarach, ar Ghaoth Dobhair cóngarach go Craoslach? Beag nó mór, tá siad sa cheantar céanna. Is tá Craoslach just ar imeall na Gaeltachta agus cuid de mar mar chuid de Bhreac-Ghaeltacht agus mar sin de agus is é an bealach don chuid is mó, muna bhfuil tú ag iarraidh dul tríd an chúlbhóthar i dtreo Errigal, téann tú an príomhbhóthar tríd Craoslach, Dún Fionnachaidh, an Fál Carrach, Gort a' Choirce, Gaoth Dobhair. Sin dóigh na haon rudaí, you know. Iontach ar fad. No, no, um, yeah, cos chonaic mé sochraid amháin there agus bhí an t-athair paróiste as Gaoth Dobhair agus b'fhéidir, ceapaim go raibh duine éigin as Gaoth Dobhair ó dhúchas b'fhéidir ina cónaí sa Chraoslach faoi láthair, but yeah, geez, an-bhrón. Yeah, fear amháin bhí sé pósta le bean ón cheantar agus eh, eh, But bhí sé so bhí sin an tá sé chun bheith curtha déarfainn glacaim i gceantar bean s'aige. Yeah, so thar a bheith bhrónach, but éinne atá ag dul i dtreo tuaisceart Dhún na nGall an taobh sin de, you know, ag dul i dtreo na Dúnaibh, sé sin Downings nó Fanad, agus then ar aghaidh go dtí Fál Carrach nó rud éigin. Don chuid is mó rachadh tú an bóthar sin agus sin an stáisiún peitril nó stáisiún breosla deireanach so go leor leor daoine ag stopadh ann agus you know sin mar atá. So you know is minic uair go raibh mé ann mé féin. An raibh? Oh yeah, tá mé ann, cheannaigh mé breosla, cheannaigh mé cheannaigh mé rudaí mioin, cheannaigh mé buidéal fíona, b'fhéidir níos mó buidéal fíona So um, yeah, is an-trua faoin rud like, you know. Sin, no, yeah, cos like just, well, obviously ar chuala mé píosa faoi. ar an Aoine agus just tá tá muid anois ag ag breathnú ar an sochraid but níor chuala mé you know cúis just ceapaim go raibh sé just díreach timpiste ollmhór. Bhuel, an rud atá siad ag rá go bhfuil, ceapann siad gur rud a bhaineann le gás nó rud éigin mar sin, but arís caithfimid just fáil amach faoi sin. Yeah, feicfimid alright, but tá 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 na sochraidí fós ar siúl agus agus beidh Ah siad ar yeah, tá siúl sé. don seachtain ar fad. So, no, is true, look, caithfidh gur féidir a rá, caithfidh gur féidir a rá chor ar bith, a bheith, you know. Bhí mé ar, bhí mé ar bainis ar phósadh ag an deireadh seachtaine agus bhí mé ag caint le leaid as Sasana, as like London agus bhíomar ag suí in aice le chéile agus bhí mé ag míniú dó céard a tharla, you know, like fuair, ceap, chuala mé go raibh sé triúr ag an am sin agus then dúirt cara in aice liom go raibh sé deichniúr agus lándáiríre cheap an leaid sin Alex go raibh sé rud éigin sceimhlitheoireacht cause like an méid daoine nuair a you know nuair a cloiseann tú go bhfuil deichniúr bás it's like um, beidh sin like an an um, or b'fhéidir go raibh cuimhneachán aige mar a déarfá faoi um, ag ag uh, ag cloisint rudaí cosúil leis sin but uh, Ah, tuigim cad a rá, yeah. yeah but fós ag ag uh, cailleadh deichniúr sin sin an-deacair ar fad. Ah well, tá sé, you know, tubaiste amach is amach a bhí ann, you know. Sin é, no sin é. So, um, cén sórt plean ag an ag an Conradh faoi láthair? An bhfuil aon uh, ócáidí eile ag teacht ar an sceideal roimh Nollaig? Well, is maith go bhfuil tú ag caint faoi Well, bíonn rudaí beaga ar nós Gaeilge 24 sna scoileanna, uh, sin dus dúshlán do na scoileanna, but uh, ó thaobh saghas an comhrá a bhí againn cheana féin anseo maidir le cúrsaí oideachais mar sin de. Bhí feachtas ag an Chonradh Gaeilge for All a d'iarraidh go mbeadh go mbeadh plean cuimsitheach do Ghaeloideachas ag tosnú ag na réamhscoileanna, you know, ar aghaidh go dtí na hollscoileanna. So bhí an straitéis sin ann agus an feachtas sin ann, but beidh saghas athnuachan á dhéanamh ar an bhfeachtas sin agus ag ag Oireachtas na Gaeilge beidh sé á seoladh againn. So beidh sin mar rud mór. Chomh maith leis sin, dar ndóigh, ó thuaidh tá muid fós ag plé leis reachtaíocht teanga, tá sin tá sin ag bogadh, ar a laghad tá sé ag bogadh, bogadh sách mall but tá sé ag bogadh i gcomparáid le rudaí eile. Tá muid just ag coinneáil súil ar an Roinn ó dheas maidir leis an an geallúint a fuair muid go mbeadh as seo amach go mbeadh ag 20 nuair a shroicheann muid an bhliain 2030 beidh 20% éinne atá fostaithe sa státseirbhís go mbeidh 20% ar a laghad go mbeadh Gaeilge acu mar sin so beidh sin So táimid ag obair leis an Roinn agus ag beidh saghas comhchoiste nó coiste de sórt éigin curtha le chéile chun amharc ar sin. So beidh muidne ag coinneáil súil ar sin. But eh, sin na saghas rudaí móra dar ndóigh cé sách luath but tá tá muid tar éis tús a chur le eh, obair ar son Sheachtain na Gaeilge cheana féin so eh, Ah. you know. Agus cathain a mbeidh an an chéad cheann eile don Oireachtas ar siúl? Beidh sin ar siúl ag deireadh na míosa seo, tús tús mí na Samhna ansin, sa darna deireadh seachtaine de mí na Samhna. So is fada an lá, you know, mar sin you know. Iontach, agus cá bhfuil sé ar siúl? I gCill Airne, sa Gleneagle. Cill Airne, iontach, áit, áit iontach le haghaidh. Beidh plódaithe le muintir Chorca Dhuibhne. Bhuel, sin é go díreach. Tá, like, tá sé giota beag i bhfad ó go leor daoine. Ag an am céanna, má tá tú ag iarraidh rud éigin ollmhór mar sin a mbeadh ag tarlú faoi aon aon díon amháin, is really Cill Airne. Níl ach cúpla áit sa tír gur féidir sin a dhéanamh sa lá atá inniu ann. Sílim go raibh sé le bheith ag dul go Gaillimh, but mar gheall ar Covid cuireadh ar ceal é, but Sílim go raibh siad le bheith idir an dhá óstán sin i mBóthar na Trá ansin, Óstán Bhóthar na Trá agus Óstán Cuan na Gaillimhe, you know. Sin é, yeah, sin é, yeah, yeah. Bhí mé ann just am amháin, Bhí mé ann i mBaile Átha Cliath ag rud éigin eile agus ní raibh sé ar eolas agam go raibh sé ar siúl so bhí an t-ádh dearg orm nuair a shiúil mé isteach go dtí an óstán go raibh sé ann. Céard a tharlaíonn ag an Oireachtas? Like cloisim go bhfuil like you know cinnte daoine ag bualadh le chéile but tá toghchán ar siúl agus rudaí cosúil le sin freisin. Ní dóigh liom go bhfuil, bhuel ní cuimhin liom an toghchán, Oireachtas na Gaeilge is saghas féile mór ó thaobh litríochta de, bíonn go leor le plé le litríocht but bíonn na saghas na rincí amhránaíochta, Corn Uí Riada, bíonn rincí comórtas sean-nós, rince sean-nós mar sin de, comórtas comhrá, bíonn go leor saghas deiseanna do ghrúpaí na Gaeilge teacht le chéile agus rudaí a phlé so is maith, is tá, bíonn siad an-tugtha le sin agus. So sin go breá. So one, one, uh, bíonn an-chraic ann, like in amannaí is just ag casadh le daoine, háirithe má tá, you know, it's just deas bheith le daoine agus anois don chuid is mó mo thaithí leis an Oireachtas, ar tusa riamh ag an Oireachtas? Bhí. Cúpla uair. Tá comhghleacaí de mo chuid anseo. But uh, An cheist is coitianta ag an Oireachtas ná casann tú le duine éigin an lá ina dhiaidh is deireann tú cén t-am a chríochnaigh tusa aréir so Tá mise a dó a chlog nó mise 3 a chlog nó 4 a chlog nó rud mar sin de so b'fhéidir barraíocht ag dul ar aghaidh in amannaí, do you know? Sin iontach, no sin iontach. But yeah, so saghas píosa craic atá ann. But tá sé deas, you know, uair sa bhliain casadh le go leor daoine. Bíonn spriocanna, bíonn, is é an áit is mó má tá éinne ag iarraidh rud éigin a sheoladh ó thaobh na Gaeilge de, so is bainimse an-sult as, caithfidh mé a rá mé féin. Iontach, no no, sprioc agam chun dul, tá an t-ádh dearg, tá an t-ádh dearg orainn faoi láthair, tá tá mac agam darb ainm Aodh Rua, so tá muid, yeah, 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 um, just ar Aodh Rua, chonaic mé rud ar, bhí sé saghas greannmhar ar an teilifís, but bhí bhí sé á phlé ó Daithí Ó Sé, bhí siad ag caint faoi an like Aodh Rua Ó Dónaill sa Salamanca. So Ceart, yeah. Chuala mé like 2 bhliain ó shin, 2 bhliain go leith, go b'fhéidir, ar bhí siad ag déanamh taighde i like séipéal amháin, ceapaim go bhfuil kind of taighde seandálaíocht i séipéal amháin chun corp nó píosa den corp Aodh Rua a fháil. So just níor chuala mé aon rud ar feadh like 2 bhliain go leith. Then chonaic mé ar seó Daithí go bhfuil siad fós ag déanamh an taighde but bhí siad ag déanamh taighde seandálaíocht ar like seomra ollmhór, níl ach 20% don seomra sin fágtha chun déan taighde air. So le cúnamh Dé beidh siad in ann you know remains Aodh Rua a fháil, beidh sin ollmhór. Yeah, no, is um, eh, ba mhaith liom níos mó Salamanca tá Aodh Rua sílim i Villavibe nó ag an áit Ó Villavibe sin é, yeah. Villavibe. Cé go bhí mé i Salamanca chuaigh mé chun an coláiste eh, Éireannach a fheiceáil ansin áit ina raibh na hÉireannaigh ag dul fá choinne oideachas agus bhí sé go hálainn. Just bhí sé deas just an nasc a dhéanamh le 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 mm. le stair ar an ar an mórroinn so eh, chuaigh mé ann agus eh, bhain mé an-sult as eh, but bheadh suim agam ag dul i dtreo Villavibe chomh maith agus tá Aodh Ó Néill so bhí Aodh Rua bhain seisean le seascaidí daichidí agus an sean-uncail s'aige nó uncail s'aige Aodh Ó Néill nó Earl of Tyrone mar a chuir siad air bhí seisean tá seisean curtha sa Róimh so Cén áit sa Róimh? Níl mé chun bheith macánta ní raibh mé ann cé go raibh mé ag sa Róimh cúpla uair but tá you know, tá uaigh s'aige le feiceáil tá fhios ag gach duine cá bhfuil Aodh Ó Néill maidir le Aodh Rua níl daoine chomh you know, arís sin fáth go bhfuil an mar dúirt tú go bhfuil an taighde sin ag dul ar aghaidh you know, le teacht ar chorp s'aige. Nílim cinnte faoi an gaol idir Aodh Rua agus Aodh Mór Ó Néill. Chuala mé, right, nó like nílim cinnte faoi, chuala mé gur phós Aodh Rua iníon Aodh Mór, so it's like athair céile. So Aodh Rua Ó Dónaill agus Aodh Rua, Aodh Mór Ó Néill, but nílim cinnte. Yeah, b'fhéidir go bhfuil an ceart agat, tá mé measctha suas píosa beag, tá, bhuel bhí, Á, amantaí bím measctha suas. Um, but you know, like, tá, so, tá ciorcal comhrá againn, actually, tá, tá ciorcal comhrá, an ceann a ndéanaim ar an Satharn, tá, ar bhí slot eile acu freisin, um, lad ar, like, ritheamar é gach eh, seacht, ar gach Dé Sathairn timpeall dó a chlog nó trí a chlog, so eh, chuir mé an fógairt isteach faoin am seo, but phioc siad am eile. Ceapaim go raibh siad ar siúl aréir. Nílim, nílim 100% cinnte. Cé tá i mbun an ghrúpa ansin? Niall Crowley. Oh yeah, Niall, sin an grúpa, yeah. Niall atá i Madrid, fear as Cill Mhantáin ó dhúchas, yeah. Sin é. An raibh, an, an raibh siad ar siúl inné nó b'fhéidir inniu? No, aréir, aréir agus bhí b'fhéidir Niall agus b'fhéidir beirt nó triúr eile leis, yeah. Iontach. Yeah, tá aithne agam ar Niall, ar chas mé leis, bhí fear eile, níl 's agam an mbíonn sé riamh sa Ciorcal Comhrá, Dermot Hayes, Diarmuid Hayes. Yeah, yeah. Diarmuid Ó hAodha, yeah, tá sé sa Spáinn freisin. Yeah, is mise, tá siad go hoifigiúil mar saghas craobh de Chonradh, bhí mise ar, arís, téimse ar laethanta saoire agus chuidigh mé leo clárú mar chraobh de Chonradh na Gaeilge. Chaith mé dul ar laethanta saoire am éigin agus just sos a ghlacadh seachas friggin bheith ag plé le friggin rudaí just Sin é. So tá, ach tá mé ag iarraidh dul ar ais ag an Barcelona agus chuala mé anois go bhfuil grúpa Gaeilge thuas ansin so beidh mé ag iarraidh dul ansin. So, Iontach. Yeah, no, cos um, 2 bhliain go leith nuair a bhunamar an uh, pop-up sin, deir muid like virtual pop-up Gaeltacht, cos bhí siad ag bualadh le chéile sa Madrid an t-am ar fad so i rith i rith an um, griangalar coróin dúirt siad rachaidh muid ar líne so chuir siad é amach ar meán sóisialta agus chonaic mé é agus sin nuair nuair a thosaigh sé 2 bhliain go leith. But b'fhéidir like an chéad cruinniú tháinig an nuacht amach faoi Aodh Rua agus an séipéal agus then níor chuala mé mórán ar feadh 2 bhliain go leith. But um, má fhaigheann siad Aodh Rua sa Valladolid nó you know pé áit, um, ar an ceapann tú go mbeidh na let's say corp nó páirt den corp uh, Aodh Rua ag teacht ar ais go dtí an oileán seo? Sin níl a fhios agam, braitheann sé ar an bhfuil an mbeadh ort labhairt le daoine go bhfuil gaolta leis nó cibé rud, níl a fhios agam an bhfuil siad like cé go bhfuil sé curtha curtha you know 400 bliain ó shin ach eh, déarfainn go mbeadh suim ag daoine, déarfainn go mbeadh suim ag muintir Thír Chonaill eh, corp s'aige a fháil ar ais, eh, rud mar sin a dhéanamh eh, n'fheadar. Um, Yeah. Cos cos bhí mé ag smaoineamh faoi sin like cos má thagann sé ar ais nó tá ná tuigim b'fhéidir nach mbeidh siad in ann é a fháil but má fhaigheann siad eh, má fhaigheann na seandálaí um, Aodh Rua sa Spáinn I was like b'fhéidir tiocfaidh sé ar ais go dtí an oileán seo. Now níl fhios a'm cén sórt uaigh a mbeidh aige but bhí mé ag smaoineamh faoi like Glas Naíon. I was like, you know. Níl fhios a'm, tá go leor dóibh ann, tá an ceart agat, tá you know, daoine éagsúla a tháinig corp s'acu ar ais agus curtha i nGlas Naíon. N'fheadar an mbeadh mar gheall go bhfuil an nasc sin aige le le Tír Chonaill, but arís beidh le feiceáil. Yeah, feicfidh muid mar tá like tuigim go bhfuil níl fhios a'm an an Ghaeilge air but tá like corp Aodh Rua um, sa stíl uh, Tá ceann, statue mar a déarfá, i baile Tír Chonaill. Chonaic mé é roimhe. Bhí mé ag tiomáint thuas go dtí Harvey's Point agus stopamar i like baile Dún na nGall agus tá tá statue ann ó Aodh Rua so b'fhéidir beidh siad in ann rud éigin a chur ann chomh maith. Feicfidh muid. Yeah, yeah, chonaic mé an dealbh sin, tá sé deas. Dealbh, go raibh míle. Yeah, tá sé, tá cuma deas air. Yeah, but um, rinne mé píosa léimh eile ar Aodh Rua freisin, nó like éinne ag éisteacht, but um, duine, duine an an-suimiúil. Like, fuair sé bás roimh a raibh sé 30 bliain d'aois agus tá sé fós cáiliúil like, ar feadh, you know, 400 nó beagán 500. But em nuair a bhí mé san ollscoil agus bhí tú ag déanamh eh eh or bhí mé ag dul léachtanna ó ó am go am, eh rinne mé obviously like ar Sacapol ar feadh bliain agus rinne mé é don chéim freisin. But ó thaobh an stair rinne mé eh cúpla léacht ar Aodh Rua agus Aodh Mór Ó Neill. But em Tá sé an-cáiliúil é mar ar Aodh Rua agus Aodh Mór ó thaobh arm mar bhí bhí cath amháin i Muineachán, ceapaim go bhfuil sé bhuel an it's like Cath don Áth Buí nó Battle of the Yellow Ford. Oh yeah, tá sin in Ard Mhacha go bhfios dom. An bhfuil? Bhí cath eile ag Aodh O'Neill i Cluain Tiobrad alright agus bhí an clú air sin go maith but díreach thuas an bóthar then like i ndáiríre níl ach cúpla míle i gceist but yeah an ceann sin bhí an Yellow Ford bhí sin thuas i Contae Ard Mhacha. Bhuel, an dá chath sin, bhí sé, nuair a tharla sé, bhí sé cosúil le na daoine Úcráin in aghaidh na Rúis faoi láthair mar like bhí, bhí arm amháin in Éirinn ag dul i ngleic nó ag dul in aghaidh arm ollmhór. Agus bhí an bua ag na Éireannaigh. So tá sé saghas cosúil le céard atá ag tarla faoi láthair sna sna Donbass. But bhí sé, bhí Aodh Rua agus Aodh Mór O'Neill cáiliúil mar em ceannairí nó ceannasaí don arm mar bhí siad in ann em na Sacsanaigh a bhuachaint. Agus sin an chéad uair riamh sna, let's say, Clontibret agus an áit in Ard Mhacha, an chéad uair riamh go raibh daoine Éireannach in aghaidh dul, ar dul in aghaidh na daoine Sacsanaigh i cath agus bhí an bua acu. Mar tar éis sin, i rith like 1916 agus gach rud, ní raibh cath ollmhór. Níor tharla sé ar chor ar bith. Mar straitéis, dúirt siad, ní bheidh muid in ann. But bhí Aodh Rua Ó Dónaill agus bhí Aodh Mór O'Neill in ann é sin a dhéanamh. So sin like, sin, sin rud fós saghas dochreidte. So, you know, níl sé stair go maith but má bhí an bua acu i Cionn tSáile, tháinig sé amach ón Privy Council mar a déarfá, nó stair tar éis na blianta, go raibh imní ollmhór ar Londain tar éis Cluain Tiobraid agus an Áth Buí. Cos má raibh Aodh Rua agus Aodh Mór in ann Cionn tSáile a bhuachaint, bhí siad ag cur plean le chéile sa Londain céard a tharlóidh má thagann Aodh Rua agus Aodh Mór go Londain. Samhlaigh sin. Yeah, oh no no, tháinig sin amach tar éis agus em like b'fhéidir like 100 bhliain tar éis. Agus an rud trua eile ná shínigh Aodh Mór em níl 'fhios a'm an Ghaeilge ar treaty, ar an conradh mór. Conradh, conradh, yeah. Conradh. Shínigh sé an conradh agus ní raibh a fhios ag Aodh Mór go fuair an banríon Sacsonach bás. Oh, sin ceart, sin ceart, yeah, chuala mé sin, yeah. Yeah, so tar éis an, tar éis an conradh sin bhí smacht ag, bhí smacht ag, let's say, na Sacsanaigh nó an ríoga eile ar an oileán ar fad. So má raibh fhios ag Aodh Rua agus Aodh Mór nach raibh sí bás, b'fhéidir níor shínigh siad an conradh cos tar éis sin bhí mórán trioblóid do Aodh Rua agus do Aodh Mór. No, it's an-suimiúil mar tréimhse. Caithfidh mé a rá, ba mhaith liom b'fhéidir orm níos mó taighde a dhéanamh faoin am sin mar níl mé, cé go bhfuil fhios agam rudaí áirithe, níl go leor eolas agam. Yeah, agus rud éigin eile faoin chath sin i Cionn tSáile, like, an-an-suimiúil agus an-ait. An bhfuil fhios agat cé mhéad saighdiúirí Sacsanach a fuair bás sna Cath Chionn tSáile? Just buille faoi thuairim. Ó thaobh Sasanaigh nó san iomlán ó na hÉireannaigh? No, no, just ó thaobh na Sacsanaigh, right? Cos just rinne siad job an-mhaith mar bhí na Spáinnigh sa cuan agus bhí na hÉireannaigh in aice leo. So like, just buille faoi thuairim. I don't know, cad faoi 1,000? Duine amháin. Duine amháin? Duine amháin. Oh my Dhia. So bíonn like mórán suim ag na staraí cos they're like céard a tharla, right? Bhí b'fhéidir 5,000, now níl seo go fíorach, right, but b'fhéidir 5,000 saighdiúirí ag na hÉireannaigh agus 1,000 ag na ag na Spáinnigh ag suí sna sa báid, right? So ní raibh na Sacsanaigh in ann bog mar bhí ciorcal timpeall, cosúil le siege, bhí ciorcal timpeall. But em thosaigh Aodh Rua agus Aodh Mór ag ionsaí agus ní raibh orthu ionsaí. Má just fhanann siad, ní raibh na Sacsanaigh in ann dul aon áit. So thosaigh, thosaigh siad ag ionsaí but bhí na Sacsanaigh ar em cnoc mór agus nuair a bhí siad ag rith isteach bhí siad in ann. Déan é. So just, but just tharla rud éigin, níl fhios a'inn céard a tharla, mar bhí siad foirfe sa Cluain Tiobraid agus foirfe san Áth Buí, so is em. Ah, b'fhéidir is mhothaigh siad go raibh orthu seo an t-am deireanach le iarracht a dhéanamh, níl fhios agam. Yeah, yeah, yeah. Ach but just rud éigin eile freisin that like nuair a bhí na Spáinnigh ag teacht isteach, eh, tháinig siad go Cionn tSáile, an áit is deacair le haghaidh Aodh Rua agus Aodh I know, Mór. sure bhí orthu bogadh siar síos ansin, you know. But tá sé suimiúil ag teacht ar ais go Áth Eascaire arís like roimh a chríochnaíonn muid i cúpla nóiméad. Nasc idir agus Áth Eascaire. So tá siúl darb ainm an Siúl Breifne agus téann sé tríd Áth Eascaire freisin agus tá cúpla fógraí ar an mbóthar nuair atá tú ann agus áit darb ar slí darb ainm Slí Máine freisin. But tháinig leaid darb ainm Ó Ó Súilleabháin. Ó Súilleabháin Béarra, yeah. Agus shiúil sé tríd Áth Eascaire because bhí sé ag iarraidh dul go Aodh Rua i Tír Chonaill. Agus Goile, ceist agam duit. Dúirt tú ansin Siúlóid Bhreifne nó rud éigin, an ea? Yeah, Siúlóid Breifne, B-R-E-I-F-N-E. Agus cad é, cad chuige go bhfuil an t-ainm sin air? Cos chuala mé agus le go raibh, go raibh sprioc ag O'Sullivan Béarra bualadh le chéile le Breifne. mar bhí siad fós saor. Fós saor, níor chuir siad arm síos, níor stop na Breifnigh. So bhí O'Sullivan Béarra ag iarraidh bualadh le chéile leo. But nuair a bhuail sé le chéile leis an mBreifnigh, tar éis sin, dúirt siad, tá sé críochnaithe mar shínigh Aodh Mór O'Neill an conradh i Contae Lú. agus so stop sé i i mBreifne but em tá an slí fós ann O'Sullivan Béarra but bhí eh eastát darb ainm ar bhí eastát tiarna talún em ann tá sé fós ann in Áth Eascaire tá like eh cinnte go bhfuil úinéir nua acu agus eh tá fógra in in aice leis yeah agus deireann sé slí an Breifne but tá cúpla focal ann faoi Yeah, chuala mé sin Breifne, I suppose, Breifne amantaí bíonn daoine just ag smaointiú gur an Cabhán a bhí ann, but actually an Cabhán agus Liatroim agus sílim go raibh sé ag dul i dtreo chun an áit sin a chuireann muidne Liatroim air anois. Yeah, bhí siad mar like, well, raibh tiarnaí, bhí siad mar taoisigh na Breifní yeah, yeah. um, timpeall Liatroim agus Cabhán is dócha nó áiteanna yeah. cosúil leis sin. Yeah, yeah, no, no, tá sin ag teacht chugam anois, all right. nuair a smaoiním faoi. Yeah, so bhí mé ag smaoineamh go b'fhéidir má thagann Aodh Rua ar ais, right, b'fhéidir, well níl 100 bhliain ó shin, but kind of 100 bliain agus 5 bliain ó shin, um, tháinig fear, ní cosúil le Aodh Rua, but like fear Éireannach ollmhór agus cáiliúil timpeall an domhain darb ainm Jeremiah O'Donovan Rossa. Oh yeah, is cuimhin liom sin, yeah. Tháinig sé ar ais agus bhí, bhuel, ní raibh ceiliúradh mór but bhí athbheochan mór tar éis sin freisin. So sin an fáth go bhfuil mé ag coimeád súil ar an taighde, taighde seandálaíocht because i mo thuairim ceapaim go mbeidh an corp ag teacht ar ais. Níl 'fhios a'm cá rachaidh sé An mbeidh sé ag dul ar ais go áit dúchais Tír Chonaill nó Baile Átha Cliath but beidh sé rud éigin like beidh sé lá mór, beidh uachtarán ann, beidh Taoiseach ann, beidh sé cosúil le you know Taoiseach ag ag teacht abhaile nó Taoiseach ag fáil bás thar lear, do you know beidh sé mar ócáid stáit mar a déarfá. Ah bheadh sé ollmhór, tá an ceart agat. Bhí. Bheadh sé suimiúil, mar a dúirt tú féin, cá mbeidh corp s'aige curtha dá mba rud é go dtagann sé ar ais ó thaobh sin de. An-suimiúil mar, mar, mar ábhar. Bheadh sé deas is fáil amach cá bhfuil rudaí ag dul, bhfuil sé ag dul sa treo ceart, like, ó thaobh corp s'aige, caithfidh siad é a dheimhniú gur corp s'aige atá ann. Tá siad beagnach cinnte gurb é sin an ceantar ina bhfuil sé curtha, but just níl siad cinnte ar faoin chorp. Yeah, so dúirt siad seachtain amháin ó shin go bhfuil 20% fágtha but then like rinne siad taighde ar 80% don áit agus ní raibh siad siad in ann é a fháil so eh, feicfidh muid but eh, tá mé ag léamh leabhar ó um, Manchán Magan faoi láthair freisin agus um, an ceann faoi. gort agus páirc agus gach rud but tá sé an-mhaith. 32 32 names for a field, yeah? Sin é, sin é. Yeah, tá nua ceann nua aige anois, caithfidh mé a léamh an darna ceann aige. Ar fheabhas, yeah, but just tá sé an-suimiúil but dúirt sé like, you know, um, ó thaobh, níl kind of béaloideas but um, stair na hÉireann roimh a tháinig an páipéar, right, má tá tú ag caint le daoine ar Chorca Dhuibhne, you know like stair a téann trí na scéalta, ó ghlúin go glúin trí na scéalta. Tá scéalta fós faoi Aodh Rua Ó Dónaill. Bhí sé mar laoch ó ghlúin na glúin ar fad an oileáin. So i teanga an Ghaeilge, like ár teanga, bíonn mórán scéalta faoi Aodh Rua. Like, dúirt Manchán go raibh sé ag éist le bean, like sean sean bean, blianta ó shin a tháinig as na Blascaodaí agus bhí scéalta faoi Aodh Rua. So, go háirithe nuair a bhí siad ag bogadh ó ar, ar bogadh ó thuaidh go theas, bhí siad ag siúl, so b'fhéidir bhuail siad le Ah, sure, mórán chaill siad daoine go ar an tslí. mór. Chaill siad go mór den you know den ghrúpa s'acu ar an bhealach you know leis sin you know idir ionsaithe agus chuile rud bhí sin. But chomh maith leis sin b'fhéidir go raibh kind of saghas saghas ar Manchán a rá b'fhéidir chuala daoine go raibh siad ag teacht so yeah go raibh ionsaí but b'fhéidir go raibh daoine ag dul chun bualadh leo freisin chun tabhairt tacaíocht, you know, so yeah, bhí, bhí daoine ag teacht go ionsaí but chomh maith leis sin, b'fhéidir go raibh mórán daoine ag teacht chun tacaíocht freisin. B'fhéidir tháinig siad as na, as na Blascaodaí, níl fhios a'm but céard a rá, Manchán ag rá, em, tá sé fós sa scéalta, scéalta maith, so sin saghas fianaise go raibh rudaí maith ag tarlú leis. But no, just duine an-suimiúil, scéal an-suimiúil agus cosúil le daoine like idir Mícheál Ó Coileáin agus Éamon de Valera, fuair Mícheál Ó Coileáin bás nuair a bhí sé óig, cosúil le Aodh Rua, so tá mórán daoine kinda rómánsúil faoi Mícheál Ó Coileáin agus Aodh Rua. Sin ceart, yeah, tá sé, nuair a fhaigheann duine saghas bás sách óg, you know, bíonn íomhá faoi leith. Sin é, but like fuair, fuair Mícheál Ó Coileáin bás ag like 32 agus bhí, or b'fhéidir 31 agus bhí mórán daoine ag rá like breathnaigh air céard a ndearna sé. Yeah, yeah. Más buan mo chuimhne, fuair Aodh Rua bás nuair a bhí sé b'fhéidir 26 nó 29. Cinnte nach raibh sé 30. Yeah, ah yeah, no, fear sách óg a bhí ann, alright. Yeah, so um, feicfidh muid. But look, tar éis tamaill, um, feicfidh muid an, an uh, scéal céard a tharlóidh, beidh sé sna nuachtáin ar aon nós má, má uh, tharlaíonn sé. Just mar eolas tá um, an chéad dream atá i do dhiaidh uh, Anseo. uh, Coláiste an Eachréidh i i mBéal i mBaile Átha an Rí. Uh, Gaelcholáiste. Isteach isteach le Barbara Ní Choisdealbha, bean ó Chonamara ó dhúchais agus beidh siad linn i gceann bomaite so uh, Yeah, yeah. Well, go raibh míle maith agat mar, No, you know, tá mé an-sásta agus coinnigh ar an eolas mé maidir le cúrsaí say timpeall Eascra agus dar ndóigh má tá tú ag bogadh i dtreo na Forbacha. Yeah, cinnte, beidh mé i dteagmháil faoi freisin. You know, nuair atá tú ag déanamh rudaí cosúil le conradh a ndearna Aodh Mór, ní tharlaíonn aon rud go dtí atá an conradh críochnaithe. So táimid ag iarraidh críochnaigh an conradh, conradh teach faoi láthair. But yeah, tá sé go maith agus bhíomar ag breathnú ar creche freisin sna Indreabhán, so tá creche an-mhaith freisin. Iontach maith. Sílim go bhfuil, sílim go bhfuil duine éigin ag teacht isteach anseo, b'fhéidir gur seo Coláiste an Eachréidh. Feicfimid iad anois i gceann bomaite, tá 's agam go bhfuil siad ann. Cén chaoi a bhfuil tú? Tá go maith, cén chaoi a bhfuil tú féin, a Bharbara? Ar fheabhas, ar fheabhas, tá muid thar cionn. Is fada an lá, is fada an lá go raibh mé ag labhairt leat. Tá tamall ceart go leor, tá, tá. So, is Coiste Gaeilge a bheas ag tabhairt faoi seo agus iadsan a bheas ann le haghaidh an tréimhse ar fad, le cúnamh Dé, you know. Right. Well, just mar eolas seo, tá duine a bhí linn anseo, seo Céiteach Mac Stiofáin, Fear as oirthear na Gaillimhe ó dhúchais but anois i gcathair na Gaillimhe agus tá sé ag dul i dtreo iarthar na Gaillimhe má tá an ceart agam. Tá. Barbara, tusa. As Indreabhán, yeah. Dúirt tú gur tú ag tosú in ionad leanaí in Indreabhán, tá? Yeah, le cúnamh Dé, tá mo mhac Aodh Rua Mac Stiofáin, bhíomar ann agus tá a ainm ar an liosta agus beidh sé ag tosnú le cúnamh Dé i mí Eanáir. Is áit den scoth é taobh thiar den séipéal, like tá sé go hálainn agus foirgneamh an-nua-aimseartha freisin agus daoine an-deas. Go raibh maith agat. I know, tá garraíodóireacht agus gach rud ann agus tá neart spás páirceáilte sábháilte, like, tá sé iontach feiliúnach don aos óg, like, bíonn club obair baile agus gach rud san ionad teaghlaigh leanaí ansin thiar in Indreabhán, so is ionad den scoth é, like, you know. Agus an Ghaeilge is fearr in Éirinn. A Bhairbre, b'shin sin do cheantar féin, a Bhairbre? Sea, sea, is as Indreabhán mé féin, yeah, tá mé díreach 2 mhíle soir an bóthar ón Séipéal an Chnoic, yeah. Ok, an-mhaith, an-mhaith. Sin go breá. Fós ann? Tá, tá muid fós anseo. So, um, just cuirfidh muid iad seo in aithne ansin. Um, so, um, Yeah. Siod, siod um, na daltaí bheas mar, mar fir agus mná an tí. Tá ceathar uh, faoi lán seoil anseo. All right. Well, Céiteach, go raibh míle maith agat agus fágfaidh muid. Slán tamall, folks. Tóg go bog é. Tá go maith, coinnigh i dteangmháil. An-mhaith. Um, so, um, bhfuil tús chur leis anois. Tá Clíona, tusa i mbun rudaí anois. Os caint is ard. Tá tú? Yeah. Iontach maith, b'fhéidir ar mhaith leatsa, fan, labhraímid le uh, Barbara, an bhfuil sé ceart go leor go bhfaigheadh muid grianghraf? Cinnte, tá míle fáilte, tá rud sínithe ag na daltaí. Alright, bhuel tá Clíona anseo anois agus b'fhéidir go socróidh sise gach rud mar sin. Mise just ag bogadh ar aghaidh, but fágfaidh mé libh, tá mise chun éalú anseo agus Clíona b'fhéidir gur féidir leatsa an grianghraf a ghlacadh. Alright then. Tá mise ag leave ag fágáil, okay? Alright, slán, go raibh maith agat Seán. Slán, slán, slán. So muid i Coláiste an Eachréidh, tá muid ar an bhfód ó 2006, scoil lán-Ghaeilge muid in oirthear na Gaillimhe agus tá muid fíorbhródúil gur muid an t-aon scoil lán-Ghaeilge i gConnacht in oirthear ó thaobh taobh amuigh den Ghaeltacht. So siod ár daltaí anseo, daltaí cúigiú, séú bliain agus bliain a haon. So fágfaidh mé fúibh féin ansin é. Dia dhuit, Jack Ó Foghlú is ainm dom, táim an t-aon duine anseo ó bhliain a sé. Is mise Aideen Breathnach, is mise ó bhliain a 5. Leo Mac an Ghearailt is cúigiú bliain maith. Tá sé de dhéanamh do bhuirtheas agus do sin. Is mise Íosóg agus tá mé ón cúigiú. Is Mícheál tá mé ón cúigiú. So, bliain a haon, turas Cheapach na gCapall agus an tsamhradh, inis dom Daithí, faoi cén bunscoil a chuaigh tú aige, an maith leat Coláiste an Eachréidh agus céard is maith leat faoi? Tá Gaelscoil Iarlaithe ag dul agus is bunscoil beag é, tá thart ar 200 páiste, daltaí ag freastal air agus bhí seomra ranga beag againn le 22 páiste ag freastal isteach ann agus bhí na múinteoirí ar fad an-deas mar na múinteoirí anseo i gColáiste an Eachréidh agus is maith liom Coláiste an Eachréidh mar tá a lán rudaí le déanamh againn, tá bíonn an tá miotalóireacht agus tá líníocht agus is maith liom an Ghaeilge agus an mata, tá gach rud anseo an-mhaith. Is ar thaitin bhur turas go Capall na gCapall leat? Cén imeachtaí a ghlac tú páirt ann? Sea, bhí Capall na gCapall an-mhaith agus rinne muid tine láimhe, rinne muid cadhcáil agus canoe freisin, bhí muid ar siúlóid ar trí uair a chloig, trí uair agus leath. Bhí sé an-deas i gCapall na gCapall, bhí múinteoirí an-mhaith freisin agus bhí sé ar fad an-mhaith. Mícheál, cén ábhar atá tú ag smaoineamh a roghnú agus cén fáth? Ag smaoineamh ar roghnú adhmadóireacht, gnó agus tíreolas. Is maith liom tíreolas mar sa mbunscoil gach uair a chríochnaím obair luath, bím ag tarraingt flag de gach tír sa domhan. Críochnaím sin roimh am troid agus tá mé chun adhmadóireacht a phiocadh mar is maith liom adhmadóireacht mar rinne muid rinne muid eitleán as adhmad bhí sé an-simple agus sciobtha agus. Tá mé suas an an-suimiúil. Like you know mar tá an múinteoir an-deas agus tá sé beagáinín níos éasca ná mata agus tá sé go maith. So tá sé ag féachaint ar ríomhaire leis an Tá sé just rud éigin difriúil le déanamh feidhm freisin. Agus Isabel, céard iad na himeachtaí seo chuir féin atá ar siúl agat sa scoil? Déanaim Legacy agus Xbox. Tá siad an-deas agus tá na daltaí an-deas agus tá aon cúig agus gach Agus ar d'imir tú na spóirt sin sa bhunscoil? Níor imir níor imir sí rudaí sa bhunscoil. Bhí sé like rud éigin completely difriúil. Yeah, no tá sé. Súil le déanamh i mbliana. Soccer agus soccer agus friendly. Sin spéis sa spórt. Stair maith againn sa spórt sa spórt seo freisin Bhí seisean an comórtas níos fearr. Rinne mé robot le haghaidh STEM tá sé le like fan beag agus like liathróid téann suas agus síos. Bhí. Agus nó Richard anseo? Céard a cheapann faoi na cineálacha róbat difriúil a bhí le feiceáil? Tá an robot difriúil le feiceáil. Bhí sé an saghas suimiúil iad a fheiceáil ag troid nó something rás timpeall an áit nó ar na saghas cúrsaí beag. So cén sórt robot a bhí ann? Saghas robot beag a bhí déanta ag na daltaí iad féin an saghas troid in aghaidh a chéile, like na rudaí levers rudaí. Oh yeah. Ná sin like an bualadh. Yeah, bualadh chéile nó brú chéile nó cibé rud. Ní mé féin ná. B'fhéidir mbliana. Céard a chonaic tú agus cad a rinne tú suas ag an chomórtas gine? Rinne suas an comórtas chonaic muid na robots ag troid agus rudaí mar sin agus bhí cúpla cinn ag aghaidh a chaitheamh suas like san aer agus ceann agus rudaí mar sin agus bhí a lán daoine ag screadaíl le haghaidh na foireann a bhuaigh agus rudaí mar sin. Bhfuil spéis agaibh níos mó a dhéanamh le TechSpace i mbliana agus. Aon smaointe agaibh? B'fhéidir ceann den róbat den cur isteach i comórtas beag de. Scum ceapaim é. Yeah. Bainte TechSpace an bhliain seo. Seans go suas ann agus gach duine a fheiceáil. Bhí go leor leor comórtas ann. Ar bhuaigh aon duine aon comórtas? Bhuaigh tusa. Agus céard faoi na cinn na robots a bhí ag troid? Ar bhuaigh aon duine inár scoil é sin? Bhí sé comórtas ar aon nós. Ceapaim bhuaigh Yeah, bhí sé comórtas like robot ag troid mar sin. Spéis agaibh cinn a dhéanamh nach bhfuil bainteach le robot nó. B'fhéidir yeah, tá seans againn. Aon sampla? Níl sampla. B'fhéidir, beidh níos mó smaointe sa bhliain nua nó má labhraíonn tú níos mó. Is cé go díreach like an bhfuil TechSpace a bunch of Is saghas rud mór é, ceapaim ag baint le STEM, bíonn like comórtasaí acu agus faoi na robots is rudaí mar teicneolaíocht is rudaí mar sin. Bíonn atmaisféar an-mhaith ag an rud féile mór. Tá cé mhéad daoine a bhfuil ann? Bhí ar aghaidh 100 is dóigh, ceapaim. Taithí maith. Yeah, taithí maith féin a fheiceáil nó Yeah. just chun fáilte difriúil. Fiú théis an scoile is féidir b'fhéidir cúrsa a dhéanamh Cúrsa le teicneolaíocht. le- yeah. Like gach duine like an bhfuil siad dírithe ar an teicneolaíocht an bhfuil? Yeah, yeah, taithí le spéisiúil. So tábhachtach like b'fhéidir Yeah. siad an sin. Spéisiúil, yeah. No, no. Yeah. Bhí rud mé ní bhfuair mé isteach ann. Yeah. Um, yeah. Bhí rud tusa. Uh, ní cuimhin liom. Bhí bhí mé ann ach ní ní raibh mé isteach in aon comórtas. Just bhí mé ag breathnú timpeall. B'fhéidir, feicfidh mé. Yeah, tá tá So, yeah, inis dom má má tá like seans ag daoine eile dul ann. Oscailt b'fhéidir. Yeah. Conas bhfuil ag éirí libhse, Darby? Darby, maith. Ní raibh rud ar fáil. Ní beag níos mó obair bhaile is rudaí mar sin. Bhí sin ag teacht isteach nuair a bhí mise, bhí sé díreach luath nuair a bhí mise ag imeacht ó ag dul isteach go dtí an tríú bliain. Sin bhain sibh sásta lena lán ábhar like ó bhuaigh sibh like kind of an bhfuil like teacht isteach like settled in isteach sa Yeah, sásta le gach ábhar. Yeah, bhuel, Rinne mé líníocht, adhmadóireacht agus gnó. Nuair a thug sibh ar scoil coláiste beidh PowerPoint iontach tábhachtach mar even nuair iarrtar ort agallamh a dhéanamh anois bíonn ort cur i láthair a dhéanamh so is rud mór millteach é you know kind of go mbeadh muid ag déanamh déanamh go mbeadh fios agat conas é a dhéanamh i gceart so is seasfaidh sé go mór libh. Agus beidh sibh bródúil lá éigin. Tá bródúil anois. Well tá Richard agat anois agus bhfuil an áit an áit céard a dhéanann tusa? Níor rinne mé go leor ann, bhí mé ann le haghaidh an craic. So, Bhí an-suim againn agam sa Robot Wars. Bhí sé sin Yeah. an-mhaith. Ní raibh sé an-mhaith dúinn ach bhí sé go maith. Bhí sé maith le fheiceáil ar. Yeah. Bhí sé seo agat bhuaigh Coláiste an Eachréidh. B'fhéidir an bhliain seo. Ceapaim go gcuirfear ceann de na robots sin isteach an bhliain seo. Tá muid screw amháin eile sa bhaile. Beidh sé agat dul arís? Yeah. Má bhí an seans agam, yeah. Arís just le haghaidh an craic nó comórtas nó? Ar aon taobh, really. Is cuma leat. Yeah. Similar le an. So um, so i mbliana beidh TechSpace ansin ar siúl um, thíos um, i Ridíar Roimh Siar na Cásca. Agus arís, beidh na rudaí céanna ann, tá na meáin cumarsáide ann, so tá muid in ann físeán a chur isteach agus rinne Simeon físeán, so beidh sé anseo ar ball le labhairt linn faoi sin agus sin agus freisin tá muid tá muid in ann na cogaí robots nó na rásaí robots a dhéanamh. But céard a shíl tusa faoin STEM rud sin, sin rud nua a bhain siad triail as anuraidh is Yeah, bhí sé rud nua le haghaidh leis an chéad bhliain agus rud mar sin agus bhí sé an-mhaith. D'fhoghlaim mé go leor rudaí faoi like like drone agus like go leor rudaí agus bhí sé an-craic, yeah. Agus tú féin Aedín, 2 lá iomlán. 2 lá iomlán ag suí síos ag bun rang mata ag déanamh na róbat. Bhí mé an-bhródúil as. Bhí mé beagáinín just níor cheap mé go mbeadh mé in ann é a dhéanamh ach bhí cabhair agam ón gcailín seo. Go fírinneach raibh duine mar cabhair nó raibh sí just cur isteach ort? Just kind of bhí sé go maith. An-chabhrach. Ndáiríre? Yeah, bhí sí go maith ag you know sise na. Is treoraí thú. Yeah. Misneach, inspioráid. Ceart go mbeadh an bua sin ag Danielle, ní mise, you know. Fuair mé fuair mé fráma pictiúr. Le rud teastas isteach ann agus. Ó bhí bhí rud istigh sa fráma. Yeah, just teastas. Teastas ní bheadh an litir ní. Yeah, No, but tá an. Cén shíl tú suí ar an tolg mór millteach le Kate? Bhí na gá suíochán níos fearr aici. Ag suas ag an rud sin. Cheap mé go raibh an tolg sin chun titim as an platform an t-am ar fad. Mé just ag suí ansin ag fanacht go dtitfidh sé siar. Ach bhí sé an-deas bheith ansin. So. So arís bhí Emer agus Rosemary bhí rinne siad físeán ceoil anuraidh nach ndearna? Bhfaca sibh é sin? Beo an rud so bhí go leor Agus is sin amhrán nuachumta a bhí ag amhrán a d'aistrigh Rosemary go Gaeilge féin, ab ea? Yeah, rinne, cén uair a rinne sí sin? Le haghaidh Scléip, sílim. Sin le haghaidh Scléip, yeah. Agus sin chuir muid isteach as ó chan sí, but bhí sé go deas go bhfuil taifead ann, thíos, bhfuil 's ag aon duine cá bhfuil an stáisiún traenach a mbíonn siad taifead air? Tá sé idir seo agus Béal an Slua, níl aon aithne agamsa ar an áit, no. Ó, an Buileán. Ní hea. Ceann cinnte a bhí, bhí, d'úsáid sí like físeán fadó le haghaidh físeán níos an Phoenix. Chonaic mé an físeán. Agus anois tá an áit athchóirithe mar ionad scannánaíochta agus agus tá like córas fuaime like má tá rud a thaifead Like tá sé, tá sé, tá an instealladh ceart curtha gach áit ann. Studio ceart like. Sea. Anseo? Tá sé idir seo agus, níos an, níos an áit. Idir seo agus Béal an Slua, like dúirt liom gur ar stáisiún traenach é, so. Ó théim siúl ar, ar na ráillí gheobhaidh mé ansin am éigin. Siúlfaidh muid go Béal Átha Sluaighe. Bhí Emer ar fheabhas freisin ó thaobh glór láidir nach bhfuil agus. Glór chomh láidir aici, tá sé iontach. Céard a shíl sibhse nuair a chuala sibh na daltaí na scoile ag ar taispeántas raibh sibh bródúil astu? Is í Emer a d'oscail an rud go hoifigiúil, nach í? An féile. Cén sórt amhrán é sin? Sílim go yeah. Céard é an ainm a bhítear ar an stíl sin? Sílim gur sílim go stíl opera aici ach amháin go bhfuil sí á chur in oiriúint go ceol Gaelach. Tá sé go hálainn. B'fhéidir éisteacht leis le haghaidh an lá ar fad. Tá mar bhí sé iontach deas like gur bhí d'oscail an féile náisiúnta agus sin go raibh físeán de Rosemary ann freisin sin tá mar agus sin an duais a fuair tú féin Aedín tá muid chomh bródúil asat. Gá lá obair crua. Gá lá obair crua. Yeah. Ní cheapaim go bhfuil sé ag suí thall ansin ar an seilf áit éicint. Tá muid bródúil as. B'fhéidir taispeántas beag. Taispeántas beag. Ó b'fhéidir go bhfisfidh sé. No, no, bhí sé bhí sé Bhí sé fós ag obair. Yeah, chuir chuir mé deisiú orthu cúpla seachtain ó shin. Céard a raibh sé go díreach? Déanann sé airgead. Sábhálann sé an airgead le dul ag coláiste. Cuireann tú é ar a lámha agus téann sé suas isteach ann. Cad a shíl tú faoin oíche oscailte Isabel ag caint le tuismitheoirí faoi, an raibh siad tógtha leis? Yeah, bhí gach duine like an-sásta le na rudaí agus tá like na páistí bhí siad ag iarraidh like déanamh sin leo féin like bhí siad ag úsáid iad agus rudaí mar sin. Siad is maith leo an airgead rud, yeah. I think go mb'fhearr an tuismitheoirí air. Yeah. Nó an airgead acu le íoc as ríomhaire ceart ar teacht le scoil. Cad a cheap sibh faoi ríomhaire a bheith agaibh sa scoil in áit leabhar a fhoghlaim? Tá sé an-áisiúil mar níl an saghas an méid meáchan agat do dhroim. Mar tá díreach ríomhaire amháin agat agus cúig nó sé leabhar. Freisin ní chaith ní briseann sé go éasca nó. Tá sé lán a dhéanamh ar computer mar sin. Ní raibh sé sin measúnú rang bunaithe nó raibh sé sin i lár an ní raibh? Measúnú rang bunaithe. Bhí sé bhí sé díreach é rá bhí sé ag teacht isteach nuair bhí mise ag dul sa tríú bliain so díreach. Sílimse go b'in an áit actually tá na ríomhairí chun a bheith an-úsáideach, nach ea? Like, daoine ag sin an fáth go sibhse den G-Matrix anois díreach. So ní ní sé mar torture like na like that. Like cúis leis. Tá iad ar an láthair agus príomh sa chéad dara tríú. Well yeah, sin is rud nua was a dear was a bliain isteach ansin an ríomhaireacht ag bliain a haon is dó so agus seasann sé ceapaim go bhfuil sé iontach daoibhse mar bliain dó like le bhur measúnú rang bunaithe ansin agus so le cúnamh Dé tiocfaidh sibh amach seo beidh sibh beidh sibh ag déanamh go leor airgid agus sé sin an t-airgead ar ais chun scoile dúradh. Fuair mé iPad ag an Tá sin mar mhaor. Coinne saor. Cén so ní dhearna tú measúnú rang bunaithe Daniel? Yeah. Cén ábhar? Like rinne muid logic ann ansin ní raibh orainn an lá eile a dhéanamh. Yeah. Yeah, rinne muid like Béarla, Gaeilge, Mata, Béarla, teanga. Rinne muid iad ar líne. Rinne muid cinn gnó, rinne muid é ar Gnó Gnó Éireannach. Yeah, gnó Gnó Éireannach, rinne muid é ar sin. Cén chaoi a d'fhorbair sé? Céard a dhearna sé sibhse? Ó, cén air? Right, ní ní cuimhin liom céard a dhearna mise mo cheann ar aon nós. Tá díolta anois níl níl Éireannach níos mó ná Bhí sé Agus tá an seacláid go hálainn so is cuma is cuma cé leis é, right? Sin an sábháilteacht. Go breá. So so dul isteach san dara bliain anois bhfuil cén slí tá sé difriúil ón chéad bhliain Charlie? Tá like tá sé an-difriúil mar tá tá níl a fhios agam cén rá ach tá na MRBs agat agus tá tú just ag smaoineamh faoi like scrúdú agus rudaí mar sin agus an chéad bhliain tá sé kind of just blasta de gach rud agus nuair atá tú san dara bliain tá tú níos like settled settled isteach so. Ná mórán scrúduithe agat go dtí seo. Ceann mór de seo go bhfuil mata. Caithfidh tú go maith sa scrúdú mata nó Ná labhair liom faoi scrúdú mata sin. So go raibh míle maith agaibh agus b'fhéidir go n-iarrfaidh muid ar an dream ceoil tíocht anois más cuma libh. So ceol. Go raibh míle maith agaibh. Seo grúpa ceoil. Sea. Dia dhaoibh. So an bhfuil sibh ag iarraidh féin a chur in aithne just labhair leis na himreoirí. Mise Bláithín. Mise Áine. Mise Joshua. Mise Matt. Yeah. So, uh, Aoife, cén uirlis cén uirlis a sheinneann tú? Seinnim an concertina, an pianó, an beagáinín ukulele, ukulele, an feadóg stáin agus an trí nó ceathair amhrán ann. So is dócha go raibh tú ag seinm le Tom Fada. Bláithín, an t-am sin, cén aois a raibh tú nuair a thosaigh tú ag glacadh páirt sa cheol? Thosaigh mé ag spraoi ag seinm ukulele nuair a bhí mé b'fhéidir 8, 9 agus ansin fuair mé guitar le haghaidh mo bhreithlá nuair a bhí mé 10 agus anois mé ag spraoi guitar an chuid is lú den am. So b'fhearr leat an guitar ná an ukulele? Max, so so gur éisteann tú so cén cineál ceoil mar i gcónaí domsa is rock nó is pop a éisteann mé. Is breá liom rock. Is codarsnacht mór ann idir na dhá cinn ach sílim go bhfuil mé díreach in ann an dúnadh suas a dhéanamh agus an ceol a chur ar siúl uair a chloig de aon rud a dhéanamh le ceol. Bhfuil amhrán. Is fearr leat nó? B'fhéidir banna ceoil. Yeah, banna ceoil. Tá sé deacair ceann amháin a phiocadh. Bheadh like timpeall cúpla ceann. Lovejoy. Ceann de bhean Lovejoy. Yeah. Sílim. The lá le Romax. Um, Áine, cén sórt ceoil a dhéanann tú? Cén fhad a raibh tú ag seinm? Cén fad? Agus Joshua, an bhfaigheann tú rang ceoil nó ar d'fhoghlaim tú leat féin? Go leor sa bhaile, foghlaim go leor amhrán sa bhaile ar YouTube agus rudaí agus nuair a thosaigh mé guitar d'fhoghlaim mé i scoil ceoil. Cén áit? Cén scoil? Baile Átha an Rí. Cén sórt ceoil is fearr? Aon rud, go leor rock agus pop. Deir mise an fidil anois agus roinnt an bhfuil freisin. Níl mé in ann rá go raibh mé go hiontach aige. Stop mé tar éis 2 bhliain, just ní raibh sé ag obair dom. Mar bhí sé mhí ag Sean tusa. Yeah, an drumming. Yeah, tá mé cáilithe chun iad a mhúineadh. So. Yeah, tá na gráid ar fad déanta agam. So. 3 mí an ukulele ansin chuaigh mé go dtí guitar le haghaidh sé mí and then chuaigh mé go dtí guitar leictreonach so go dtí anois guitar leictreonach so is breá liom sin b'fhéidir cúpla ACDC. Triail mé an guitar leictreonach. Triail mé gach uirlis ag an bpointe seo ach just ceolmhar mé. Níl mé in ann aon rud, níl mé in ann canadh aon rud a dhéanamh, just is breá liom éisteacht le ceol ach ní ceapaim go bhfuil mé in ann aon rud a dhéanamh le ceol. Taitníonn canadh libh. Ó, bhí tusa ag canadh ag canadh ar ceann de na rudaí Gaisce. Gaisce ag deireadh na bliana. Bhí tusa ag canadh ar sin. Bhuel, duine éigin ag canadh leat. Jennifer. Jennifer. Yeah. Sin. An ukulele ag leat agat? Bhí mise tá an ukulele agam. Ó yeah, sé muid go léir ag déanamh ceol. Ag féachaint siar air tá muid go léir an-sásta faoi Hallelujah. An-sásta faoi. D'iarr mé an feadóg stáin a dhéanamh mar níor thosaigh mé an pianó ag an am sin. Tá feadóg stáin fós ann. Tá mé in ann rá tá mé in ann an feadóg stáin a chasadh. Tá sin sin rud tá mé in ann déanamh. Beagáinín. Dawning of the day. Cúpla jigs. Kerry Póca. Póca. Oh yeah. Ó Muintir Pól ag déanamh an feadóg stáin. Iontach. So an déanann sibhse ceol ar scoil? Yeah. Gach duine agaibh? Gach duine. Bhfuil mórán ag rang ceoil? Déanann. Déanann. Bhí sé in aghaidh gnó. Bhí mé ag déanamh gnó ach bhí ceol i bhfad níos fearr. Agus sásta leis an. Yeah. Sé i bhfad níos fearr ná gnó Muintir Mairéad. Súil leis an ceolgairm. Jeremy James lyricí sin. Bhí sé rud éigin difriúil like like. Bhí sé an rud is fearr a bhí muid in ann déanamh le leis an am, like bhí muid in ann dianghlasáil ag teacht is a leithéid mar sin, so bhí sé an rud is fearr le déanamh. Bhí sé an-mhaith. Ní raibh muid in ann déanamh aon rud just muid. Díreach chuaigh muid an turas amháin, agus sin é turas amháin. Go dtí Gold Well, sin like sin Oh yeah. Sin an turas is fearr a bhí Bhí an-deacair bhí sé. An raibh aon rud cosúil leis an rap sin déanta agat cheana féin? No, bhí bhí rap an rud is mó. Bhí sé iontach. Bhí an ceol é féin. An muid sa scoil like bhí muid ag codladh sa scoil an oíche sin freisin. Tá muid ag codladh freisin. Ní raibh sé. Bhí sé an bhliain is fearr so. Bhí controversy sin. Ní raibh. Is agam má bhí sé rá na rudaí sin faoi ár mbliain. Okay. Is cuma faoi sin. Bhfuil daoine anseo chun labhairt faoi an No. Yeah, so really great. So, was Molly just see here, then wait find Ceapaim an rud is deacra ná tráthnóna tar éis a teacht abhaile ón choláiste mar bhí sé déanta ag an bean ansiúd le haghaidh gach duine le píosa bia leis bia leis freisin agus ansin chuaigh muid isteach go dtí agus bhí cóta milseáin againn freisin Ó. Cén uair a raibh tú? Go dtí Coláiste Ceannaigh Tuaim. Grace, cén rud a sceideal gach lá? Dúisigh mé like timpeall ar 8 agus bhí ar bricfeasta againn agus bhí muid like in ann siúl go dtí an coláiste ach bhí sé an Bhí mé ag siúl like ar ais go dtí an teach ag sé uair mar bhí like nativities agus an céilí agus nuair a chuamar go dtí an like an coláiste bhí na rollaí uair 3 uair ach bhí like sosanna like bhí 3 sos ceapaim againn like just chun break a fháil ón ón ranganna. Agus ansin like shiúlamar abhaile chun ár dinnéar agus sin like chuamar like say ag snámh nó ag snorcáil. Yeah. Ansin bhí na céilís againn agus agus an like dinnéar. Conas a raibh bia agaibh trí seachtain? Bhí sé an-simplí so sa maidin bhí like toast le seacláid nó cereal nó rud éigin. Ansin bhí muid ar ais like bhí muid ann ar ais le haghaidh dinnéar agus bhí like sicín. And then so san oíche fuair muid like snack beag agus sin like toasties. So raibh lón agaibh ag an choláiste? Yeah, so thug muid like ceapairí go dtí an choláiste. Ní raibh lón againn. Áine Sasha, cén pointe ar bhain sibh taitneamh as? Bhí go leor daoine ann agus bhí beagán comórtas má bhí bhí tú ábalta fáil ainm gach duine faigheann tú 20 nó 50 euro ceapaim agus ní fuair aon ní fuair aon agus like bhí sé dúshlán like mór agus bhí ag iarraidh fáil ainm gach duine ach like fuair mé 50 ach so like rinne mé go leor cairde nua. Bhí siad fós i dteagmháil leo. Sea. So tá siad go léir ag an leibhéal céanna. Coláiste Chiaráin. Chuaigh mise go dtí an Coláiste na nOileán. Tá cuimhne agam an rud seo cuimhne orm bhí troid an-mhór ar maidin againn like bhí orainn amchlár a fháil le haghaidh an cith le haghaidh an like chun tógáil cith mar yeah bhí gach duine ag iarraidh é a dhéanamh ar maidin agus freisin Bhí fear amháin i mo theach agus i gcónaí nuair a bhí like disco ann nó rud éigin fuair sé géibheann so ní raibh sé in ann dul go dtí na disco. Bhí 3 ceann againn agus ní raibh sé ar cheann ar bith. Bhí sé ar buile gach uile lá. An raibh mórán agaibh ag fanacht i dteach éinne? Bhí deireadh, bhí ceathrar i mo sheomra and then bhí seomra amháin mór so sorry bhí like seacht nó ocht istigh ann and then bhí seomra eile agus bhí ceathrar istigh ann freisin. Bhí an teach an-mhór like. Bhí sé an-mhór. No, bhí like, I think bhí like seisear seomraí ach bhí like ceathrar nó triúr like i gach ceann ach bhí seomra amháin like le like seisear. Yeah, bhí sé plódaithe. Bhí go like na béile, bhí like a lán daoine ar an tábla agus bhí like a clann féin acu freisin so. Wow. Bhí an deas an lá freisin. Bhí sé sin mar bhean an tí ar Chúige Chonnacht sa Spidéal. Ceapaim go raibh sé beagáinín ní raibh sé deas mar bhean an tí níl a fhios agam beagáinín dian ar na daoine. Ach. Cé mhéad daoine a raibh ag an Ghaeltacht céanna? Cé mhéad daoine a raibh ann ag an am? So raibh ranganna? Bhí Céard a cheap sibh faoi na ranganna? Like teacht ó scoil lán-Ghaeilge an raibh siad éasca? Yeah, bhí muid go leor a bhí sa rang. Raibh siad díreach ranganna Gaeilge? Yeah. Bhí ranganna spraoi. Bhí an-obair le aimsir caite. Aimsir caite. Sin déanta agus bunscoil. An raibh sibh ag abhaile? No. Is cuimhin liom a rinne bar ná dúirt mé go raibh mé ón scoil Béarla so bhí mé ag le 100% ag gach Céard a raibh, céard a tharlódh nuair atá tú thall ansin mar a labhairt Béarla? Bhfuil tú abhaile nó? Glaoch abhaile. Glaoch abhaile. Súil agam nach bhfuair sibhse aon ghlaoch abhaile. Labhairt Gaeilge an t-am ar fad. Bhí cártaí againn mar faigheann like cárta amháin ní like cur in aon rud ach ansin dhá chárta sin like glaoch abhaile is an tríú ceann like Bhí buachaill amháin agus bhí sé ag an oifig mar like ceapaim sé nó seacht uair agus fuair sé bogtha go dtí árthach mar bhí an Ghaeilge ar árthach an-mhaith agus i theach roimhe ní raibh an Ghaeilge go maith so fuair sé bogtha go dtí árthach agus chuaigh sé go oifig like uair amháin nuair a bhí sé ar an Okay. Sin go muid chun labhairt faoi an chuid de gach. Ní dhearna muid aon rud an bhliain seo ach an bhliain seo caite chuaigh an Ambasadóir Uisce síos go dtí an trá agus ghlan sí go leor bruscar ón trá agus rudaí mar sin. So an bhfuil aon imeachtaí ar siúl agaibh anois nó an tá sibh faoi aon cinn eile beidh sibh ag déanamh? Beidh b'fhéidir club rothaíocht ag tosnú agus rud éigin mar rothaíocht na ceathrúnas ach níl 'fhios a'm cén lá sin a thosnaíonn ach beidh sin ann. Max, céard é an plean atá agaibh don bhliain seo? So ár chéad cruinniú rinne muid plean gníomhaíochta agus an rud a caithfidh muid a dhéanamh an bhliain seo ná Caithfidh muid ambasadóir uisce, ambasadóir an coiste taistil agus an rud a bhfuil muid ag iarraidh a dhéanamh don bhliain seo ná athchúrsáil. Tá muid ag iarraidh, mar tá an tionchar athchúrsáil a bhfuil sé a dhéanamh an-dona, mar níl muid ag déanamh athchúrsáil mór sa scoil seo so beidh muid really brú síos go dian ar sin freisin rudaí a bhfuil daoine ag cur síos an leithreas, daoine ag cur go leor salachar síos ansin. nach bhfuil ceaptha a bheith ann agus tá rudaí mar glanadh trá pleanáilte againn agus go leor rudaí mar sin. Tá sin sin cineál deacair mar caithfidh gach duine a bheith ag obair le chéile chun sin an trá. So, Agus an bhfuil aon tionchar ann sa choiste mar gheall gur caithfidh sibh bheith é an nGaeilge? Rudaí cén dhéanamh. So Saoirse, céard iad na moladh a bhfuil agaibh ionas go léann níos fearr? Aisling, céard iad na coistí difriúla atá ar an gcoiste seo? Agus an bhfuil sibhse go léir páirteach i gcuid acu sin? Agus Rachel, an bhfuil go leor foghlama agat faoin timpeallacht? Bhí go leor foghlama agam. Thosaigh mé ag dul go dtí an Coiste Glas mar bhí mo mham ag magadh fúm cé méid a bhí an solas ar mo seomra. So chuaigh mé chun fáil amach cén chaoi a stop a chur leis sin. Sea, like, más ceann níl tú ábalta go leor úsáid in aon áit, like, cos tá sé, like, róghearr nó níl sé maith. Nuair atá tú ag caitheamh amach éadaí, déan cinnte nach bhfuil like aon rud like mar salachar air nó agus déan cinnte go bhfuil sé chaoi a bhfuil daoine in ann é a úsáid agus déan cinnte go bhfuil tú ag athchúrsáil é mar in Baile Locha Riach tá cúpla áit ann bhfuil tú in ann cur clóca rudaí mar carthanas iad. Déanann mise é sin ar na seanaí Agus uaireanta bhí mo siopadóir ann, tá cúpla rudaí deasa ann. Yeah, tá NCBI anseo i Baile Átha agus NCBI tá sé yeah, tá sé an-mhaith. Okay, so tá muid ag caint faoi chúrsaí. Coiste Glas. Coiste Glas. Okay, so abair liom inis rud nó dhó dom atá déanta. Feicim go bhfuil an bratach glas agaibh. Seomra ambasadóir. An ambasadóir, so feicim go bhfuil an bratach glas agaibh, so ar mhiste libh a inse dom cúpla rud atá atá déanta agaibh nó atá ar intinn agaibh a dhéanamh b'fhéidir. Oh, yes. Okay. Okay. Aon rud eile? Nach raibh siad ag smaoineamh faoi díol éadaí an Díolachán éadaí, an ea? Bhí sin smaoineamh an-mhaith mar NCBI ach san scoil. Agus bhfuil sé sin déanta nó tá- nó bhfuil sé ar intinn é a dhéanamh? Tá sé pleanáilte againn mar tá muid chun éadaí so deirim má tá péire bríste ag Joshua a bhfuil mé ag iarraidh agus tá T-léine agamsa a bhfuil Joshua ag iarraidh is féidir é a thabhairt isteach go dtí an scoil agus é a thabhairt dá chéile mar Agus é a mhalartú. Yeah. So malartú éadaí. Yeah. So tabharfaidh mé isteach cúpla éadaí mar sin. Sin smaoineamh an-mhaith. So ar dhein sibh sin cheana? Ní dhearna. Is maith liom an smaoineamh sin. Ok, agus agus an bpleanálann sibh é roimh ré le duine éigin, ok, tá mise chun T-léine a thabhairt isteach, tá tusa chun seaicéid a thabhairt isteach. Yeah, tá like bosca agam sa bhaile le like Go hiontach. Ó, is maith liom é sin now. Yeah, Is maith liom é agus sin. mise agus mo chara Eve i scoil eile trádáil muid éadaí le chéile. An t-am ar fad. So rinne mise é sin le mo chairde i gcónaí nuair a bhí mé nuair a bhí mé níos óige. Agus abair liom, so so an pointe a bhaineann leis sin ná go bhfuil athchúrsáil á dhéanamh ar na héadaí agus nach bhfuil sibh ag caitheamh éadaí amach nó nach bhfuil éadaí so baineann sé sin leis an timpeallacht. Is maith liom é sin. Bhfuil aon rud eile? Um, tá go leor cúrsaí ag dul ar ag an am seo. Bhí muidne ag caint faoi Ok, ok, agus an mbaineann sibh taitneamh as an obair seo? Agus cad a cheapann sibh faoi Greta Thunberg anois agus agus an méid atá déanta aici go dtí seo? Sílim, ag an bpointe sular thosaigh mé an Coiste Glas, níor cheap mé darna huair faoi like na rudaí a bhí Greta Thunberg a dhéanamh agus ag cabhair leis an timpeallacht. So mé kind of like, oh yeah, níl sé sin chun aon tionchar Ní bheidh aon éifeacht aige sin ar mo shaol, yeah. Agus anois tá mé ag smaoineamh, tá mé ag féachaint ar an chaoi a bhfuil cúrsaí glasa i tíortha eile agus tá mé ag smaoineamh like tá rudaí a bhfuil muidne in ann a dhéanamh chun cabhair leosan. Agus sílim go dtuigeann gach duine anois leis an athrú mór atá tagtha ar an aeráid, tá sé seo chun dul i bhfeidhm ar mo shaol nó ar shaol mo pháistí agus tá freagracht orainn ar fad nach bhfuil ó thaobh cúrsaí athchúrsála agus mar sin de. Cad iad na rudaí beaga laethúla a dhéanann sibh difriúil anois b'fhéidir nach ndearna sibh cúpla bliain ó shin? Tá sé sin le feiceáil gach áit nach bhfuil? Céard faoin seanatreabh? Bhfuil aon bhfuil aon rud difriúil a dhéanann sibh anois ó thaobh cúrsaí athchúrsála? Bhfuil sibh coinsiasach faoi, b'fhéidir, anois ar leibhéal nach raibh sibh b'fhéidir cúpla bliain ó shin? Yeah, cinnte. Tá sé cineál deacair na athruithe a dhéanamh nuair atá muid chomh nuair a déanamh rud amháin Nósanna. an t-am ar fad, yeah, tá na nósanna Yeah, ná déan nós agus ná bris nós, nach ea? Yeah, tá sé deacair briseadh amach orthu. Yeah. Yeah. An smaoiníonn sibh air? An smaoiníonn sibh ar an Oh, yeah. athrú aeráide? Yeah. Ceapaim gur d'athraigh mam na bins, so it's kind of like cén ceann a bhfuil an Yeah, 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 yeah. Yeah, yeah, yeah. Bíonn argóintí againn sa bhaile faoi, bíonn argóint agam le m'fhear céile i gcónaí. Cuir tú na málaí tae arís isteach sa ceann mícheart agus nó níl sé sin glan agus mar sin de. Ach, ach fiú an comhrá sin, tá sé sin go maith nach bhfuil go bhfuil an comhrá ann agus go bhfuil sé ag tarlú. Bhí sé an-spéisiúil, bhí muid go dtí an Ghréig ceann Sara agus ní dhéanann siad athchúrsáil ar chor ar bith. Cén áit? An Ghréig. Sa Ghréig? Yeah, just déanann gach rud sa sa bhosca céanna. Agus cad í an tír is fearr ó thaobh cúrsaí athchúrsála de ón taisteal, aon aon saghas aon taisteal atá déanta agat go dtí seo? Nó aon aon rud atá léite agat fiú nó feicthe agat ar líne? Cad í an tír is fearr ó thaobh cúrsaí athchúrsála de? Yeah, na tíortha ó thuaidh. Tá an Ghearmáin an-mhaith freisin. Tá an Ghearmáin an-mhaith. Bhí an Ghearmáin an-mhaith na blianta ó shin, sula raibh sí seo mar mhórcheist in Éirinn, you know. Go maith, an-mhaith ar fad. Maith sibh, fair play daoibh. Anois beidh seit againn agus an sé agus idir an seit faoin turas tar éis chaith sé ar bord. Nach ea, seit? Tá mé ag baint taitneamh as seo, Is maith liom an chaint. Inis dom faoi bhádóireacht. Conas a fuair tú isteach? Bhuel, chonaic muid rud éigin ar Facebook an chéad uair a chuaigh mé agus bhí sé just raibh tú ag iarraidh sign up. Sign mé suas agus fuair mé uireasa le dul ar an bád le haghaidh seachtain. Agus cén áit a mbíonn sé ar siúl agaibh? Bhuel, chuaigh muid ó Bhaile Átha Cliath go dtí an Bhreatain Bheag. So agus sin chuaigh muid ar ais go dtí Baile Átha Cliath arís. Cathain a raibh sé sin? Is é sin, chuaigh mé dhá uair, chuaigh mé an chéad uair i mí Meitheamh agus arís an mí seo caite. Agus cad a bhíonn á dhéanamh agat ar an bhád? Bhí muid ag oibriú le na rópaí agus like tá muid ag ag taisteal agus muid ag dreapadóireacht suas an seol, yeah. Yeah. Nach bhfuil nach bhfuil foclóir ar leith ag baint le cúrsaí bádóireachta? Nach bhfuil? Nach bhfuil? Tá, tá. Casta. Yeah, tá sé casta. Nuair a bhí mise ar an gCeathrú Rua, bhí go leor béime ar chúrsaí seoltóireachta mar go raibh na húicéirí, go raibh húicéirí na Gaillimhe ag go leor daoine áitiúla, you know. Agus ar thaitin an seoltóireacht leat? Yeah, Thaitin? Yeah, yeah. Cén fhad a thóg sé dul ó Bhaile Átha Cliath go dtí an Bhreatain Bheag? Thóg sé lá le fháil ansin ach bhí like bhí muid ag thógáil t-am ag gach áit so chuaigh muid ar ais dhá uair so chuaigh muid ó Bhaile Átha Cliath go dtí an Bhreatain Bheag arís ansin ach bhí na lá an don sin tar éis. An raibh tú tinn? An raibh tinneas na farraige ort? Níl aon níl aon rud níos measa. No. Tá sé uafásach. An raibh tú tinn go minic? No, ní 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 raibh mé tinn go minic like ach tharla sé dhá uair agus bhí sé an you know, rockety agus you know, Bhí sé garbh, yeah, Sea. yeah, yeah. Agus an raibh tú ag obair ag an am céanna ar an mbád agus tú tinn? Bhí, well, bhí le haghaidh cúpla uair agus sin caithfidh dul síos staighre mar go raibh sé Agus an rachfá amach arís? Oh yeah, sea. Yeah. An raibh éinne anseo riamh ag seoltóireacht? Chuaigh mé ar bád amháin bhí mé ar Gaillimh le m'athair agus bhí sé ach bhí sé bhí an bhí an uisce an saghas garbh freisin tá sé rud éigin difriúil ansin in aon chor. Stop le curach, sin é. Okay. Ní seoltóireacht. Sea. Agus an samhlaíonn tú tú féin ag déanamh obair mar seo? Sea. Is maith liom like é a dhéanamh. Bhí tú sa bhádóireacht chun na bliain? Ó ní bhí. Bhí mé ag snámh ach ní bhí. Sé bhí ar an An líon is fearr tar éis teacht isteach. An scríobhaí cur intinní úd Is mise Colin Stevens. Is mise Adam Ó Catháin. Agus is mise Ciara. Agus céard a thaitin libh le linn daoibh a bheith ag ullmhú don díospóireacht? Don méid ar aon nós, ceapaim go raibh an taighde an rud is fearr faoin díospóireacht mar is seomra ranga Mar an gcéanna liomsa, is breá liom an taighde chomh maith mar d'fhoghlaim mé go leor faoi na topaicí difriúla atá ag tarlú timpeall an domhain nach raibh a fhios agam roimhe féin agus bhí sé an-suimiúil. Freisin, craic maith a bhí ann. Go díreach, tá mé an-taitneamh as. Bhí cúpla ranganna like cailleadh amach as cúpla ranganna freisin an bhliain seo caite. Bhí a lán, bhuel ní raibh sé am saor. Ag an am céanna bhí sé so bhí sé bhí sé Steve ar céim ar bhun. Yeah. Ní raibh muid, ní raibh muid. Ar chuir sé sibh ag smaoineamh nó ag machnamh ar leibhéal eile b'fhéidir? Ó cinnte, yeah. Bhí just bhí an raon topaicí a bhí ann, bhí sé iontach. Like, bhí muid ag labhairt faoi athrú aeráide seachtain amháin agus an chéad seachtain eile bhí muid ag labhairt faoi biopharmaceuticals agus rudaí mar sin, bhí sé iontach. Like. Céard faoi na scileanna atá ag teastáil ó thaobh taighde a dhéanamh, tuigeann sibh taighde, so ar chabhraigh sé sin libh chun dul i mbun taighde agus mar sin de? Tá tú ag breathnú ar eolas ó foinsí éagsúla agus a bheith in ann cineál machnamh a dhéanamh ar an eolas atá ann agus fáil amach céard atá ceart agus céard nach bhfuil. Agus agus a bheith oibiachtúil, nach ea? Caithfidh tú a bheith oibiachtúil leis an scil saoil an-mhaith. Féin dul leis sin, cén chaoi ar ullmhaigh sibh le haghaidh an díospóireacht like le na hoibriú? Leor, leor obair. Taighde is bhí cúpla brainstorming sessions againn leis an Béarla freisin, so bhí cúpla de na daltaí ón séú bliain chabhraigh siad linn i rith na ranganna Béarla bhí muid in ann taighde a dhéanamh agus just cén cineál uillinn a raibh muid in ann ionsú ar an rún so bhí sé go maith just leis an chabhair sin agus an taighde le chéile. Agus bhí sé nach an taighde sin tá an scríobh agus an aistriú agus an aistriú arís agus Ag arís. clap, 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 clap. Yeah. Agus ansin na rebels. Tá aisteoir freisin. Oh yeah, yeah. Déarfainn é, tá mé ag piocadh suas ar sin ceart go leor, yeah. Bhí uair furnish a clock there and just working on Ní amháin bhí sé isteach sa scoil bhí muid ag déanamh cuairt sa scoil ag dul go dtí teach just chun obair daoine. Yeah, bhí ceann díreach théis ceann de na laethanta saoire ceapaim, so thar ceann de na lár téarma bhailigh muid go léir le chéile just chun na rudaí a fuair muid amach agus an taighde a rinne muid é sin a scaipeadh agus a chéile bhí sé go maith. Ar oibrigh sibh go maith le chéile? Ceapaim, yeah. An raibh aon argóintí ann? Sin é díreach é. Agus céard a bhí an rún a thaitin libh go léir? Domsa, cheap mé go raibh an ceann faoi na billionaires agus an chaoi a raibh siadsan ag caitheamh an airgid, go raibh sé cineál míshláintiúil. Cheap mé go raibh sin an ceann is a thaitin go mór liom. Sin an ceann is thaitin liom. Mise b'fhéidir an ceann faoi na boycott. Bhí sé sin mar an díospóireacht a bhí againn nuair a fuair muid isteach sa 16 is fearr sa tír. Yeah, ach yeah, bhí liom an díospóireacht sin, bhí sé go maith. Dom féin bhí sé an ceann faoi athrú aeráide mar bhí sé ar chéad ceann agus mar deir an teann acu is maith leat an obair. Domsa bhí sé an ceann deireanach a bhí againn ó thaobh ceannais an Neodracht Míleata na hÉireann mar bhí go leor taighde maidir le cúrsaí reatha ach chomh maith le stair na hÉireann freisin. Agus ag labhairt faoi na babhtaí, cén chaoi a mhothaigh sibh nuair a shroich sibh an chraobh na hÉireann? Yeah, well, ní raibh aon dabht ann go Yeah, bhí bhí muid just, you know, no, bhí muid bhí muid ar ar muin muice. Bhí an ghrian ag soilsiú. Bhí sibh muiníneach. Yeah. Bhí sibh muiníneach. Ar thuig sibh ar thuig sibh go raibh sibh chun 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 dul chomh fada sin? Cheap sibh like, oh no, an chuid sin. Well, Bhuaigh muid le aon ghuth chuile uair, so bhí sin like, bhí sé, spreag sin muidne chuile uair agus rinne muid thar cinn chuile uair, so bhí sé iontach. Agus ansin fuair muid go dtí an ceannais, cheap muid go raibh sé againn ach ní raibh. Tarlaíonn sé sin i gcónaí, uair amháin. An raibh sé géar? Dúirt siad go raibh sé, ach tá sé deacair le fáil amach. Ceapaim go raibh, ach ní tugann siad na. torthaí dúinn so ní féidir linn a fáil amach cé chomh géar is a raibh sé ach tá súil againn go raibh sé géar ar aon nós. Agus ar thuig sibh go raibh an ceann sin caillte? Bhí díomá oraibh. Bhí. Ok, conas a mhothaigh sibh an uair sin? Bhí díomá orainn. Sulc. Sulc sa bholg. Bhí an seomra iomlán ciúin bhí sé ag críochnú an Zoom call. Ach fuair muid go dtí an babhta ceannais so sin rud is tábhachtaí. Agus fuair muid an taibléidí so bhí sé go léir go maith sa deireadh. Fuair tusa rud éigin breise Adam, céard a raibh leat? Ó sea, chuaigh mé suas go dtí Áras an Uachtaráin chun Mícheál D Uiginn casadh leis agus just sheol mé ríomhphost, níor cheap mé mórán faoi agus 2 nó 3 seachtain ina dhiaidh sin fuair mé freagra ar ais chun teacht suas i gcomhair béile, i gcomhair lón agus chuaigh mé suas agus bhí mé deá-sásta leis agus bhí an béile blasta agus chroith mé lámha leis agus comhrá beag agus bhí sé an-taitneamhach. Ar bhuail tú leis na madraí? Na madraí? Na madraí, na gadhair, ar bhuail tú leo? Tá siad mór. Tá siad an-mhór. Tá sé mar palace is ansin. Tá sé dochreidte. Cheap mé go raibh mé thall i Sasana. Bhí sé an-deas. Aige cinnte dearfa. Ach so sin é mo laoch agus chuaigh tusa agus d'fhéach tú leis agus labhair tú leis. Gan muid, gan muid. Sea, gan mise. Agus thug sé cuireadh agus sin thóg sé siar an cuireadh agus so bhí sé. Tá den an fós ar cara le. So ba ormsa anois ríomhphost a scríobh go raibh sibhse bhur ndaltaí. Sa cheann Gaeilge beidh an bua againn arís. Ó beidh. So beidh sibh ar foireann díospóireacht Gael Linn le múinteoir nua anseo. Yeah, Níl an rud againn go fóill ach súil againn go mbeidh sé againn. Is ceapaim sé mar se daine se libh bheith méid chéin taitneamh as díospóireacht as Gaeilge ceapaim sé is bhain sibh as Béarla best. Ó beidh sé i bhfad níos fearr. Níos lú scoileanna eile sa chomórtas freisin. Tá, yeah. Agus bhí riamh daltaí á gcloistear san raibh. Bhí sin anso, níl 'fhios agam go díreach cé méid scoil a bheidh ann mar níl an rún faighte go fóill ach beidh siad go breá. Ní bheidh stró ar bith orainn. Bíonn siad cineál difriúil freisin ó thaobh like an sort of layout de. Yeah, an leagan amach, yeah, bíonn sé sách difriúil ach like beidh muid thart. Yeah, like i gcomhair an ceann Béarla bhí ceathrar ach bhí ar an captain labhairt faoi dhó agus bhí méid ama áirithe againn ach i gcomhair an ceann seo tá triúr agus ní labhraíonn an captain ach uair amháin ceapaim. So tá sé cineál difriúil agus beidh orainn cleachtadh an mhí seo agus súil Tá muid ag súil go mór go ndéanfaidh sibh bródúil muid agus agus níl níl aon dabht againn faoi mháistreás ná níl. So tá muid thar a bheith sásta libh i scoil le sé bliana anuas agus anois tá bróga mór millteach le líonadh ag muintir na cúigiú bliana ach tá bróga Ní bheidh siad in ann iad a líonadh. Cuireadh ceist orainne na díospóireacht a dhéanamh agus just Ní no, ní ceapaim go mbeadh mé in ann. Cuirfidh mé má bhí siad stócach. Céad duine eile, bhí sé amach úd. B'fhéidir. Beidh daoine i gcomhair an ceann Gaeilge ag teastáil nach mbeidh áit. Beidh muid anseo an méid againn so. Bhí ceist níos túisce an raibh rap níos fearr ná an ceoldráma a dhein anuraidh. Oh, cinnte, bhí ár rap níos fearr ná. Céard is fearr, like, tá siadsan ag rá go ndearna siad ceoldráma ach rinne sibhse gaisce mór leis an rap a rinne sibh. Bhí an ceoldráma réasúnta maith. Bhí an rap dochreidte, like, níor chonaic mé aon rud riamh. Um, 3D printer. Yeah, so well, um, Oh, yeah. An scoil like Bhuaigh muid croí na muintir. I think we're the he's more in all every Ar siad fanacht le bheith le bheith sin. So um, um, so mar sin um, um, dá mbeadh sibh dá mbeadh deis agaibh arís thar an sé bliana bhfuil aon rud ar mhaith libh go ndéanfadh sibh nó a raibh an caillteanas mór a bhí san idirbhliain a chailleadh? Bhí sé. Yeah, bhí mór an trua nuair nach bhfuair muid na rudaí iontach a like déanann an scoil seo rudaí iontach i gcomhair an idirbhliain agus ní fuair muid ach cúpla turas. Like bhí siad go deas agus bhí na múinteoirí an-deas linn agus bhain muid taitneamh as an idirbhliain ach mar gheall nach raibh muid anseo leath den bhliain ní raibh muid in ann mórán rudaí a dhéanamh agus mar gheall ar cúrsaí Covid agus rudaí mar sin ní níor lig aon áiteanna dúinn aon rud a dhéanamh. Ní raibh gach duine in ann taithí oibre a fháil nó cibé mar gheall ar cúrsaí Covid so bhí sé cineál just bliain fada. B'fhéidir an turas thar lear. Ní fuair muid an tan an bhliain sin. Is bhfuil lón vitamin D agat, níl? Tá muid in ann é a dhéanamh i gceann dá seachtain. Ardteist. Tar éis an Ardteist b'fhéidir? Cuir an Ardteist ar ceal. No, ba mhaith d'fheilfeadh sin na múinteoirí freisin Agus mar sin siad díreach téigh coláiste faigh an cúrsa is maith libh agus gach rud ar a sáimhín só you know. Brón orm a chairde, tá an t-am istigh. Go raibh míle maith agaibh as bheith linn. Tá an chéad ghrúpa eile réidh anseo so yeah, go raibh míle maith agaibh as páirt a ghlacadh an comhrá agus tá súil agam go mbeidh sibh ar ais an bhliain seo chugainn. Alright, go raibh maith. Go raibh maith agat, slán libh. Slán. Slán. Hi, Síle, níl a fhios agam an gcloiseann tú mé ach tá mé théis rud a chur chugat faoi bheith mar panelist, so má bhrúnn tú é sin ba cheart go mbeidh tú in ann labhairt. Um. Anois, conas tánn tú? Go maith, agus tá tú féin? Go maith, an-mhaith. Just ceist thapaidh agam ort, cé chomh fada is a leanfaidh an comhrá seo? Uair a chloig. Ok, seans go mbeidh ormsa imeacht píosa beag níos luaithe, an bhfuil sé sin ok? Yeah, sin go breá ar fad, yeah, sin perfect. Um, an mbaineann, tá, tá duine anseo, Cheryl an t-ainm atá orthu, an mbaineann siadsan leatsa? No, mise amháin a bheidh ar son mo ghrúpa-sa, yeah. Ok, sin go breá ar fad. Iontach. Ok, well beidh mise anseo sa, sa, oh, bhfuil, bhfuil aon duine eile leat? No, níl aon duine liom. Ok, oh, sin go breá ar fad, no, ná bí buartha faoi. Um, conas tá cúrsaí? Go maith, go maith agus tú féin, bhfuil sibh gnóthach ó, ó thús na seachtaine? Yeah, tá, so thosaigh, thosnaíomar ag uh, 11 ar an Luan le hAmbasáid um, na hÉireann i Singapore. Iontach. Um, agus tá muid théis um, yeah, go leor grúpaí a bheith againn um, ó shin ó Mheiriceá, Ceanada, Um, yeah, cúpla grúpa ón Spáinn agus gach mar sin, so yeah, tá muid théis bheith gnóthach go leor, but um, ar a laghad beimid críochnaithe go luath ar aon nós. Okay, go maith, go maith. Beidh, beidh grúpa amháin eile sa slotán ama seo, nach mbeidh? Um, sílim go mbeidh, um, níl mé ró-chinnte. Ok, ok, cheapas gur, gur um, Ollscoil i dTalamh an Éisc a bhí le bheith ar an, ach nílim cinnte. No, ní fheicimse é sin. B'fhéidir go b'fhéidir go mbeidh siad ag teacht isteach but just nach bhfuil mé ar an Oh yeah, no, no, tá sé sin go breá, yeah. B'fhéidir seans go gcuirfidh mé rud chuig an duine seo tá siad just tá siad anseo mar attendee so just just ag breathnú air so níl a fhios agam an bhfuil siad ag baint le grúpa. Okay. Tusa ag obair leis an gConradh, bhfuil? Tá, yes, tá ag obair ar fhoireann Sheachtain na Gaeilge agus ansin ag plé le acmhainní daonna chomh maith don Chonradh, so um, yeah, meascán maith. Yeah, agus an, an as Baile Átha Cliath ó dhúchas tú? No, is as Contae Lú mé, um, ach tá cónaí orm i Ciarraí faoi láthair. Oh, iontach. Um, ó is dócha deireadh 2020. Um, yeah, bhog mé thíos anseo, so yeah, tá sé go deas. Go deas, cén áit i gCiarraí? Caisleán Ghriaire, tá sé idir Trá Lí agus an Daingean, so Castlegregory. An-deas, yeah. Yeah, tá sé go hálainn mar áit. Yeah, go hálainn ar fad. Tá tá an-chara agam is as an áit sin di ach is lena mam Mo's an an café sin. Okay, yeah. Oh, no. Bhfuil sibh gnóthach ar scoil na laethanta seo? Tá, bhfuil fhios agat, now bainimse an, tá mise an, ar, bhuel, tá mise ag glacadh páirte sa chomhrá seo ar son Choláiste Uí Chomhraí so tá cineál, dúnadh an áit ar feadh seal agus táimid ag iarraidh cineál é a athoscailt ach bealach iomlán eile atá á dtógaint againn, cineál ní díreach coláiste samhraidh amháin ach go mbeidh rud éigint níos cosúla le Oideas Gael agus rud éigint le linn na bliana ar fad, sin an plean. But yeah, obair mhór atá i gceist, bhfuil fhios agat, obair dheonach mhór so ach táim féin ag obair i gColáiste Mhuire gan Smál go lánaimseartha so seo an áit ina bhfuilim anois fé láthair. Agus cárb as tú féin? Contae an Chláir. Ok. Yeah, yeah, yeah. So is as, is, is as an ceantar dom um, ceantar an choláiste. Ó, iontach. Yeah. Um, agus um, bhfuil sibh gnóthach arís le cén ról atá agat ag Coláiste Mhuire gan Smál? Is, is léachtóir mé anseo. Oh, iontach. Yeah. So, um, yeah, gnóthach seachtain a sé do gach bliain seachas bliain a haon. So tá sé okay. ag imeacht chomh tapaidh san. Yeah. Ach um, yeah, agus seachtain a 3 atá ann do, do lucht na chéad bhliana, so cineál tá sé aisteach nuair a cheapann tú go bhfuil tú leathshlí tríd an semester ach dáiríre tú ach díreach tosnaithe le, le dream eile, so. Yeah. Agus agus conas mar a oibreoidh sé sin abair dos na scrúduithe agus gach rud mar sin, like, an mbeidh semester níos giorra ag muintir na chéad bhliana nó an é go mbeidh sé níos faide don na blianta eile? No, so beidh semester ciorraithe do lucht na chéad bhliana. Agus b'in b'in mar a bhí le le seo an tríú bliain anois ina bhfuil semester ciorraithe acu de bharr na paindéime, de bharr na hArdteiste agus na torthaí ag teacht amach chomh déanach san. But um, n'fheadar an bhfaca tú ar Twitter fiú go raibh uh, walkout uh, Yeah, chonaic mé sin. So, so tuigeann tú like, tá- is Yeah. fadhb ollmhór í agus Yeah. tá tá sé Bhí mé- bhí bhí mé actually ag obair le USI ar fe- ar feadh dhá bhliain mar An raibh? mar Leas-Uachtarán na Gaeilge, yeah, so ó 2019 go go or go 21, yeah, bhí mé Iontach. ag ag obair leo so um, but yeah, tá sé tá sé iontach é a fheiceáil mar fuair muid thar a bheith deacair é is dócha na mic léinn a a spreagadh le le is dócha dul ag agóid is dócha de de bharr Covid chomh maith but um, yeah, sílim just go raibh beagáinín b'fhéidir lagmhisneach orthu like, faoi aon rud a dhéanamh nach bhféadfaidís aon rud a dhéanamh ach anois like, tá sé iontach go bhfuil siad um, is ag bailiú neart neart fuinnimh. Sin é, yeah. Yeah. Ní féidir ní féidir an láthair a shárú nuair a thagann gach duine le chéile. Yeah. Um, yeah, bhí bhí slua mór againne anois ná tá tá sé is dócha go bhfuil sé ar an Twitter Twitter sphere ach um, yeah, no, so, so tá sé sin go maith agus so an é Singapore an, an tír ab fhaide rabhabhair i mbun comhrá leo? Bhí tá tá ciorcal comhrá agus craobh de Chonradh na Gaeilge sa Nua Shéalainn so bhí siadsan linn um, maidin inné yeah, so tá sé um, Yeah, tá sé craiceáilte an méid an méid grúpaí thar lear atá ag glacadh páirt agus cé chomh cé chomh fada um, agus an méid an méid atá ann go háirithe i Meiriceá agus Ceanada bhí um, grúpaí againn is dócha ó LA agus um, ansin uh, yeah, ar nós like Pittsburgh agus um, yeah, Nua Eabhrac agus áiteanna mar sin agus oh yeah, bhí um, tá ciorcal comhrá um, i Páras chomh maith so bhí siadsan linn agus Um, yeah, tá sé tá sé tá sé craiceáilte like, ní like, té, like, cloiseann tú faoi na grúpaí éagsúla a bhíonn ann, but ansin like, nuair a thagann siad le chéile tá sé Yeah. iontach iad a fheiceáil agus ag glacadh páirt i rudaí chomh maith. Yeah, yeah, cinnte. Agus fiú just like, I mean, bheadh sé go diail bhreá liom dá mbeadh an t-eolas ag mic léinn ar an tríú leibhéal atá i mbun na Gaeilge go bhfuil féidearthachtaí fud fad na cruinne ann leis an nGaeilge. Cinnte. Um, but yeah, agus cad a bhí bhí rud éigin bhí chun rud éigin eile a rá ansan. Um, tá sé imithe anois. um, yeah, so obviously níor mhaith liom now tuigim go bhfuil cineál comhrá leanúnach uaibh ach níor mhaith liom tú a choimeád. No, no, sé go breá fad, no, is féidir, cos is féidir liom fanacht ar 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 aon nós, um, beidh daoine eile ón bhfoireann in léimt isteach, so, um, no, mise mise sásta sásta fanacht fanacht. Go breá. Um, Toisc thú tar éis bheith ag clárú agus gach rud mar sin so. Yeah, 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 go breá. Ar ar fáth éigin cheapas ar an gclár go mbeadh grúpa ó Ollscoil Thalamh an Éisc sa slotán céanna, but is cuma. No, I know go I know go raibh cúpla grúpa go raibh orthu an slotán ama a athrú so b'fhéidir gurb in an rud a tharla so um, Agus cé a bhí, cé, cé hiad an ghrúpa deireanach a bhí ansan? B'in scoil Gaelcholáiste, Gaelcholáiste an Eachraigh, so um, Gael, Gaelcholáiste in um, oirthear na Gaillimhe. Iontach, yeah, an-dheas. Yeah, um, so bhí siad eh, like, bhí siad bhí siad cineál ciúin ar dtús agus ansin faoi faoin deireadh bhí siad is dócha lán le craic just is dócha rinne- like, ní raibh siad kind of ag tabhairt faoin deara go raibh an, an camera ann agus an laptop so Yes. um, yeah, bhí siad just ag labhairt faoi ghnáthrudaí ach um, yeah, tá sé iontach like, just bhí s- just ag labhairt as Gaeilge iad féin so Go maith, yeah, sin yeah. sin rud is fearr. Or I think agus sílim gur muintir na muintir na hArdteiste a bhí ann so Ok, go maith. Yeah, bhí sé go maith. An mbeidh sé i gceist agaibh um, feachtas trasna na dtonnta a sheoladh arís i mbliana? Yeah, sílim go bhfuil tá tá pleananna tosaithe um, idir muid féin agus ICUF ansin le um, James. Le le é a thosnú arís é. So de ghnáth bíonn sé ar siúl i mí na Nollag sílim. Um, yeah. But yeah, so táimid i mbun pleanála do, do sin faoi láthair. Maith, an-fheachtas is ea é sin. Yeah. Yeah, bhí sé. Agus mar agus like is is dócha is dea-rud é agus drochrud é chomh maith go bhfuil níos mó daoine kind of ag imeacht ag imeacht ón tír arís nó go bhfuil um, is dócha d'fhill an-chuid daoine ó ó thús Covid ar Éirinn so tá níos mó daoine kind of in áiteanna kind of randomach thar lear arís so Yeah. um, yeah. Yeah, iontach. Um, beidh oraibh dul chomh fada leis an leis an Antartach. B'in é sin sprioc James Kelly an uair dheireanach is dócha. Yeah. Yeah. Um, yeah, ní cuimhin liom cé céard é an I think fós an Nua-Shéalainn sin an áit is faide Mhm. uainn go mbíonn daoine ann agus yeah, tá tá craobh an-láidir an ansin faoi láthair agus Ciorcal Comhrá tá siad eh, bhí bhí siad in ann abair like an Cailín Ciúin a chur ar siúl sna eh, ceann de na pictiúrlanna agus agus ó cúpla pictiúrlann sílim. Um, so yeah. Iontach. Yeah, no, tá sé go diail, tá an feachtas trasna na dtonnta iontach mar chaitheas bliain, nó chaitheas 2 bhliain in Ollscoil Ottawa ansin ar an oh, Tá tá cara liom ag múineadh ann eh, faoi láthair, Sinéad Ní Scolaí. Ok, go hálainn, yeah, nuair um, now níl aon aithne, actually níor chuireas aon aithne ar teagascóir na bliana seo ná na bliana seo caite ach bhí Ruth um, Ruth Ní Mhaoláin. Yeah, yeah. Um, bhí sise i mo dhiaidh so um, bhíos i dteangmháil léi obviously agus ansan na daoine a tháinig ina diaidh bhíodar i dteangmháil léi so níor chuireas aon aithne orthu. Yeah, cinnte. Um, yeah, chaith mé féin bliain in Toronto mar mhac léinn. Um, Oh, bhí wow. mé yes, sa tríú bliain ar an ollscoil, so just rinne mé bliain breise le dul thar lear. Um, yeah, bhí sé go maith. Ar thaitin sé leat, yeah? Yeah, thaitin agus níor thaitin. Níl 'fhios agam an bhfuil mórán cur amach agat ar Toronto, but tá, bhí mé in áit darb ainm Scarborough agus cuireann siad Scarberia air agus tá sé chomh fada sin ó lár na cathrach, so tá sé ar nós a bheith, tá sé ar nós go bhfuil tú ag dul go Baile Átha Cliath ach tá tú actually i Bray nó Okay. Greystones nó áit mar sin, so tá sé, um, yeah, tá sé fada, fada go leor ó lár na cathrach, but um, Okay. yeah, Thaitin thaitin sé liom. I think ba bhreá liom filleadh air kind of agus mé níos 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 sine agus níos aibí b'fhéidir. Yeah, yeah. Nó ar laethanta saoire nó rud mar sin. But yeah, no, bhí sé go maith, bhí sé iontach mar eispéireas like chun dul don bhliain. Oh cinnte, yeah. Yeah, tá sé go hálainn. Cónaí áit éigint nach nach Éire í. Yeah, sin é. Um, agus like chas mé le go leor daoine arís like go leor daoine ó thíortha eile nach gcasainn orthu roimhe, like tá cairde agam like i Singapore in Hong Kong and like i Canada and san Astráil like um yeah tá sé dochreidte whereas dá mbeinn b'fhéidir dá mbeinn dá mbeinn i lár na cathrach like bheinn ag cloí leis like bhí cúpla duine Éireannach ansin agus 100% 100% bheinn ag cloí leis an dream leis an dream Éireannach agus ansin ag imirt peil and stuff mar sin so bhí sé d'oibrigh sé amach kind of Yeah. níos fearr dom go raibh mé in ann eispéireas níos leithne a bheith agam so Go maith, yeah, yeah, yeah. No, is iontach an rud é, is iontach an rud é. Ba bhreá liom like dá mbeadh sé like éigeantach do gach uile duine dul thar lear ar feadh seal. Yeah. Yeah. Um, but yes, ní ní dócha go bhfuil aon aon scéal eile agam. Uh, leis ach an oiread. Um, Fút féin anois now, um, Um, no, well, look, look, ní miste mo- ní miste liom ach um, b'fhéidir go gcuirfidh mé teachtaireacht chuig an bhfoireann agus mm, yeah, má má tá tá tú ag iarraidh um, dul ní miste liom nó má tá tú ag iarraidh fanacht just fan- fanfaidh mé nó cibé cibé rud a n-oireann duitse. Ok, um, seans seans go n-imeoidh mé má tá sé sin ceart go leor ach má tá you know, má níor mhaith liom an rud a bhriseadh ach oiread. No, sin no sin go breá ar fad, 'cause beidh beidh daoine eile ón ón bhfoireann in ann teacht isteach so just cuirfidh mé teachtaireacht chucu agus ansin um, Um, yeah, no, tá sé tá sé tarlaithe arís like nach just go raibh b'fhéidir míthuiscint idir grúpaí so léimeann léimeann an fhoireann isteach Okay. um, anois arís nuair nuair is gá. Um, Tá foireann mhór agaibh. You know, tá sé tar éis Yes, tá tá ceathrar againn ar fhoireann Seachtain na Gaeilge so bhíonns ag eagrú comhrá agus ansin tá 30 um, sa Chonradh go lánaimseartha so um, yeah, tá sé théis fás um, an oiread sin is dócha le le cúpla bliain anuas. Sé iontach. Yeah. Um, Cé cé a fuair post Pheadair? Uh, Róisín Ní Chinnéide an an t-ainm atá uirthi so Yes, yeah. bhí yeah, so bhí bhí sí ar an gcuallacht in UCC agus ansin um, bhí sí ag obair linn mar uh, comhordaitheoir seó bóthair so ag dul timpeall chuig na, na scoileanna agus na coláistí samhraidh so Oh, iontach. um, yeah, tá sí théis uh, teacht isteach ins an ról uh, yeah, just le le cúpla seachtain anuas. Go maith, go maith, yeah, bhí Peadar chomh deas sin, fear uasal lách is ea é. Tá sé go hálainn, yeah, bhí bhí yeah, bhí bhí cóisir scóir againn dó sa Ghaillimh ansin b'fhéidir mí ó shin. An-deas. Bhí sé go hálainn, yeah. É tuillte go maith aige, tá an-chuid Yeah, tá, but fiú but fiú bhí sé ag freagair bhí sé ag freagairt teachtaireachtaí sa tá Slack againn anseo so bhí sé ag freagairt teachtaireachtaí sa sna sna laethanta ina dhiaidh um, agus é ar ainm is a bheith imithe so bhí sé Um, I'd say go mbeidh sé deacair dó is dócha seasamh siar um, ó bheith ag obair mar sin. Yeah, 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 gan amhras. Ach beidh ach beidh sé beidh sé fós ag obair is dócha. Ó dear ó beidh agus you know, ní beidh sé sa phobal I'd say. Yeah, ó cinnte, yeah. I gcónaí mar is breá leis a bheith i measc na ndaoine. Sin é, yes, agus is breá is breá leis bheith ag cur aithne ar dhaoine chomh maith, so. Yeah. Mm. Bhfuil Cheryl, cé hí sin? Níl mé róchinnte uaireanta tagann daoine isteach so toisc go bhfuil sé seo mar webinar. Oh, okay, so is féidir le daoine teacht isteach agus breathnú air gan is dócha bheith in ann labhairt nó an camera a chur ar siúl so um, yeah. Agus an féidir libh an, an gcíonn sibh méid na ndaoine atá ag féachaint ar an gcomhrá agus mar sin de? Yeah, so tá sé ar YouTube now, tá sé, is dócha, like, ag brath ar cén grúpa bíonn an-chuid daoine ann nó bíonn sé íseal leis, but tá siad théis bheith, is dócha, um, yeah, seasta go leor, yeah, tá ceathrar ag féachaint air anois. Ok. Yeah, an-mhaith. Yes, tá tá Sophie ag teacht isteach anois, um, tá sí ag obair le le Conradh na Gaeilge chomh maith. Nó go deas. Agus cén ról atá aici? Um, tá sí um, is feidhmeannach Seachtain na Gaeilge í, so Okay. um, tá sí ag obair ar Ó, iontach. Bhfuil aghaidheanna Seachtain na Gaeilge roghnaithe agaibh go fóill? Uh, no, ní go fóill. Um, Sophie, ar fáth éigin níl sé ag ligean dom thú a chur mar panelist. Um, Is dócha gur deir sé gur panelist mé anseo. Yeah, sorry, tá is um, attendee. Sophie atá ann, tá sí ag iarraidh teacht isteach mar attendee. Um, An féidir liom labhairt? Yeah, is féidir leat labhairt. Ar fáth éigin tagann rud aníos failed to change role to panelist. Bhí mé ag brú an cnaipe gur mhaith liom a bheith mar panelist so anois tuigim nuair nach oibríonn sé do daoine eile. Yeah, níl yeah, níl clue agam. Seans go dtiocfaidh mé amach agus tiocfaidh mé ar ais i gceann. Yeah, b'fhéidir é. Yeah, rinne mise iarracht an rud céanna a dhéanamh agus níor éirigh liom. A Shíle, cad é mar tá tú? Go maith agus tú féin a Sheáin, bhfuil tú go maith? Tá mé go hiontach. Iontach, is maith é sin a chlos. Go hiontach. Níl, níl um, ach mé féin ar, anseo ar son an choláiste faraor, but um, Mise anseo, nuair a chuala mé go raibh tú anseo, dúirt mé, right, caithfidh mise foghlaim faoi stair an choláiste seo mar eh, cloisimse go leor faoi Choláiste Bhríde ó thuaidh anseo i Ó Méith, eh, Coláiste Uladh i nGort a' Choirce, fiú Ardscoil Bhreifne i Chontae an Chabháin. So, goidé, inis dúinn rud éigin faoi sibhse thíos ansin, taobh sin de Choláiste Uí Chorthaí. Sea, so bunaíodh an coláiste sa bhliain 1912 agus is í Neilí Ní Bhriain a bhí ina ceannródaí ar an bhfeachtas san agus an foirgneamh féin, seana stáisiún Gharda Chósta ab ea é agus cheannaigh Neilí Ní Bhriain le cabhair, gan amhras, ó Chonradh na Gaeilge an coláiste agus Thosnaigh thosnaigh na cúrsaí sa bhliain sin, 1912, agus ainmnithe in onóir don scoláire. chlúiteach Eoghan Ó Comhraí, gurb as Iarthar an Chláir dó, agus is ea, yeah, kind of chuaigh an áit ó neart go neart le 50 bliain agus ansan go dtí, bhí sé i mbarr na réime ansan b'fhéidir go dtí na seascadaí, seachtóidí agus ansan tháinig cineál, ní raibh an oiread sin infheistíochta ag dul isteach ann agus bhí ar an áit dúnadh ansan sa bhliain 2018 ach tá coiste nua bunaithe ag an áit agus táimid ar an gcoiste anois agus d'éirigh linn staidéar, d'éirigh linn deontas a fháil ó Leader chun staidéar féideartha a dhéanamh agus beimid á sheoladh an mhí seo chugainn le cúnamh Dé os comhair an phobail ar dtús agus ansan in Inis ionas go mbeadh daoine ar an eolas agus go mbeimid in ann bogadh ar aghaidh go dtí an chéad chéim eile agus tuilleadh pinginí a lorg. Agus goile, a chairde, Clíona agus Sophie, an bhfaca sibh riamh an coláiste an áit ina bhfuil sé? Tá sé go hálainn. Taispeánfaidh mé, taispeánfaidh mé pictiúr, cuirfidh mé pictiúr in airde más féidir. Fiú má théann sibh ar Google agus íomhá de Coláiste Uí Chorraí, tá sé dochreidte. Yeah, tá tá sé tá sé dochreidte an suíomh. So Tá tú ag lorg duine éigin le dhul síos ansin ar feadh deireadh seachtaine agus aire a thabhairt san áit agus chomh fada is atá mé in ann cúpla buidéal fíona a bheith liom agus Ok, Fadhb ar bith. Now is mór an trua níl níl cuma ró-dheas ar an áit a thuilleadh ó ó dúnadh é ach amach anseo beidh mé ag smaoineamh ort mar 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 duine a thabharfadh áit a thabharfadh aire don áit. Tá athrú poist de dhíth orm. Just b'fhéidir go roinnfidh mé pictiúr má tá sé sin ok. Um, ó, so ní féidir liom é sin a dhéanamh. An mbeidh féidir liomsa Níl ceann agamsa anseo. Yeah, ceart go mbeidh tú in do scoil mar sin. Oh yeah, iontach. So sin í uh, ansan. Yeah, it's fine. Yeah, ansan. So ar, ar bhruach na Sionainne. So um, sin an togra dáiríre agus uh, yeah, áit, áit fíor fíor speisialta is ea í dom agus uh, tá stair mór millteach agus oidhreacht dochreidte ag baint léi so bheadh sé uafásach dá um, dá tá duine sa seomra feithimh. Oh yeah, gabh mo leithscéal. Bheadh sé, bheadh sé really uafásach dá, dá ligimis don áit, go, go ligimis an áit i ndearúd dáiríre. Ná, bheadh sé go hálainn. Bhí, bhí liom dul ann. Níl mé ach ag lorg leithscéal le dhul ann. Bhí mé ann. Well, Mar so like Sophie, Sophie ag rá liom ansin cúpla lá ó shin, just am ar bith go bhfuil ar duine éigin dul áit éigin, bíonn Seán an chéad duine le lámh suas aige. Is ag iarraidh éalú uainn agus éalú ón oifig, nach é sin é seo. Ah, ar son na cúise atá sé, Sophie. Bhí mé ar bád an samhradh seo caite, fuaireamar bád ar cíos síos na Sionainne so thosaíomar in Killaloe agus chuamar thuas. An-dheas. An-dheas. Is maith liom Contae an Chláir. Ó, is contae iontach í. Cad as tú féin, Sophie? Maigh Eo. An-dheas. So, seans go mbeidh mise ag imeacht ag a leathuair tar éis má tá sé sin ok. Yeah, go breá ar fad. Bhí sé deas aithne a chur ort, Síle. Yeah, agus oraibh ar fad. N'fheadar bhfuil aon eolas eile uaibh fé Choláiste Uí Chorraí nó aon rud mar sin? An é go raibh go leor, glacaim go raibh go leor daoine cáiliúla ann tréimhse na hAthbheochana? Bhí, yeah, so Neilí Ní Bhriain agus Brian Ó hUiginn ach go háirithe. Ah, Brian na Banban. Brian na Banban agus is bhíodar sa tóir air, bhí na na Dúchrónaigh sa tóir air agus dheineadar an, dheineadar halla ar foirgneamh amháin a dhó agus níor níor cuireadh aon chúrsaí ar siúl sa san ionad ó 1920 go 23 dá bharr. Gabh mo leithscéal. Tá go maith, tá go maith. Mise, mise a chum agus a cheap é. So, uh, go n-éirí libh leis an gcuid eile den bhfeachtas. Go raibh maith as bheith linn. Ok, deas casadh oraibh, slán go fóill. Slán. Slán anois, slán, Tara. Tá mise just chun sin é is. A Chlíona, táimid beagnach ann. Beagnach ann. Bíonn an-tart orm na laethanta seo mar gheall ar an chaint seo ar fad. Yeah, just bíonn mo shúile just ar nós like glue just tá siad Um, níl fhios agam cén fáth gur oibrigh sé um, an uair sin agus níor oibrigh sé cheana, ní dhearna mé aon rud éagsúil. Yeah. D'oibrigh sé. An-aisteach. Bhí mé chun teacht isteach ar mo chuntas féin ach ansin i gceann like 20 nóiméad nuair a thagann an chéad ghrúpa eile beidh tú in ann éalú go héasca seachas Yeah. an t-athrú sin a dhéanamh. Yeah, class. So aon craic? No, craic ar bith now. Plean don deireadh seachtaine? Tá mé fós níl like an níochán déanta agam ónar fhilleamar ón saoire so ah. sin an-spraíúil. Well like, tá sé táimid like táimid ag, ag, ag oibriú tríd so um, yeah, sin an craic faoi láthair. Tá go dul amach b'fhéidir oíche Aoine um, le cara linn but um, and then traenáil peile ar an Domhnach ag 10 a chlog, rud nach raibh ag súil leis but. An-dheas. Yeah, céard fútsa? Um, tá mé chun filleadh ar Mhaigh Eo amárach tar éis na hoibre, ceapaim, ach ceist agam daoibh. So, luaigh tú níochán ansin. Yes. Um, Níl triomadóir maith agam san árasán anseo, agus sin go breá i rith an tsamhraidh, is féidir liom rudaí like a chur lasmuigh, ach mothaím nach triomaíonn na héadaí laistigh, fiú ar radaitheoir nó faic. Aon aon leideanna, tips ag aon duine? Cheannaíomar dehumidifier Yeah. Because níl mórán de gar like, níl againn ach like, clós an-bheag ar chúl an tí agus fiú sa samhradh ní fhaigheann sé mórán solais ar aon nós. Um, so yeah, just cheannaíomar dehumidifier um, just le cur in aice leis na héadaí just ar feadh uair a chloig nó dhó. Um, and yeah, cuidíonn sé sin nach mbeidh siad musty. Yeah, mar mothaím go bhfuil siad ag triomú rómhall agus iad istigh agus ansin bíonn boladh agus mothaím gur gá dom iad a ghlanadh arís. Mbíonn na fadhbanna seo agatsa, Seán? An rud atá a'msa ná cheannaigh mé go leor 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 éadaí agus just fanaimse go dtí go bhfuil an samhradh, you know, so ní gá dom bheith ag smaoineamh má tá rud éigin salach, just fágaimse iad i mbosca ansin ar dtí go bhfuil tagann an samhradh ar ais agus then tá mé in ann iad a ghlanadh, iad a thriomú taobh amuigh. Hmm. Ar chuala sibh mé ansin? Yeah, chuala mé Tá tú go ag, ag súil leis an gcéad grúpa eile ó Mhaigh Eo teacht. Tá mé ar bís. Bhfuil dream ag teacht, an bhfuil? Ó Yeah. yeah, tá. Ó, sin ceart. Sin ceart, yeah. Um, yeah, beidh mé ag súil leo siúd. Beidh mé ciúin ar feadh 2 nóiméad anseo, caithfidh mé cúpla ríomhphost a sheoladh ach leanaigí oraibh agus beidh mé ag Tá na éisteacht. grúpaí sin agat uilig do na grúpaí sin uilig, yeah? Beidh, so just caithfidh mé sin a dhéanamh sula ndéanaim dearmad air. Yeah, tá ar ais agam nó fág teachtaireacht liom má tá aon rud. Cad iad do phleananna don deireadh seachtaine, a Sheáin? Tá Abair Amhrán, an leabhar beag a bhí ag Comhaltas Uladh blianta ó shin maidir le agus just ceann thar a bheith beag, tá déarfainn go bhfuil cóip agam sa bhaile agus tá, a? Yeah, ní hé sin an uh, Abair Amhrán, bhí an rud beag seo An thar a bheith beag, chomh beag, níos lú ná mo ghuthán fiú. Tá sin á sheoladh againn i Caithfidh mé dul thall chuig Contae na Mí. Caithfidh mé dul thall chuig Contae na Mí. Sin Stiofán sin fear an tí, an tiarna talún. Agus so sin an craic ansin. An-mhaith, agus cá bhfuil sé sin ar siúl? Ó mé! Caithfidh mise dul chuig Contae Clíona nuair nach bhfuil sise ann, like, you know. Sin cad tá mé an t-am ar fad, ceapann sé go bhfuil mé ag spochadh asti, but níl. Oh yeah. Níl ar chor ar bith. So yeah, abair amhrán. So like, cad iad na hamhráin atá againn? Yeah, Comhaltas Uladh. Tá beirt istigh anseo anois, Cheryl agus Pat. Yeah, tá Pat sa ghrúpa sin ó Mhaoil Raithní. Yeah, b'fhéidir go bhfuil siad le chéile ar mhaith triail amháin Yeah. Cuirfimid triail as is feicfimid. Yeah. Is féidir liomsa cinneadh feidhmeannach a dhéanamh má tá aon rud. Rock and roll? No, but have to. Conas atá sibh? Ah, hello! Pat, ba? Tá muid, yeah, yeah, i Maoil Raithní, tá technical difficulties againn. Oh, tá muid ag obair anois. Ar fheabhas. Um, so tá uh, tá muid uh, anseo. Uh, is uh, tá Pat an fear an tí. Yeah. Agus uh, an uh, it's yeah, ní hea Siobhán, it's um, uh, Sophie. Sophie, yeah. I guess, yes, bhí mé ag labhairt leat, Pat. Yeah, cuir mé na S's lena chéile agus is Siobhán is Siúna is uh, Sophie. Yeah, gar go leor. Yeah. Well, um, ba mhaith liom uh, eolas uh, beag a chur uh, amach uh, ar, ar dtús faoi an áit seo mar is mar níl an um, ciorcal comhrá againn anois ach bliain amháin agus um, táimid an-bhródúil leis sin ach uh, ar, ar, um, Ar an lá céanna táimid ag cuirimid ár scéal amach agus do na daoine i bhfad uainn tá fáilte romhaibh go léir chuig Ciorcal Comhrá seo i Mallaranny, Contae Mhaigh Eo. Sa chomhthéacs sin, is baile beag Mallaranny suite i iarthuaisceart Mhaigh Eo, ar imeallbord an chósta Cuan Mó. Táimid le chéile uair sa choicís i seanchathair sa pharlús, agus is parlús atá againn anois, ach díreach amach tríd na fuinneoga, díreach amach os comhair an chlochair agus trasna cuan mór, tá radharc gleoite againn, mar is é sin Cruach Phádraig, sliabh beannaithe na hÉireann atá atá ann, táimid ag feiceáil. Agus leis sin, mise Pádraig agus mo chairde ar mo thaobh láimhe dheis, is é. So, Conán is ainm dom agus nílim líofa in aon chor. Tá tá fáinne airgid agam agus ní dhearna mé aon obair sa scoil ach anois tá suim nua agam i nGaeilge. Is is ceoltóir mé agus Déanaim déanaim guitar acoustic so I'm a luthier as as Béarla agus Fraincis. So agus is aoibhinn liom Gaeilge. Cheannaigh mé cúpla leabhar nua an beginner level Gaeilge gan stró agus úsáidim é gach gach seachtain agus tá mo Ghaeilge saghas briste ach you know beidh mé níos fearr. Is fearr Gaeilge, cad é Gaeilge briste nó Béarla cliste? Cliste, yeah, sin é. So cad é an scéal le le um, schedule anseo anseo? So um, thosnaíomar ar a 3 a chlog, níl? Nach ea? Sophie, an bhfuil aon clue cad é? Bhuel, is cuma, so bhí sibh le bheith ag tosú ag a 3, so is féidir libh, tá sibh, tá an set up agus na rudaí teicniúla ar fad ag obair, so is féidir libh fanacht linn anois agus leanacht oraibh nó is féidir libh teacht ar ais ag a 3. Beidh mé féin, so is mise Sophie, is as Maigh Eo domsa, bhí mé ag labhairt le Pat, is as Caisleán an Bharraigh dom, so níl mé rófhada uaibh. Agus seo mo chomhghleacaí Seán agus Clíona. So bhí grúpa, bhí Síle linn agus bhí Síle le bheith linn go dtí a 3 ach bhí uirthi rith so tá muid cineál ag líonadh bearna anseo go dtí go dtagann sibhse ag a 3. Ah right, tuigim, tuigim. Agus ag an t-am sin bhfuil sé orm arís an an léacht sin a thabhairt amach arís. Pé rud a cheapann tú, má tá tú má tá tú ag iarraidh a dhéanamh, yeah, ach. Ní raibh éinne ag éisteacht liomsa ag an chéad dul síos. Bhí, tá muid fós, tá muid fós ag taifead faoi láthair, so tá daoine ag breathnú Tá daoine ag amharc isteach, yeah. Ach is dócha go bhfuil daoine ag súil le cloisteáil uaibh ag a 3. Okay, good, all right. 3. Ar fheabhas. Seán, inis dúinn faoi do leabhar. Cad é an scéal ansin, dar Sin leabhar beag a tháinig coiste chúige de Chonradh na Gaeilge blianta ó shin. So b'fhéidir sna caogaidí nó rud mar sin de tháinig an leabhar beag, is leabhar beag bídeach atá ann, you know, thig leat é a chur sa chóta. Ar fheabhas. Ah, is aoibhinn liom é. Tá cúpla glúin de na hUltaigh ag atá agus tá siad an-tógtha leis an leabhar seo. So shocraigh muid go mbeidh eagrán nua curtha amach. So tá seoladh den eagrán nua le bheith á dhéanamh againn ar an ar an ar an Satharn seo. Ar fheabhas. Chontae Lú, san áit ina raibh an Ghaeltacht deireanach i Chontae Lú, Ó Méith. So tá muid ag dul ansin. Cool. Comhghairdeas. So tá go leor rudaí istigh ann, you know, na sean-amhráin ar Poc ar Buile fiú, Preab san Fheoil, you know. Yeah, yeah, tá's agam, yeah. Trucailín, Stór Stór, achan rud, Spailpín Fánach. Ar fheabhas. Ar chuala tú John Spillane's Songs We Learnt in School? Yeah, tá sin ar dóigh, nach bhfuil a chairde, tá siad. Is aoibhinn liom é, yeah, yeah, yeah. Yeah, ba mhaith liom, yeah. Tháinig, tháinig John chuig an Ghaelscoil anseo roinnt blianta ó shin chun na hamhráin a chanadh, so bhí sin go hálainn. Ar fheabhas, yeah. Yeah, is, is laoch é, he's a, he's a bit of a hero, ceapaim. Dar ndóigh. Ar fheabhas. An bhfuil an bhfuil an bhfuil tú ceoltóir freisin, yeah? Tá mé amhránaí tá clú orm mar amhránaí sa chith. Yeah. Yeah. Sin seachas sin ní bhím sa Agus an tá brón orm chaill mé d'ainm arís, cad é? Cónán is ainm dom. Cónán. An mbíonn tú bainteach leis an gciorcal comhrá nó just tarraingte isteach inniu? Yeah, yeah, gach, gach coicís, so, um, so, uh, well, cúpla, well, tá a lán daoine um, as láthair uh, inniu mar uh, tá sé saghas Saghas, tá, tá, tá siad, saghas cad é. Neirbhíseach, eaglach. Neirbhíseach agus tá, tá cúpla eile ag obair freisin, you know. Agus cárbh as tú féin, Cónán? Cad? Cárbh as tú féin? Rugadh mé, rugadh mé i gCathair Chorcaí, so is mongrel mé, right? Bhí mo, bhí m'athair as, as an, an áit seo, Mulranny, i gContae Mhaigh Eo, agus bhí mo mháthair as gCathair Chorcaí. So rinne mé mo mo junior cert, rinne mé dearmad mo Ghaeilge anois. Agus agus rinne mo Ardteist i Cathair na Mart. So agus rinne mé 2 scrúdú i gnáthleibhéal so ní again ní dhearna mé aon obair i nGaeilge is is aoibhinn liom matamaitic agus agus ailtireacht you know nuair a bhí mé óg so anois le John Spillane agus le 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 amhránaí Yeah, fuair mé suim nua, you know. Go maith, go maith. Yeah, so sin mo scéal ar aon nós. Yeah. Agus tá tá an grúpa an Ciorcal Comhrá tá sé ar siúl gach coicís agus b'fhéidir like cad é 10 nuair a nuair a countann daoine. Yeah, deichniúr, yeah. Go minic deichniúr, anois agus arís ceathrar nó mar sin. Yeah. Leis an tsamhradh agus na turasóirí atá anseo i Maoil Raithní, bíonn an lá an-ghnóthach le roinnt de na daoine agus mar sin. Ach tá suim ann agus tá an Ciorcal Comhrá ar siúl ar feadh bliain anois agus táimid an-bhródúil leis sin. Agus seo mar atáimid agus this is it. Cá mbuaileann sibh i Maoil Raithní in óstáin nó cá mbíonn sibh ag. San sean-chlochar. Ó, iontach, yeah. Yeah. Agus is, is scoil ealaíon é anois. Mm. Agus tá a lán, lán rudaí eile ar siúl anseo, you know. Mm. Yeah. Yeah. Chonaic mé go bhfuil, ní raibh mé ann go fóill ach tá like rud agaibh le gabhar. Like na seana-ghabhair. Sin an project eile, yeah. Bí cúramach. Bí cúramach. Tá cáil tá cáil ar fud an domhain ar na seanghabhair Gaelach atá táimid ag tabhairt aire dóibh agus mar bhí siad ar na sléibhte agus is deas saghas feral herds, tréadaí ina bhfuil na gabhair Gaelach agus na gabhair eile a bhí caite amach ar na sléibhte nuair nach raibh suim ag na Sasanaigh agus rudaí mar sin. Ar dtús tháinig na na gabhair eile ó Afraic, ó Switzerland nó áiteanna eile agus chuir siad ina measc leis na sean-ghabhair Gaelach chun iad a bheith improved agus tar éis tamaill chuireadar amach go léir suas ar na sléibhte nuair nach raibh suim ag na Sasanaigh agus na feirmeoirí ag an am leo. Agus leis sin bhí na bhí ní raibh a lán de na gabhair Gaelach fágtha agus sin é an rud a chuireamar ar bun anseo chun iad a sábháilt agus a chosaint. Agus leis sin, go mórmhór le Binn Éadair agus iad ag ag sábháil an timpeallacht i Binn Éadair, bíonn an scéal sin trasna an domhain agus sin é an cáil atá ag baint leis, baint leo. Le déanaí is it's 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 tréad oiriúnach don hÉireann saghas rare breed, pór pór oidhreachta agus sin é an cáil atá ag baint leo freisin. Agus bhí an tionchaire Roz Purcell, chonaic mé go raibh sí libh ansin le déanaí. Roz Purcell? Yeah. Cé hé Roz Purcell? Cé hé Roz Purcell? No, ní dóigh liom, yeah. Chonaic mé físeáin, bhí sí ansin. Tá sí tá sí sách mór ar na meáin shóisialta, bhí sí mar like Miss Ireland. Ó b'fhéidir, all right. We would have noticed that. Tá seo í 540,000 leantóir aici ar Instagram. Ó saghas influencer, huh? Yeah, yeah. Yeah, chuala mé scéal faoi an cailín sin. Yeah, cúpla mí ó shin, no, no, yeah? Yeah, yeah. Oh yeah, go raibh míle maith agat a Roz, yeah, faoi an an influencer. Yeah, so an Ghaeilge atá ar influencer ná tionchaire. Ó, gabh mo leithscéal. Is seanfhear mise. Ach sure nach bhfuil muid go léir ag foghlaim, Pat? Yeah, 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 no, yeah. Tá, um, táim ina cónaí uh, faoin talamh, ceapaim. Ach um, bhí sí ag rá go raibh sí ar turas leis na gabhair a fheiceáil. All right. Agus dúirt sí go raibh siad iontach agus ba chóir do dhaoine dul go Mulranny len iad a fheiceáil. Ar fheabhas. Ok. Níos mó influencers, b'fhéidir. Lean ar aghaidh, bring it on. Is breá go bhfuil na daoine sin, na daoine óga go mórmhór, ag cur an scéal amach mar Tá na gabhair an-tábhachtach sa scéal na hÉireann leis na daoine, na daoine bochta, an bochtanas a bhí in Éirinn fadó fadó agus go deo. In am Gorta Mór ní raibh ní raibh na prátaí ann agus ní raibh na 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 ba ann mar mar ní raibh bainne ná prátaí ann agus sin é an bia a bhí ag na hÉireannaigh. Ní raibh aon rud eile, poitín nó aon rud eile. Agus is iad an bainne ó na gabhair an rud a sábháil na hÉireann tríd na blianta ag dul siar sa stair. Yeah. Cé mhéad, cé mhéad gabhar atá agaibh, Pat? Bhuel, anois tá Tá clár póraíochta againn agus as sin tá 64 nó mar sin suas ar Binn Éadair, na máithre agus na gasúir, na kids, agus tá roinnt de na buachaillí. na pucks áiteanna eile freisin, roinnt beag i mBinn Éadair. Sin é an obair deacair a bhí, atá déanta ag na daoine i Mulranny agus na deontaí atá againn mar leis sin is an-tábhachtach chun iad a bheith scartha trasna na tíre mar dá mbeadh Covid eile, Covid ag cur brú ar na gabhair, dá mbeadh Covid ag teacht agus iad go léir in áit amháin, bhí siad caillte go léir leis an galar sin. Bhí ceann amháin ar iarraidh, nach raibh? Tá sé ag iarraidh fós. Ó an bhfuil? Níor tháinig sé ar ais. Well, yeah. Tá sé ag romanticising. No, no. Tá tá gléas, tá gléas ar na Cad a déarfá romanticising? N'fheadar, I'd say go mbeadh an focal sin ag Seán now, is eisean an romantic inár measc anseo. Oh, all right. Well, na daoine eile atá againn, ár chairde, Mary Kay. Yeah. Yeah. Deas bualadh leat, Mary. Conan. An caithfidh mise caint? Máire Mhic Nia is ainm dom, tá mé i mo chónaí i Mulranny freisin. Is seanbhean mise le cos amháin san uaigh agus an cos eile sa bhruach. Níl tú chomh dona le Peig. Do bhíodh mé i mo mhúinteoir bunscoile i mBrachaigh i Caisleán an Bharraigh ach tá mé scortha le cúpla bliain anois agus sin an fáth go bhfuil am agam a bheith páirteach sa Ciorcal Comhrá agus bainim an-taitneamh as. Bhíodh go leor Gaeilge agam uair amháin mar chuaigh mé go scoil cónaithe i dTuar Mhic Éadaigh agus rinneamar na hábhair go léir trí Ghaeilge. Agus chuaigh mé go dtí Ollscoil na Gaillimhe ansin agus rinne mé an chéim sa Ghaeilge. Ach os rud nach raibh mé ag múineadh páistí beaga ní ní raibh an oiread sin cleachtadh agam trí na bliana agus is breá liom an seans cleachtadh a bheith agam anois. Ar thaitin Tuar Mhic Éadaigh leat? Níor thaitin. Níor thaitin. Bhí sé cosúil le príosún. I know, no, ní an scoil a bhí ag cur as dom ach an uaigneas. Yeah, bhí sé fada ó bhaile. An baile, sin an méid. Agus, you know, ní rabhamar ach, ní raibh mé agus na daoine eile a chuaigh liom, ní rabhamar ach 12 bhliain d'aois. You know, bhí sé cruálach. Agus ní raibh seans againn teacht abhaile ag na deireadh seachtaine nó aon rud. Chuaigh tú ann i Meán Fómhair, chéad lá de Mheán Fómhair, nó tosach Meán Fómhair, agus bhí an lá saoire banca agat, an seachtain banca agat sa Samhain agus ní raibh tú ag teacht abhaile arís go dtí an Nollaig agus go dtí ansin go dtí an Cáisc agus sin go dtí an samhradh. Agus bhí sé an, you know, i gcomhair an chéad bhliain ar aon nós, bhí sé an-deacair. Yeah. Yeah. Agus an raibh mórán daoine so bhí mé ar scoil i gCaisleán an Bharraigh agus chuaigh mé go dtí an Ghaelscoil ansin, Gaelscoil Scoil Raifteirí agus Tá aithne agam ar a lán de Scoil Raifteirí, you know, bhí mé i mBrachaigh. Yeah, ach nuair a bhí mé sa mheánscoil ansin, bhuel, b'fhéidir i rang a sé, ag smaoineamh ar dul go dtí an meánscoil, ba bhreá liom leanúint leis an Ghaeilge. So ag an am bhí mé ag. Smaoineamh ag dul go Tuar Mhic Éadaigh. Yeah, ní fhaca mé sa deireadh mar gheall ar an taisteal ach. Yeah, tuigim, yeah, déanann sé an lá an-fhada. You know, ach anseo i Mulranny, siad na scoileanna is giorra dúinn ná Cathair na Mart, Agus tá sé sin, ceapaim, 17 míle agus Acaill, níl fhios agam, 13 míle nó mar sin. You know, bíonn, um, cuireann sé le fhad an lae, you know. Yeah. Yeah, yeah. Agus an raibh mórán daoine sa scoil agus tú ar scoil i Tuar Mhic Éadaigh, an raibh? Bhí 120 um, cailíní cónaithe. Agus níl a fhios agam, bhí cailíní lae ansin agus níl a fhios agam cé mhéid acu sin, ní fhacamar riamh iad, ní raibh aon cailín lae i mo rangsa ach tháinig na busanna an uair sin. Ach bhí sé díreach tar éis an an saoroideachas, cad é, Donogh O'Malley isteach. Yeah. Tháinig sé sin isteach i 1967 agus 1969 a chuaigh mise ann. Ach roimhe sin ní raibh aon cailíní léi, is scoil chónaithe amháin a bhí ann. Yeah, ceapaim, bhuel ceapaim ar aon nós, níl fhios agam ach. Ag an am sin, an chaoi a chuaigh mise ann ná bhí mé 3 mhíle ó bus i mBaile Chrua, Ballycroy. Is breá liom Ballycroy. An áit ansin go hálainn. Ok. Yeah, well, tá sé beagáinín iargúlta. Iargúlta san, you know, sa gheimhreadh. Well, níl sé chomh hiargúlta anois is a bhíodh sé le mo linn sin nuair a bhí mise i mo pháiste. Ní raibh carranna ag aon duine agus bhí tú, bhí ort siúl chuile áit. So bheadh ormsa siúl 3 mhíle bheadh orm an teach a fhágáil ag leathuair tar éis a sé, b'fhéidir, chun bheith i gcomhair bus ag dul go Acaill. Ach cé go raibh an saoroideachas ann ag an am, d'fhéadfainn dul ach bheadh sé an, bheadh a lán cruatan ag baint leis. So sin an fáth a chuaigh mise ann. An-deas. Agus cén ábhar, cén t-ábhar a bhí agaibh? So Gaeilge, Béarla, rinne sibh gach rud trí Ghaeilge, yeah? Gach rud. Bhuel i gcomhair an Ardteist bhí, bhí ceithre theanga agam. Oh wow. Gaeilge, Béarla, Fraincis, Laidin. Agus an raibh tú go maith ag an Laidin? Laidin, ceart go leor, yeah, thaitin an Laidin liom, yeah. Yeah. Yeah, thaitin. Um, maths, uh, bitheolaíocht agus uh, tíreolaíocht, sin an seacht gcinn a rinne mé. Mm. Yeah. Agus an raibh fhios agat i gcónaí go raibh uait a bheith mar mhúinteoir? Bhuel, níl fhios agam an múinteoir bunscoile a bhí i gceist agam ach theastaigh uaim bheith i mo mhúinteoir ó bhí mé an-bheag ar fad, you know, ach chuaigh mé go Ollscoil na Gaillimhe ar dtús agus rinne mé an chéim agus bhí mé chun an dip a dhéanamh freisin ach Chuala mé faoi na hagallaimh a bhí ar siúl i St Pat's ag an am agus bhí cuid, you know, cúpla cairde liom ag dul, cúpla cara liom ag dul agus dúirt mé go rachadh mé i gcomhair an, rachainn go dtí an agallamh agus fuair mé agus d'imigh mé go, go Baile Átha Cliath i gcomhair Pat's i gcomhair bliain amháin agus sin deireadh. Sin deireadh mo m'oideachais. Bhí mé fully fledged mhúinteoir ansin agus chaith mé 2 bhliain in Inis Bigil ar dtús, oileán beag in aice le hAcaill. Agus ansin chuaigh mé go Tallaght i mBaile Átha Cliath, Jobstown, ar chuala tú riamh? Éagsúil ó Oileán Acla. Bhí sé an-difriúil. Bhí sé an-difriúil ar fad. Bhí mé ansin ar feadh 7 mbliain. Nuair a tháinig mé abhaile then bhí mé fostaithe in Acaill mar mhúinteoir feabhais. An chéad mhúinteoir feabhais den, you know, den, sa tuaithe, an dtuigeann tú? Roinnte le scoileanna eile. Bhí 10 scoil agam. Wow, bhí tú ag. Leathlá ag gach ceann, yeah, yeah. Bhí, bhíodh orm imeacht ó scoil amháin ag tiomáint go dtí an chéad scoil eile, yeah, yeah. Agus bhí mé ansin ar feadh 5 bliain agus ansin chuaigh mé go Braboy i gCaisleán an Bharraigh agus bhí mé ansin ar feadh 26 bhliain agus tá mé sa bhaile anois. An-mhaith, bhain mé sult as sin, go raibh maith agat. Agus tá Ciarán anseo linn. Cé bhfuil tú? Cad é Maith. Sophie, Sophie. Ciarán Mac As Caisleán an Bharraigh. Sophie, Ciarán Mac Thomáis is ainm dom. Deas bualadh leat. Rugadh agus tógadh mé anseo i Maol Raithne. Ní bhí a lán, ní beidh mé ag caint le feadh tamall fada. Bímid anseo ar an cruinniú Gaeilge tam now and again. Yeah, anois is arís, yeah. Anois is arís, anois is arís. Sin é. That'll do you. Go raibh míle maith agat. That'll do. Faoin cat, faoin gcat. Ó, tá mo cat sona sásta sa baile. Ó, yeah. Sa leaba. Ag crú ag crú na creiche. Cad is ainm dó arís? Mr. Mr. Hearcat. Mr. Hearcat. He's not a meerkat, he's a hearcat. Say hearcat, he comes here. Say anything, he comes here. Anyway, slán go fóill. Ar fheabhas. So cad é an plean anois now? So. So tá is 3 a chlog atá ann. So bhí Pat tá a fhios agam nuair a bhí mé ag labhairt leat bhí tú ag rá b'fhéidir go bhfuil rudaí ullamh agaibh um, dá nó rudaí mar sin. So múchfaidh mé mo camera agus mo mic ach beidh mé ar cúl má tá aon fhadhb and tá mé ag súil le éisteacht libh. Ar fheabhas. Go raibh míle maith agaibh. Slán. Anois. So yeah. So we're talking, tá muid ag caint. Yeah, so tá sibh ag craoladh anois, so tá sibh beo ar an idirlíon, so beidh daoine ag féachaint oraibh. Ar fheabhas. So an bhfuil, alright, ar fheabhas. Okay, um, well. 2 nóiméad fágtha, nach bhfuil? Nach ea? B'fhéidir, tá, tá muid live ceapaim. Ok. Well, mo chairde, mar a dúirt mé riamh, is lá nua atá againn, dar ndóigh, mar táimid ar an idirlíon inniu agus do na daoine i bhfad uainn, tá fáilte romhaibh go léir chuig an Ciorcal Comhrá seo i Mallaranny, Co. Mhaigh Eo. Sa chomhthéacs sin, is baile beag Mallaranny suite i iarthuaisceart Mhaigh Eo ar imeallbhord chósta Cuan Mó. Tagann muid le chéile uair sa choicís i seanchluthair sa pharlús, agus é seo an pharlús. An seanchluthair, bhí na mná rialta ann fadó agus d'imigh siad fíblí nó mar sin agus rinneamar athchóiriú leis an an foirgneamh agus is breá go bhfuil Gaeilge ann mar bhí siad ag múineadh Gaeilge dúinn sa Scoil Náisiúnta in aice linn. Agus díreach amach os comhair an chluthair seo, tríd na fuinneog, tá radharc gleoite againn, mar is é sin Cruach Phádraig, trasna an Cuan Mó, agus é sin Cruach Phádraig atáimid ag feiceáil ón áit seo. Agus leis sin, mo chomhairleoirí, mo chairde atá againn inniu ná. Conas atá sibh? Is mise Cónán Mac Giolla Chaoin is ainm dom, nó Conan Kilcoyne as Béarla agus rugadh mé i gCathair Chorcaí. Is is mongrel mé ach is is suim nua agam i nGaeilge agus foghlaimím arís. So is aoibhinn liom ceol agus is is ceoltóir mé agus luthier mé. Is aoibhinn liom uirlisí ceoil le stranganna agus yeah táim táim ag obair anois le le uirlisí ceoil agus múin táim ag múineadh ceol le le daoine óige. agus cúpla rudaí eile. Is aoibhinn liom ailtireacht freisin. So em tá tá eh Máire nó Caitlín Caitlín eh anseo freisin agus is is bean mhaith í. Hero! Laoch laoch eh an an áit seo. Em Dia daoibh is mise Máire Mhic Nia tá mé i mo chónaí i Mulranny. Is seanbhean mise le cos amháin san uaigh agus an cos eile Ní hea. Do bhíodh mé i mo mhúinteoir bunscoile ach tá mé scortha uaidh anois. Bhí suim agam i gcónaí sa Ghaeilge ó bhí mé 12 bhliain d'aois is dócha nuair a chuaigh mé go scoil cónaithe lán Gaeilge, Coláiste Muire i dTuar Mhic Éadaigh, Co. Mhaigh Eo. Scoil chónaithe a bhí ann agus bhí orainn Gaeilge a labhairt ó mhaidin go hoíche is ó Luan go Satharn. Ach rinneamar na hábhair go léir trí Ghaeilge agus. Ansin chuaigh mé go hOllscoil na Gaillimhe agus rinne mé an chéim trí Gaeilge. Ach ó shin i leith ní bhíonn, fhad is a bhí mé ag múineadh cé go raibh Gaeilge ar siúl againn bhí sé ag leibhéal íseal go leor agus ní raibh mé, ní raibh cleachtadh agam bheith ag labhairt le daoine fásta is dócha agus ó bhfuil mé scortha anois is is breá liom a bheith páirteach sa sa chiorcal comhrá sa chomhrá agus tá mé buíoch go bhfuil an seans sin agam i Mulranny chun freastal ar ar an gciorcal comhrá agus sin an méid atá le rá agam anois, go raibh maith agat. Agus ar Ciarán? An fear eile. Cé bhfuil tú díobh fáilte daoibh go léir, is mise Ciarán Mac an Mháistir. Ní bheidh mé ag caint ar tamall fada. Rugadh agus tógadh mé i mBéal Raithnigh, an áit álainn seo. Beidh mé anseo ag cruinniú na Gaeilge anois is arís. Daoine deas, cupán tae, cáca milis agus rudaí mar sin. Agus sin a bhfuil back to Conan again agus Pádraig. Go raibh maith agat. Slán. So tá téamaí againn, you know, gach gach coicís agus cad é an téama an an seachtain seo caite? Cad a bheidh, cad a, cad a bhí an Bhuel, anois agus arís cuirimid ceisteanna ar gach uile duine. Anois, b'fhéidir gramadach, am eile b'fhéidir an nuacht agus na rudaí atá ag tharla san Éirinn agus áiteanna eile. Ach, bhuel. Scéalta agus filíocht. Scéalta agus filíocht, oh yeah, ba bhreá liom filíocht agus ba mhaith liom ceann amháin a rá i gceann tamaillín. Ach leis an nuacht, leis an nuacht, 6:01, an nuacht, a chairde. Bhuaigh mná na hÉireann an cluiche i gcoinne Alba. Oh yeah, yeah, yeah. An oíche seo caite. An bhfaca sibh an cluiche sin? Yeah, yeah, yeah. No. Agus cad é do thuairim? Yeah, yeah. Um, well, bhí siad i beagáinín trioblóid tar éis an an chluiche ceapaim mar bhí siad ag canadh cúpla amhrán um, Up the Rath. Up the Rath. Sin sin an an scéal ach you know, is cuma. Ah, leis an leis an cluiche é féin. Yeah, bhí bhí siad ar fheabhas though, like I mean, bhuaigh sé like fíor like i ndáiríre bhí siad ar fheabhas. Yeah. Bhí um, an cic éirice, mm. stop siad an, an cic sin yeah, an, an agus tá sé sin iontach mór. Yeah. Agus an, an cúl é féin, oh, um, thar barr, I mean, yeah. um, agus an cailín agus é ag, um, ag, ag, ag cur an uh, liathróid sin sa far corner. Um, of, of the net. Um, tá brú, agus an rud, an rud uh, a chuir isteach ormsa ná gur an cailín sin a bhuaigh an cluiche ná a bean ó Dún na nGall. Mm -hmm. Agus okay. leis na rudaí atá ag titim amach an pléasc mór oh, bhí sé. agus uh, tubaiste tubaiste yeah, mm. agus na daoine eile a, a fuair bás. Uh, saghas uh, spota deas an cailín sin ó Dún na nGall agus Dún na nGall recognised arís ar fud na hÉireann agus ar fud an domhain. Gur dea-rud, yeah, yeah, tarlúint, yeah. Cuireann sé go mór isteach ormsa. Agus, yeah, agus leis sin, Ba mhaith liom just nóiméad nó dhó eile. Bhí mé ag éisteacht le Máirtín Tom Sheáinín ar TG4 le déanaí agus bhí sé, bhí agallamh aige le bean, bean deas álainn ó Dún na nGall! Sin é an nasc. Ó Dún na nGall. Ní, ní raibh fhios agam faoi an cailín sin roimhe sin. Áine Durkin an t-ainm a bhí Oh, right. Is as Conamara í ach tá sí pósta i nDún na nGall. Oh, sin é an scéal. Ceantar na nOileán, ceapaim. Oh, okay, well, yeah, okay. Leis, well, leis sin, bhí, bhí, bhí a deirfiúr, bean álainn, agus bhí sí ag cur síos ar a deirfiúr agus do chaill sí í agus Ciara an t-ainm a bhí, a bhí air agus bhí gruaig rua agus nuair a. Nuair a fuair Ciara bás, scríobh sé dán agus bhí sé go hiontach deas agus le do thoil, ba mhaith liom 3 véarsaí nó mar sin a bhí scríofa ag Áine i gcuimhne ar mo dhrifiúr. Is brónach é an focal slán, focal trom le mothúchán, ach tháinig míniú iomlán nua nuair a chaill muid Ciara na gruaige rua. Séasúr le séasúr fágann slán, nádúr sna gluaiseacht ó am go ham, ach cá'il an nádúr sa chogadh crua a sciob uainn Ciara na gruaige rua. Níl radharc sna shúile gorma geala a chonaic áilleacht sa saol in iomlán a seala. Cineáltas is cairdeas an rud ba dhual do Chiara álainn na gruaige rua. Níl preab níos mó ón ghaoth mór fial a thug grá agus gáire isteach sa saol. Níl gile sa lá, tá an domhan gan bua a bhásaigh Ciara na gruaige rua. Bhuel sin píosa den dán. Is simplí ach tá mothúchán ann agus tá scéal tugtha dúinn ón chailín óg sin agus leis na rudaí atá i nDún na nGall, bhuel, sin, is trua an scéal, na scéaltaí sin. Well, yeah, tá an mothúchán ansin. Yeah. Is saghas therapy don don té atá fágtha, you know, scríobh faoi. Mm. Yeah, indeed. Yeah. Yeah. Um, yeah. Um, now, nuair a bhí mar, mar tú in do mhúinteoir, um, nó mar tú in do ceoltóir, mar ceoltóir, nach chuala tú faoi an domhan go dtí áiteanna eile agus ag foghlaim agus ag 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 seinm ceoil agus na rudaí eile, Conán, ná? Ba mhaith leat, an mhaith leat amhrán? Ó, bhuel, cé tá agatsa? Bhuel, tá. B'fhéidir amhrán ag an deireadh. An deireadh, yeah, sin, yeah, sin. Cén t-am an deireanach? Níl fhios agam. Níl fhios agam, coinnigh súil ar an ar an t-am ansin ar an gclog. Yeah. Bhuel, an amhrán is. B'fhéidir leath uair, ceapaim. An amhrán. Is uair a chloig atá againn, okay? Yeah, all right. An amhrán is fearr liom ná An Poc ar Buile. Cén fáth? Mar gheall ar na gabhair. Tusa fear na gabhar. Mar tá. Yeah, tá Mulranny cáiliúil mar gheall ar an timpeallacht agus an Croí Fáidh, Cluain Mó agus na rudaí sin. Ach tá sé cáiliúil anois mar tá na gabhair Gaelach atáimid ag cois, tá siad as Mulranny. Bhfuil siad in ann Gaeilge a labhairt? Yeah, tá ceart agat. Ní Beagnach, beagnach. Beagnach. Yeah, cad é an focal ba? Ba as Gaeilge, níl fhios agam. Bhí é fada, nó? Ach is féidir. É fada, é fada, é fada. Cad é an seanfhocal a deireann cuir síoda ar ghabhar agus is gabhar I gcónaí é. I gcónaí, ah yeah. Well. Ní féidir capall rása a dhéanamh d'asal, sin sin an rud céanna nach é? Is maith liom é, yeah. Um, a thug mé léacht le le déanaí uh, uh, ag baint leis na gabhair agus an t-ainm a bhí ar an léacht sin anseo sa sean uh, chathair ná uh, miotaseolaíocht na gabhar. Nó miotaseolaíocht an ghabhair. Agus dá mbeadh tú ag déanamh taighde ar mhiotaseolaíocht agus ag dul siar sa stair agus na rudaí eile, áit, am nuair a bhí na déithe mar ghabhair agus na gabhair mar déithe, mar déithe, bhí a lán rud ag baint leis an human evolution over time agus Fadó, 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 sa Norse, Norse, miotaseolaíocht na Norse, nuair a bhíonn Thor agus é ag, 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 ag tiomáint trasna an spéir agus na fuaimeanna agus na rudaí sin, sin é Thor agus a hammer suas san aer. Agus cé hé an inneall a bhí ag, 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 ag tiomáint, ag, ag tabhairt Thor trasna an, an, trasna na spéire ná. ná coach agus an t-inneall ná. Foireann gabhar. T-inneall, beirt, 2 ghabhar, 2 ghabhar, 2 ghabhar. Agus sin rud nua-aimseartha mar anois leis na ba agus leis na gabhair agus rudaí mar sin, agus na ba ag scaoileadh amach a lán methane, ní scaoileann na gabhair aon methane amach nó píosa beag. Agus san am sin fadó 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 agus Mars ag dul trasna na spéire agus na agus an 2 ghabhar, ní raibh sé ag ligeadh amach aon methane. Ag truailliú an atmaisféir. Exactly. Ní raibh siad, yeah. Nach bhfuil sé an-tábhachtach, nach bhfuil an obair atáimid ag déanamh an-tábhachtach. Cos agus leis leis an fact go bhfuil sé sin oidhreacht na hÉireann atáimid ag coimeád. Caithfidh muid scríobh chuig Daidí na Nollag agus iarr air iarr air gabhar a thabhairt leis in ionad na réinfhia. Níl ionad orm. Níl ionad orm, thar a bheith. Tuigeann tú. Scríobh chuig Daidí na Nollag chun gabhar a úsáid in ionad na réinfhia, in ionad na reindeers. Nach sin plean maith? Yeah. An mbeidh an chéad ghabhar, an mbeadh srón dearg ar an chéad ghabhar, cosúil le Rudolf. D'fhéadfadh é a réiteach a chur in áirithe. An bhfuil muid gaolta leis na gabhair? Níl aon mar. Bhuel, sin é, agus is dea-scéal don Morenny agus don oidhreacht na hÉireann. Sin é. The Old Irish Goat Society as Béarla. Dot ie, yeah. Oigs. Yeah. Agus tá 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 Dragonfly. Look, there he is. Okay. Oh yeah, féach ar seo. Cad a déarfá dragonfly as Sin cuileog an Ghaeilge atá ar fly, níl fhios agam faoi an dragon. Cuileoga. Yeah. Yeah. Well, leis leis an an ceol tá tá scileanna agatsa Conan sa scoil sa ceol traidisiúnta ach ceol eile freisin, nach bhfuil? Yeah, well um, jazz agus jazz beagáinín jazz um, agus uh, na balladaí, you know, na balladaí Gaelach um, agus uh, blues, rock and roll, rock agus roll. Cúpla, cúpla genre, you know. Chuir mé ceist ar mo, mo daltaí, you know, cad, cad is, cad, cad é an, an, an amhrán is fearr leo, you know. Agus b'fhéidir, you know, tá an buachaill, 5 bliana d'aois. 5 nó 6 bliana d'aois agus, you know, is aoibhinn leis, is aoibhinn leis cartúnaí, you know, cartún ar an teilifís agus faigh mé é an cartún, chuala mé é agus. Seinneann tú é sin. Sin an, sin an, sin an spark, you know. Yeah, yeah. Agus iad an-óg. Oh yeah, yeah, yeah. Sin na rudaí a bhíonn paiseanta nó a bhíonn siad ag breathnú air. Sin, sin é, sin é. Yeah. Cad faoi na, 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 na focailí, na focail áitiúla? Ó yeah, tá siad sin agamsa, yeah, ach bhí rud éigin le déanamh agam roimhe sin. Alright, yeah, lean ar aghaidh, yeah. Iarraim ceist oraibh i gcomhair an craic. Ar chuala sibh riamh an scéal faoi nuair a bhí sibh sa scoil náisiúnta, giorraí bóthair? Gobán saor, Gobán saor agus a mhac. Bhí an Gobán saor agus a mhac ag siúl. Gobán saor agus a mhac, D'imigh an Gobán saor agus a mhac ar thuras lá. A mhic, ar seisean lena mhac, giorraigh an bóthar. Ní féidir é a ghiorrú, a athair, ar seisean. An mbeidh éinne agaibhse in ann bóthar a ghiorrú? An mbeidh, an mbeidh éinne in ann agaibhse an bóthar a ghiorrú? Cad is giorraí bóthair ann? An scéal é. Ar cuimhin libh é? Ní raibh mé ag súil go raibh. Mbeadh cuimhne agaibh ar an scéal Tá an sin. caighdeán an-ard anseo. Tá, tá sé thar a bheith ard. Ard. Tá an scéal agam anseo ar mhaith libh é a léamh. Conas bóthar a ghiorrú. Léigh gach duine beagáinín. Tosnóidh mise agus leanfaidh duine éigin ar aghaidh. Jimmy an Gobán, cad is gobán saor ann ar aon nós? Gobán saghas utility man. Yeah. Ag dul ó áit go háit. Jack of all trades. Spalpín fada. Cosúil le spalpín fada. Yeah, yeah, yeah. Ach sa sean-am is tógálaí den scoth a bhí ann. Yeah, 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 yeah. Builder. Tógálaí den scoth, an expert builder den scoth a bhí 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 fostaithe ag go leor de na naoimh Éireannacha chun eaglaisí agus aireagail, offertories, a sorry, oratories a thógáil san ochtú haois déag. Séipéal beag. Yeah. Jimmy an Gobán Saor agus a mhac ar thuras lá. A mhic, ar seisean lena mhac, giorraigh an bóthar. Ní féidir é ghiorrú a athair, ar seisean, ach siúl go tapaidh. Níl aon mhaith leat a mhic, arsa an Gobán Saor, caithfimid filleadh abhaile, agus d'iarr siad abhaile. Lean ar aghaidh, Ciarán, an mhaith leat leanúint ar aghaidh? Ar maidin? Ar maidin lá arna mhárach d'imigh siad an dara huair. A mhic, arsa an Gobán Saor, giorraigh an bóthar. Ní féidir é a ghiorrú, ar seisean, agus siúl go tapa. Níl aon mhaith agat leat, a mhic, arsa an Gobán Saor, caithfimid filleadh abhaile. Right, Conán, lean ar aghaidh. Nuair a tháinig siad abhaile d'inis an mac dá mháthair na focail a dúirt a athair leis. Más ea nach tú an t-amadán, arsa an mháthair. Nuair a déarfaidh d'athair leat an bóthar a ghiorrú amach, tosaigh ar scéal a insint agus geallaim duit nach bhfillfidh sé abhaile. Ar maidin lá arna mhárach d'imigh siad arís. A mhic, arsa an Gobán Saor, giorraigh an bóthar. Thosaigh an mac ar scéal agus níor mhothaigh siad an t-am ag sleamhnú thart gur shroich siad an áit a raibh siad ag dul. Go hiontach. Córa, sin é an focal maise, muise, Muise, ara muise, ara muise. muise, you'll often hear it, ara muise. An míniú atá leis ná. Ara muise, don't take too much heed of it. Ara muise. Yeah. An bhfuil sé cosúil le indeed? Muise indeed? Ara muise, I wouldn't take a bit of notice. An chéad focal sa sa curfá den Whiskey in the Jar. Muise. Oh, yeah. Ó, bhí sé sa ghnáthchaint i mBaile Átha Cliath nuair a bhí Complacency. Muise story. Complacency, I think. Ara muise. Muise. Complacency. Pay no heed. Right. Um, ó, níor thóg sé mórán ama mar cheap mé go mbeadh sibh ag ag iarraidh ag tabhairt buillí faoi thuairim cad conas bóthar a ghiorrú. I thought you'd have to guess. No, no, no. Bhí an scéal ar eolas agat. Bhí an, well, bhí an. Um, right, okay, cúpla seanfhocal anois. Bhí an dheas. Um, Is ar chuala sibh an seanfhocal nó an ráiteas seo, is fánach nó nó. Má théann tusa, mar shampla, a Pháraic, amach go Tokyo nó áit mar sin, agus téann tú isteach i dteach tábhairne, agus cé an chéad duine a fheiceann tú istigh romhat ná Ciarán anseo. Agus é i dTóiceo, b'fhéidir, mar shampla, right, okay. Agus téann tú isteach i dteach tábhairne agus cé a fheiceann tú sa chúinne ina shuí ar stól ag ól pionta Guinness ach Ciarán. Cad a dhéarfá leis? Dia dhuit, a Chiaráin. B'fhéidir, ach smaoinigh, seo Tokyo, tá tusa tar éis, díreach tar éis dul go Tokyo. Is cosúil le Éireannach é. Tá aithne agam ar gach uile Éireannach ar domhan agus. Sin duine acu. Cad a déarfá? Níl fhios agam. Cad a déarfá? Cad a déarfadh tú sa áit seo? Nuair nach mbeadh tú ag súil le duine a fheiceáil ar an taobh sin den domhan. Yeah, seans, seans beag. Yeah, yeah. Cad a déarfadh tú san áit seo? Yeah. Cad a déarfadh tú, yeah, yeah. Bhuel, go bhfóire Dia orainn go léir ar tús. Go léir ar tús. Agus bhuel sin. Nach domhan beag atá ann. Nach é sin a dhéanann tú i mBéarla, it's a small world, right, okay. Ar nach ait an mac an tsaoil. Oh! B'fhéidir. Ach tá ceann iontach, is aoibhinn liom an ceann seo. Seo an ceann. ceart. Seo an ceann ceart a rá. Is nach fánach an áit a bhfaightheá gliomach. Sin áit iargúlta ina bhfaca tú. Fánach, déan something fánach is a. Careless. Haphazard. Yeah. A bhfaightheá gliomach agus gliomach ann. Yeah, but is it in the sea, an oyster, a lobster? Sin é. But sin, sin an ráiteas ceart chun é sin, chun nach domhan cúng é. Ciarán, an bhfuil tú ag ceannaigh na brandy agus na Guinness? Are you not buying? Sin an rud a dhéanfadh sé. You're not buying the garden? No, cad a dhéanann tú nuair a bhíonn tú ag ól? Saol fada agus bás in Éirinn. Gobfop, saol fada agus bás in Éirinn. Ó, tá sé scríofa anseo agam, áit éigin. Sin focal deas. Ó, tá cúpla ceann ansin. Gobflop, saol fada agus bás in Éirinn. Yeah, sin é. Wet mouth, long life and death in Ireland. Go mbeimid beo. Go mbeimid beo ag an am seo arís. Right, tá sé scríofa áit éigin. Ná, ná bac. Right, ok, ceann eile. Ach go minic is. Ó, fad saoil agat, gob fliuch agus bás in Éirinn. Yeah. Yeah, leis na cultúr na hÉireann, bíonn 3, 3 rogha le gach celebration, an lá. 3 choices. Ceiliúradh. Ceiliúradh, yeah. Go minic, i ngach áit, tríd an litríocht agus gach áit sa stair agus rudaí. An 3 rogha, yeah. Cad a cheapann tú an translation seo, a Henry? A place where you would find a lobster is random. Cad é? Ó, It's fánach, yeah. Yeah, it's fánach. Duine atá fánach, ní thugann sé mórán aire d'aon rud, an é sin é? Focal réit word. Right. Eh, eh, right. Dá mbeadh soineann go Samhain bheadh duine éigin ag clamhsán. Dá mbeadh? Soineann, sin aimsir mhaith. Oh yeah. Dá mbeadh an aimsir go maith go dtí Samhain bheadh duine éigin ag clamhsán. Okay. An é bhfuil sé sin ag rá go bhfuil sé de nádúr ag, b'fhéidir, na hÉireannaigh bheith ag clamhsán is cuma cé mhéid, you know, is féidir cuid, ó! Is féidir cuid de na daoine a shásamh an t-am ar fad. Is féidir na daoine go léir a shásamh cuid den ama, ach ní féidir na daoine go léir a shásamh an t-am Tá ar sé sin fad. ceart. Agus cé a scríobh é sin? John Lysgate. Right, agus tá daoine ann a bhfuil sé de nádúr acu bheith ag clamhsán is agus nach féidir a shásamh riamh. Right, agus rud eile faoi sin, cén fáth a labhrann na hÉireannaigh an oiread sin faoin aimsir? Mar san am sin, fadó go mórmhór, ní raibh aon rud eile le rá. Ní raibh mórán ag tarlú. Ceart go leor. Ach gabh mo leithscéal. Ach tuigim go gcuireann an aimsir isteach go mórmhór ar saghas meon na nGael. You know, ag obair in Éirinn agus ag féint ag dul ar an bhfarraige chun é a bheith ag obair leis na héisc agus rudaí mar sin. Bíonn orthu go mórmhór cén saghas aimsire a bhí ann gach uile lá agus amárach agus rudaí mar sin agus. Tá sé sin fíor go fóill le daoine atá ag brath ar an fharraige, iascairí agus a leithéid. Tá ceart go leor, agus bíonn siad ag féachaint ar an teilifís gach uile nóiméad, ceart go leor. Agus leis sin, nuair a bhí an, na rudaí ag baint leis an fharraige ró-tábhachtach, Sin é an t-am nuair a bhí 20 focal, 50 focal ar an ar an fharraige ag teacht isteach uair roimh an ardfharraige, uair tar éis an ardfharraige agus é ag dul amach. Leath leathfharraige, an fharraige ag teacht isteach. Bhí focal ar gach uile rud ar feadh an gluaiseacht. Ag trá agus ag íde is ag trá. Nach é sin ag íde ag agus ag trá. Trá agus antrá. Cloisim bliain ó shin. An trá. Trá agus antrá. Sin sin bá A mhalairt, a mhalairt, the opposite, yeah, yeah, tá sé sin fíor. Ach an amhlaidh go bhfuil go n-athraíonn an aimsir chomh chomh minic sin in Éirinn? Right, go bhfuil 4 séasúr D'fhéadfadh 4 séasúr a bheith i lá amháin, an dtuigeann tú? Tuigim. Mar shampla, an Aoine seo caite, ceapaim, bhí cítheanna tornáil báistí ann. Bhí sé ag stealladh ar feadh tréimhse gearra. Ansin, idir na cítheanna, the showers, bhí tréimhse fada gréine. Faoi mar a bheadh an samhradh agus an geimhreadh ag coimhlint lena chéile. Right, ceann eile. An té atá Táimid ag caint faoin fharraige. Tabharfaidh mé ceann eile isteach anseo. Bíonn súil le muir ach ní bhíonn súil le huaigh. Bíonn súil. Bíonn súil le muir ach ní bhíonn súil le huaigh. Ní hea. Huaigh, sin, is that grave or? Yeah, uaigh. Yeah. Uaigh, oh, yeah, yeah, yeah. Sin nuair a caillt, nuair atá duine ar iarraidh, nuair a théann siad ar an fharraige agus ní fhaightear aon chorp. Oh yes, yes, yes. Bíonn an samhlaíocht. Yeah. Bíonn tú i gcónaí ag tnúth le iad ag teacht ar ais. B'fhéidir go raibh siad cosúil le Robinson Crusoe gur shnámh siad go oileán agus go bhfuil siad ina maireachtáil ansin. Nó gur tháinig long éigin agus thóg go Valparaiso iad nó rud éigin mar sin. Ach go bhfuil siad beo agus go dtiocfaidh siad ar ais. Ach nuair a faightear an corp, Agus é curtha san uaigh, bhuel níl aon súil leis an uaigh go dtiocfaidh níl súil go dtiocfaidh siad ar ais ón uaigh. Sin an rud atá, bíonn súil le muir ach ní bhíonn súil le huaigh. Ceann amháin eile. An té atá thuas, óltar deoch air, an té atá thíos, buailtear cos air. Cheers to the map up man and kick the man that's down. Okay. Bhuel, bhfuil ciall leis sin? Ó, cén ciall ag baint leis sin? Níl ciall, but tá sé Tá sé fíor i saghas, bhuel, you know, má tá duine saibhir nó cáiliúil, beidh a lán cairde agat. Ach má tá tá tú bocht agus tá tá focal chun daoine mar sin a bhíonns ag sodar i ndiaidh na bpoc móra. Na boic mhóra, the big knobs. Bíonn daoine ann a bhíonn i gcónaí ag sodar i ndiaidh na mboc móra chun cumhacht agus cáilíocht a bhaint amach dóibh féin. Ag smaoineamh ar an airgead. yes, airgead nó cáil nó bheith, yeah, bheith cáiliúil agus rudaí mar sin. Dreapadóirí sóisialta a thugtar orthu, nach é? Faigheann na daoine sin féinmheas tré cothú a dhéanamh, oh yeah, na daoine atá thíos, ní bhíonn mórán ag sodar ina ndiaidh. Agus tá daoine ann a bhíonn, a bhíonn áthas orthu, daoine an-santa ar fad, a mbíonn áthas orthu Tú a fheiceáil síos. Schadenfreude as as Gearmánach. Okay. Céard é? Schadenfreude, cold blood. Yeah. Their bad news is your good news. It's a terrible thing. Yeah, Schadenfreude, yeah, yeah. But an míníonn sé sin nach bhfuil féinmheas acu orthu féin? Yeah, well. Agus gheobhann siad, faigheann siad a féinmheas féin ó duine éigin a bheith níos ísle ná iad. Bhuel sé sin, bhuel sé sin. Drochscéal ag bheith ag duine éigin. Begrudgery. Yes, yes. Agus tá daoine ann, tá sé ceart go leor bheith ar an leibhéal chéanna ach ná téigh níos airde ná mise. Nach bhfuil an bhfuil sin in Éirinn, yeah. Agus, bhuel, bhuel, nuair nach raibh, nuair nach raibh aon ómós ag tabhairt dúinn faoi ár cultúr féin, ár cultúr féin, ár theanga féin agus na rudaí mar Éireannach, mar Éireannaigh, bhí, bhíomar faoi bhrú sa stair na hÉireann leis na rudaí mar sin agus, agus ceapaim go go raibh an brú sin ar na daoine nuair a bhí mé óg, nuair a bhí mé ag dul ag fás mar bhí bhíomar ag iarraidh, ní hea ó na Sasanaigh, ag iarraidh ó na daoine eile ómós do na daoine eile, ní hea ó na daoine, ár daoine féin. Yeah, yeah, yeah. Agus sílim go bhfuil an rud sin ag cur isteach orainn sa stair agus mar sin. Agus nuair a bhíonn duine thíos, you know, nuair a tharla rud éigin duit, tragóid nó rud éigin mar sin, nó chaill tú, you know, i rith an, an, an recession, an cúlú eacnamaíochta, bhí a lán daoine ag cailleadh gnó agus chuile rud mar sin. Agus bhí, bhí ar, bhí daoine ann a bhí kind of sásta faoi sin, you know. Ach. Coimeád é suas, keep it up, right? Yeah, right. Ceapaim gur nuair atá tú thíos, tá tú mar sitting target. Yeah, chun, you know, an mhaslú nó daoine a bheith ag caint fút. Agus tá tá scéal ann, ní huaisle, níl huasal ná híseal ach thuas seal is thíos seal. There's neither noble nor lowly but up for a while and down for a while. Ceapaim go bhfuil sé sin an-chliste an-éifeachtach. Agus sin an méid ceapaim. Cúpla An bhfuil rud éigin le déanamh agat, a Chiaráin? No, níl aon rud le déanamh agam. Tá ceann ansin. Cá bhfuil an? Tá mé féachaint do cheannsa, right. Right, cad is seanfhocail agus frásaí Gaeilge? Má má deireann duine leat, má dheireann duine leat mantach, má ghlaonn siad mantachán ort. Mantachán. Cad tá á rá agatsa, mantachán? Cad is brí le mantach? Tá sé tá sé seo chun a. No, Tá fiacail amháin nó cúpla fiacail ar iarraidh sa bhéal. Mantach. Right, agus má tá tú bacach. Ansin trioblóid le do chos agus ag siúl. Bhfuil aon baint le mantach agus fiacla? Fiacla or gap toothed, gap toothed. Gap toothed. Fiacla ar iarraidh. Translation. No, no, beidh mé beidh mé an-chiúin now. Right. Bacach trioblóid agat leis an siúl, nach é sin é? Agus an seanfhocal ná bac le mac an bhacaigh agus ní bhacfaidh mac an bhacaigh leat. Well, Don't bother him, he won't bother you. Yeah, yeah, tá an bhéim ar ní hea an bac ar bacach, bhí aon duine. Ná cuir béim ar aon duine agus. Bhí tú ceart go leor, ní bheidh. Don't trouble trouble or the trouble troubles you. Yeah, ná téigh ag lorg trouble ag troid le aon duine nó aon rud mar sin. Má tá tú balbh, sa bhaile nuair a bhí mise óg bhíodh siad ag rá bhfuil agat an raidió, an raidió Bush mór raidió leis an. Glúin. leis an battery tirim agus an battery fliuch agus oh tá the radio Battery fliuch? Yeah, yeah. Acid, John, acid. Oh, right. Yeah, yeah, yeah. Um, The runner. Déarfadh siad ach tá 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 an raidió sin is going a bit balbh. Okay, right. Anyway. No, and Spraoi atá leis gan a bheith ag caint, caint go soiléir. Balbh, dumb, dumb ach míníonn sé freisin gan caint go soiléir. Cad a dheireann tú nuair a bhíonn an raidió is gone a bit muffled or rud éigin mar sin? Balbh. Yeah, balbh, yeah. Agus bodhar. Deaf. Yeah, ní féidir leat cloisteáil, yeah, mar cloisteáil go maith. Agus bodhar agus balbh, ó tú bodhar agus balbh, ní hé amháin go bhfuil mé bodhar. Ó píocán. Bodhar ach tá mé balbh freisin. Píocán sa Píocán sa scornach. Yeah, Right, okay. Tá tú d'amadán ceart. Yeah, tuigim é sin. Aon other focal eile ar amadán? Ó, lúdamán. Lúdamán, pleidhce, pleidhce. Piléirí. Oh, I remember the um, the sliomach. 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 Mar mar práta Práta soft. Prátaí soft. Soft potato. Búinse, búinse. Agus lá na n-amadán, cén lá lá na n-amadán? Chéad lá de Aibreán, right. Oh, yeah. Féach an focal fánach gan éim ar bith agat. Bhí sé sa seanfhocal. Yeah, yeah. Ag ligint do maidí le sruth, sin Sin letting your holes go with the flood saghas. Níl mórán cúram agat. Oh, fánadóir, is it? Fánadóir, yeah. Fánadóir, yeah. Duine a ligeann a cuid maidí le sruth. Ag dul ar fán, an rud céanna, ag dul astray. Sa scoil nuair a bhí bhí mise sa bhunscoil, má rinne tú botán, botún, in ionad a rá leis an múinteoir, in ionad a rá leis an múinteoir rinne mé botún, dhéarfainn, Miss, I, I'm gone astray. Ceapaim go bhfuil sé sin an-ghreannmhar. I'm gone astray, miss. Right, ag dul ar fán. Lách. Lách. Oh, he's a grand láchaí fella. Tá sé an-lách ar fad. Right, cairdiúil nó cineálta. Dall agus dallóg agus dallamullóg. Cad is an dallamullóg a chur ar duine? Blindfold. Agus an focal dallóg, dogfish. Ní hea. Dogfish. Dallóg. Ó, Dáiríre? Dogfish. Mar a tógann tú dallóg dallóg as an uisce, tá sé ag ruball trasna na súile. To protect them. Dallóg. Dallóg. Dáiríre? Dogfish. Agus an cluiche leis an leis an dallamullóg dallóg an you know Blind buff dallóg. Yeah. Ach cur an dallamullóg ar duine má tá tú ag iarraidh iad a cleas a bhualadh orthu nó nó mar sin níl tú ag insint an fhírinne dó. Right, goid sa thaiscí. Bhí tusa ag rá gur band a bhí ann. It's um, ceirnín, ceirnín atá ann. Ceirnín. Ní dóigh liom, Goid. níl fhios agam. Is it, an é, an é grúpa ceoil Yeah. nó um, ceapaim gur ceirnín atá ann. Um, Ní it's dóigh a liom. record. All right. Um, An LP like. Right, but sin a déarfadh siad nuair a bhíodh siad ag glaoch ar duine éigin, goitse a thaiscí, a thaiscí cosúil le, a chuisle gheal mo chroí, a chuisle, cad é, ó a thaiscí, yeah. Sin é an t-ainm a bhí air. Bhuail mé le fear éigin ag i baile i Gaillimh lá amháin agus bhí saghas madra, bhí madra aige agus é ag siúl síos an phríomhshráid agus bhí mé ag caint leis agus Goitse! Goitse an t-ainm a bhí ar ar an ar an As Conamara. As Conamara. Goitse. Ah, go hiontach. Yeah, tá tá ceirnín nó grúpa ceoil nó rud éigin, bíonn sé ar an idirlíon ar aon nós, Goitse a thaiscí. A chuisle gheal mo chroí agus rudaí mar sin. Right, stocair, ag stocaireacht. Cad é sin? Ag stocaireacht, cá bhfuil sé? No idea. Thuas ag barr an leathanaigh. Oh yeah. Sin ag lorg freebies. Gatecrasher. Yeah. An t-am go léir. Yeah, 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 yeah. Um, nuair a bhí mise óg, bhí bean, bhí bean sa sráidbhaile agus eh, déarfadh m'athair eh, bheadh cuairteoirí ag teacht go dtí teach na gcomharsan, an dtuigeann tú? Yeah, yeah. Ach bhíodh an bhean seo i gcónaí ag, you know, nuair a thagadh na, bheadh sí in chomh, eh, chomh luath leo. In éineacht leo, beagnach, you know. Agus déarfadh m'athair, look at her off now, stocaireacht. Bhí na ceamaraí stocaireacht, na ceamaraí. Ceamaraí, yeah, yeah. The Okay. Wren Boys. The Wren Boys. The Straw. Straw Straw Hats, Boys. Straw Boys even. They were, they were always people that were un, uninvited and not welcome. Gate crashers. The only way they could get in. Yeah, yeah, That's yeah. the history behind that. Ah. Is paper. An mhaith leat? An mhaith leat cáca milis? Yeah. Cáca citron. Cad a déarfá lemon as Gaeilge? Lemon. Lemon. An mhaith leat an mhaith libh beagáinín cáca? Tá sé ceart. No, Tá mise ceart. Cad is slíomadóir ann? Ó, tá sé Slíomadóir. Slíbín. Nuair a bhí mé i Baile Átha Cliath, dúirt fear liom tamall amháin, tá sé slíbín agus ní raibh aithne agam ar eolas agam ar an focal roimhe sin. Slíbín. Slíbín. Ní féidir leat aon muinín a chur i nduine atá slíbín. Oh, no, no trust. No, no. Dangerous. Yeah. Ní féidir muinín a bheith agat iontu. Ba leabhar. Sin focal eile ar amadán. So we have we have amadán here. Lúdramach. Like lúdramach, ba leabhar. Sliomach. Réirí. Right. Um, oh. Ag pleidhcíocht. Pleidhce. Ó, sin. Sin. Sin Pleidhce. But ná bí ag pleidhcíocht. Cad is brí leis sin? Yeah. No, messing. Yeah, ná bí ag pleidhcíocht agus ag cur am amú. Yeah. Tá fhios agam an focal seo, yeah. Right, ok. Mar mar a bhíodh ag Peig, an t-anrá agus an cruatan, an anrá, an mí-ádh, an béal bocht, bíonn an béal bocht i gcónaí ag an duine sin, bíonn siad i gcónaí ag clamhsán nach bhfuil aon aon rud acu, nach bhfuil pingin rua acu, bíonn siad i gcónaí ag clamhsán. Is breá liom na focail sin, you know, an mí-ádh, bíonn an mí-ádh, an anrá agus an béal bocht air i gcónaí ar Whinger. I gcónaí ag clamhsán, sin é, sin é, dá mbeadh soineann mar a bhíonn againn, dá mbeadh soineann go Samhain, bheadh duine éigin ag clamhsán. Right, is breá liom na focla a bhíodh ag Peig ag cur síos ar an bochtanas, an t-anró agus an. Cruatan agus bhí mé ag ciapadh, táimid ciapadh cráite céasta. Yeah, is aoibhinn liom na focail sin. Right, plaic. You're fairly placking it up. Ar chuala sibh é sin riamh? Níor mé. Nuair a thagann, you know, duine isteach agus, you know, tar éis lá crua ag obair nó bheith amuigh ar an fharraige b'fhéidir agus bíonn siad an-ocrach, bíonn siad ag plaiceann. Déarfadh mo mháthair liom nuair a thagadh mé abhaile an lá a mbeadh an dinnéar go deas, bhíodh fhios aici an lá a mbeadh an dinnéar go deas agus déarfadh sí, I I know it's lovely because you're fairly placking it up. Right, cad is macnas ann? Síos ansin. Ó tá grúpa sa Ghaillimh. Tá, tá, tá. Grúpa ealaíontóirí nó rud éigin i nGaillimh, yeah. Macnas. Bíonn macnas ar na na lao sa tráthnóna, na beithígh, you know, tá tú ag tabhairt na beithígh abhaile agus tá cúpla lao ann. You know, tosaíonn siad ag súgradh agus caitheann na cosaí, na cosaí deiridh suas san aer. Ag súgradh, yeah. Yeah, you say tá macras orthu, macras ar ar na beithígh ar ar na lao. Nuair a bhíonn siad ag cosa. Tá macras orthu, right. Macnas orthu, yeah. Agus an focal sin deatach, tá sé sin smoke. Yeah, agus ag tabhairt deatach de, chuaigh sé chuaigh sé suas an bóthar ag tabhairt deatach de agus ag cur deatach uaidh nó rud éigin mar sin, giving it welly or cad a deireann sibh? Wasky, An ráiteas céanna. Cad is bolg uisce ann? Bolg is stomach. Stomach or bellows. Bolg is stomach. Agus the fear bolg, remember the bolg. Fear bolg, yeah. Agus bolg de tine freisin. An fear bolg, an t-ocras a thagann ort sa ghorta. No, an rud a bhfuil siúl an bóthar. Fear gorta. Yeah, yeah, tá brón orm. Fear bolg agus tribe, sean tribe a bhí i gcónaí in Éirinn blianta blianta ó shin. Fear bolg. Ah, yeah. Daoine mar sin. Tuigim anois. Right, cad a dúirt mé ansin? Bolg uisce, cad is bolg uisce? An bhfuil sí i gcónaí ar an trá, in aice leis an trá? No, ach na bó, na bó, no? Na beithígh. Yeah, na beithígh. Nuair a bhíonn an bó chun breith a thabhairt do lao, Tagann bolg mór uisce. Ó, roimhe sin. Ok. Sin an bolg uisce. Bhfuil aon focal sa Bhéarla air? Ní dóigh liom. Bhuel, bolg uisce briste. Sea, yeah, Ach nuair a bhí mise beag, nuair a bhí siad ag súil le le bó a bheith ag breith, agus chuirfeadh siad sé amach go dtí an stábla agus féach an bhfuil aon rud ag tarlú ansin agus ritheann ar ais, ritheann ar ais, the bolg uisce has landed, the bolg uisce has landed. Cad é an focal, cad é an Ghaeilge ar anemone, you know, sea anemone. Námhaid, námhaid. Oh. You know the little box at the live on the shore, the red box. With the oh, an anemone. Yeah, oh, what's the, what's the Irish for them, I wonder? Cheap mé gur námhaid a bhí i gceist agat. Is there an Irish for it? Because I think it's to do with uisce in it. Níor chuala mé riamh faoi sin. B'fhéidir go mbeidh sé sa foclóir. Right, raghaimid ar aghaidh agus táimid ag fanacht. Right, aon cheann eile gur mhaith libh a thógáil ansin? Girseach, níor chuala mé fós, stocach, níor Girse. Níor chuala mé na focail sin fós. Níor chuala, girse, aha, right. Girse. She's a cheeky girse. N-E-N-O-M-E. Níl sé síos anseo cosúil le focal eile agus ní raibh an míniú soiléir domsa. I gConamara bíonn siad ag caint faoi fonnadóir. Cad é an. Not a fánadóir. No, no, fonnadóir. B'fhéidir fear a bheith scéalta aige, fear a bheith, b'fhéidir ceol aige, fear a bheith ag an céilí nó ag tabhairt spraoi don áit don oíche. Fonnadóir. Ar chuala tú sibhse faoi? No. Scríobh síos é agus. F-U-N-A-D-O-I-R. Scríobh síos é agus. Conamara. Oh. Well, I, that's the way I think. Yeah, cuirfidh mé isteach i Google é nuair a rachaidh mé abhaile. Anemone. A-N-E-M-O fada I N. No, there's no. Anemone, A-N-E-M-O-N. I think there used to be a. Is that correct? Yeah. An é sin an cé a fuaimní? Ní raibh mé in ann é a fhuaimniú. Ceapaim. You're looking for Irish? Yeah. Right, um, right, okay. I think there was a word for it. B'fhéidir focal áitiúil, you know. Right, uh, agus, agus cac bóa. Yeah, bhí mé ag caint faoi an Oileán Cac an Mhadaidh taobh amach anseo. Okay, all right. Agus. Níl sé, níl sé anseo. Mm. Right, recording. Maybe there's only Bhí one name. buinne, ar chuala tú faoi buinne? Ar Maybe there's only ar one dúirt éinne sin riamh leat? Buinne, no. Tá, nuair atá tú ag caint rud éigin nach nach gcreideann aon Oh, there duine. it is, yeah. Tá tú ag labhairt buinne. Buinne. Anemone, there you go. Why? Bhíodh sé sin in úsáid i mBaile Crua. Tá buinne ar an lao sin. You know, tharlódh sé go minic go mbeadh, you know, uan, na caoirigh, uan. Yeah. Lamb. Nuair a bhíonn buinne acu, greamódh an ruball. Oh. Yeah. Agus bheadh ort súil a choinneáil amach de na, de na, na huain. Mar d'éireodh siad an-tinn má scaoil, muna scaoileann tú an ruball. Yeah, yeah. Sin an scéal faoi an buinneach. Cosúil leis an Bull SH12. Mhm, cosúil leis sin, yeah, yeah. Agus an mbíonn frolic, where is it, frolic áit éigin? Macnas. Macnas. Bhfuil Macnas An mbeidh tú ceart macnas a chur ar na huain? Oh yeah, yeah, yeah. Tráthnóna breá, it's even, you know, it's even iad ag breathnú orthu ag ag súgradh agus macnas orthu. Yeah. Right. Well, agus níl aon obair baile le déanamh. Go maith. Níl, cén t-am? A mháistreas. Cén t-am ag éisteacht linn? 5 chun a 4. Yeah, níl aon ach 5 nóiméad fágtha. Táim dearmad. Yeah. Yeah. Bhfuil Sophie ann fós? Well, I have just one. Tá, yeah, i gcónaí ag éisteacht. An raibh tú sona sásta le gach rud? Bhí, bhí mé ag súil le amhrán uait, Conan, áfach. Ó, anois, amhrán. Bí cúramach. Mar a thosaigh sé, mar a thosaigh sé, ní stadann sé. Ag súil leis. Agus dá mbeadh tú i gCaiseal na Mhara Sophie, beidh fáilte romhat chuig an Ciorcal Comhrá. Á, go raibh maith agat. Beidh, tiocfaidh mé lá éigin, beidh mé i dteagmháil leat, Pat. Nuair atá mé sa bhaile arís, buailfidh mé isteach libh. Tá tú anois. Cá bhfuil mé? Tá mé i mBaile Átha Cliath. Cén áit? Tá mé ag obair leis an gConradh ar Sráid Fhearchair. Harcourt Street. Ó, Yeah. yes. In aice leis an Luas. Yeah, sin é, yeah. Agus an Odeon. Sin é. Ah. Right, lean ar aghaidh, Conan. Céard? Beidh mé ann amárach. Á, an-mhaith. No. Um, Cad é an t-amhrán ann? B'fhéidir Báidín Fheidhlimí, you know. Right. Ar aghaidh leat, ar aghaidh leat. Níl aon níl focal. Níl aon focal agamsa, níl ceol agamsa. Tá focal ar. Tá sé sin dán an-dheas ar fad. Sin é an dán is fearr. Táimid críoch le ceol na farraige. It's a beautiful poem. Yeah. Agus tá sé an-tábhachtach anois mar leis na déanaithe, dídeanaithe dídeanaithe, na refuge, refugees, tá siad síos an halla here ag ag foghlaim Béarla agus. muidne ar taobh an imeallbhoird an cuan anseo agus an dán ag cur síos ar na bláthanna, blátha creige ar The rocky flowers, yeah. Yeah, ar Oileán Árann agus é ag caint leis na farraige agus na bláthanna an-sásta in áit ina bhfuil siad. Sona sásta. Tá an pribhléid sin againn go léir dá mbeadh muid anseo cosúil. Is cuma linn a stór, tá muid faoi dhraíocht le ceol na farraige. Exactly, sin é. Sin é. Dán an-dheas ar fad. Yeah, yeah. Sin é. Oh, sorry, go ahead. Um, so an chéad focal bídeach, beosach, báidheach, díreach, deontach. Right? Yeah. Báidín Fheidhlimí d'imigh go Gabhla Báidín Fheidhlimí is Feidhlimí an Báidín Fheidhlimí d'imigh go Gabhla Báidín Fheidhlimí is Feidhlimí an Báidín bídeach báidín beosach báidín báidheach báidín Fheidhlimí báidín díreach báidín deontach báidín Fheidhlimí is Feidhlimí Báidín Fheidhlimí d'imigh go Acla Báidín Fheidhlimí is Feidhlimí an Báidín Fheidhlimí d'imigh go hAcla Báidín Fheidhlimí is Feidhlimí an Báidín bídeach báidín beosach báidín báidheach báidín Fheidhlimí Báidín díreach báidín deontach báidín Fheidhlimí is Feidhlimí an. Báidín Fheidhlimí briseadh i dToraí iasc ar bord agus Feidhlimí an. Báidín Fheidhlimí briseadh i dToraí iasc ar bord agus Feidhlimí an. Báidín bídeach báidín beosach báidín báidheach báidín Fheidhlimí báidín díreach báidín deontach báidín Yeah, sin sibh. Go raibh míle míle maith agaibh, bhí sibh iontach ar fad. An féidir gach duine dul os comhair an camera agus glacfaidh mé pic díobh? Yeah. Oh yeah. Yeah. Well, um, well, well, Beidh sibh. Leis na scileanna amhránaithe sin, beidh sibh cáiliúil, cinnte. An uh, audio a chur isteach mar saghas uh, clip, audio clip. Yeah, beidh mé in ann sin a chur chugaibh, yeah. Mar tá táimid uh, i lár scoil anseo, scoil ealaíon b'fhéidir. Ba mhaith liom cabhrú a thabhairt don an Ghaeilge sa áit seo, muintir na háite, agus saghas archive gach uile rud atá againn, you know, this Yeah, sort of thing. cinnte, yeah, beidh mé in ann sin a chur chugat an tseachtain seo chugainn, Pat. Go raibh míle maith agat, yeah. Agus. Míle buíochas. Tá tá grúpa eile ag teacht isteach anois agus seo daoine ar fud fad an domhain so tá duine againn, bhuel beirt againn ó Nua Eabhrac, ón Albain, ó gach uile áit. So go raibh míle maith agaibh. Go raibh míle Sophie. Níos Slán go fóill. Go raibh míle. Beidh muid ag caint. Yeah. An t-am ar fada. Arís. Sin é. My friends. Go raibh míle maith agaibh. Iontach. Slán. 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 Yo! Bhuel, conas tá sibh? Aon deighbheáil ag dul ar aghaidh, Emer? No, ní go fóill, ní go fóill. Is é go bhfuil sibhse ar fad scriosta, an bhfuil? Tar éis an ceathrú lá. Listen, chuir mé, tá moladh ag dul isteach agam ag an choiste go mbeidh comhrá ag dul ar aghaidh gach uile reatha, you know, Eanáir, Earrach, you know, an samhradh, Gach séasúr. an geimhridh. Is féach ar miongháire atá ag Clíona. Is féidir leatsa an ceann a dhéanamh don gheimhreadh anois, Seán, tá muid fós san fhómhar, so. Yeah, tá mé, tá mé. Tá ceathrar againn gur féidir an rota a dhéanamh leis, so. Mothaím gur seo mo cheann atá díreach imithe so you know, is féidir libh treabhadh libh. Yeah. So, Emer, tá aithne againn ar an chuid is mó dúinn, but b'fhéidir nár chas tú le Gwen, agus Gwen, seo Emer Ní Ghaoir. Hello, conas tá tú? Deas bualadh leatsa ar an scáileán. Is féidir libhse sibh féin a chur ar an eolas, cé sibh? Yeah, um, so mise Emer, tá mise anseo i Massachusetts i Meiriceá faoi láthair le Fulbright ag múineadh na Gaeilge. So tá mé ann anois ar feadh 5 seachtain, 6 seachtain is dócha, um, agus beidh mé ann don bhliain ag múineadh. So tá sé maith now, caithfidh mé a rá. Is múinteoir bunscoile mé in Éirinn, so is athrú beag é, or is athrú deas é actually, ag múineadh daoine fásta agus mac léinn agus yeah, tá sé cool. Céard fútsa? Bhfuil fáilte anseo. Tá tusa i do chónaí Gwen cén áit arís? Um, tá mise in South Bend, Indiana. Um, oh, deas. Níl sé chomh gar ach um, Tá Notre Dame in Indiana, Táim ceart a rá sin. Yeah. Tá cailín um, tá Fulbrighter eile ag múineadh Notre Dame, ceann de na Fulbrighters céanna, so tá sí an tá sí ar an bhfoireann cosúil liomsa. Um, yeah, tá sé maith, is ollscoil an-dheas é. Yeah. Yeah, tá sé chomh mór. Iontach maith. Um, so agus um, Emer, bhí mé ag smaoineamh faoi bhí an pop-up Gaeltacht agaibh i gcónaí agus ní ní raibh mé in ann dul ann riamh but bhí mé ag smaoineamh Tá ceann amárach actually i nDroichead Átha. Ag smaoineamh faoi dhul ann ach an ní bheidh tú ann, ní bheidh tú ann. Tá tú Oh, I know agus beidh sé ar siúl i Peggy Moore's agus tá an teach tábhairne sin really deas. Tá croíbhriseadh nach mbeidh mé ann but yeah. Tá súil agam go mbeidh slua ann. Bhí an bhí rud againne ann i rith Seachtain na Gaeilge i mbliana, caint agus cocktails, bhí sin ar siúl i Peggy Moore's agus bhí sé maith now. Tá duine eile linn anseo anois, ón is poblacht faoi leith é thíos i dTiobraid Árann, i dTiobraid Árann, Orla Ní Ghearailt. Tábhachtach seo, you know? Ha? Ceann an-thábhachtach. Dar ndóigh, dar ndóigh. Conas tá sibh, a chairde? Go maith, go maith. Go raibh míle maith agaibh as ucht bheith linn. Iontach. Tá cúpla duine eile le bheith linn roimh chríoch an rud agus tá 's agam go bhfuil Evan as Glasgow, Conradh na Gaeilge in Glasgow agus Neil Crowley ón chraobh atá againn i Madrid chomh maith. So sin mar atá sé. Gwen agus Emer, an é seo bhur gcéad uair ag déanamh comhrá nó an raibh sibh páirteach cheana? Bíonn sé ar siúl gach bliain. Yeah, bhí mise páirteach just an bhliain seo caite. B'in mo chéad uair leis an craobh atá againn i nDroichead Átha. Agus bhí sé deas, bhí muid ag caint le bean actually i Meiriceá ag an am. I think gur as Gaillimh di ach bhí sí ag múineadh i Meiriceá le fada and then bhí mé páirteach i mbliana arís like. But is maith liom é, tá sé just chomh éasca a bheith páirteach, you know? Tá sé ar Zoom, tá sé class. Agus cad fút Gwen? I mbliana do chéad uair, an ea? Mo chéad uair. Ní raibh Gaeilge ar bith agam go dtí anuraidh so agus agus ní raibh mo Ghaeilge leath chomh deas ansin so so seo mo mo chéad seans is dócha. Agus bhain tú bhí tú páirteach le cúpla grúpa, nach raibh? So Cumann Carad na Gaeilge agus cén grúpa eile? Agus Conradh na Gaeilge Craobh Cathair na nAingeal so Angeles, California. Agus Gwen, tá daoine anseo faoi láthair, mise ó Mhuineachán, Sophie ó Mhaigh Eo, Emer ansin, bhuel beirt actually ó Chontae Lú agus Orla ansin ó Thiobraid Árann. So tuigeann muid uilig, ní raibh tusa riamh in Éirinn. So nuair a thagann, nuair a thagann tú ag Éirinn, Cad é an contae, cén contae atá tú chun dul chuig ar dtús? Now, seo an-tábhachtach, caithfidh tú ceist seo a fhreagairt i gceart. Chóir dúinn na contaetha a dhíol, b'fhéidir. Níl fhios agam cén contae a bheidh mé ann ar dtús ach tá mé ag súil go mór le bheith i nGaillimh. Yeah. Aontaím. Tá sé tá sé just foirfe i nGaillimh, is aoibhinn liom é. Tá sé deas, yeah. Agus an-ghar do Mhaigh Eo. Eo. Sin rud uathúil faoin gcontae, you know, sin a bhíonns ar na póstairí, Gaillimh, gar do Mhaigh Eo. Gar go leor. Sin é go díreach, yeah. Agus eh, cairde just chas cúpla díobh le, le, le Gwen cheana féin, but dar ndóigh tá sí bainteach le an grúpa Cumann Cara na Gaeilge, ab ea? Grúpa atá níos sine ná, ná Conradh na Gaeilge fiú, so dochreidte. Agus an bhfuil an grúpa sin lonnaithe i Meiriceá nó cén áit? Tá muid lonnaithe i Nua Eabhrac agus ar dtús bunaíodh i in 1872 muid ach ar dtús bhí níos mó ná grúpa amháin i gceist agus bhí grúpaí, bhí cumainn, bhuel ní raibh siad ar fud na tíre ach bhí roinnt mhaith scaipthe trasna na Stáit Aontaithe agus ansin an an comhphobal sin a lagú agus ní raibh ní raibh go leor ar siúl ar feadh roinnt mhaith bliana agus tá sé just i 2004 go bhfuil muid díreach tar éis athbheochan a fháil. So. Sé an-cool mé. Seansiúil. Agus cá bhfuil tusa, Emer? Tá mise i Chicopee, Massachusetts. So um, is baile beag é like, cosúil le Áth Fhirdhia really agus tá an coláiste beag kind of cosúil le Coláiste Phádraig. Uh, i bhfad níos lú ná na cinn eile like, i gcomparáid le Notre Dame nó UConn, but like, tá sé deas. You know, mise an t-aon duine Éireannach anseo ag múineadh na Gaeilge. Um, like, I know Notre Dame tá roinn Gaeilge ann, like, tá go leor ann. Um, but kind, tá sé kind of cool go bhfuil mise an t-aon duine anseo, tá tá mé ábalta aon rud a dhéanamh, you know. Um, yeah. Tá sé maith mé, yeah, an-deas. Agus tá sé chomh éasca you know, aithne a chur ar daoine mar tá sé chomh beag sin. Cén ollscoil? Um, Elms College. Elms College. Our Lady of the Elms, sin an t-ainm iomlán. Yeah. Níl, níl ach 2000 mac léinn anseo, thart ar 2000. Agus Emer tar é Chicopee, cén saghas cúlra a bhaineann leis an leis an ainm sin? Yeah, is ainm Native American é ceapaim, níl mórán eolas agam faoi go fóill. Ceapaim go baineann sé leis an abhainn atá ann nó rud éigin, but nílim really cinnte now. Um, yeah, caithfidh mé like cúrsa staire a dhéanamh faoin áit seo, ba mhaith liom é sin a dhéanamh actually. But yeah, níl fhios agam. Tá go leor daoine Éireannach anseo, go háirithe ó Chiarraí, sin agus na Blascaod. Ceapaim go bhfuil bean fós ina gcónaí i Springfield agus tháinig siad ó na Blascaod like sna caogaidí agus tá sí like 98 anois so táim ag iarraidh bualadh léi. Um, I think gur ise an duine deireanach ó na Blascaod atá fós beo, b'fhéidir? Nó tá scéal mar sin ag baint léi. But yeah, tá sé mad. Tá fear actually i gceannas ar an Cultúrlann anseo, Seán Cahalane an t-ainm atá air ach tháinig a mháthair ó na Blascaod um, fadó fadó agus tá sé i gceannas ar rudaí Gaelach anois like, so tá sé an-suimiúil. Go maith. Tá a fhios agam go bhfuil daoine eile ag teacht a chairde, just tá mé ag socrú rudaí leo. Agus Gwen, bhí tusa ag rá, tá tusa cóngarach do Chicago, an ea? Tá, tá um, b'fhéidir uair go leith. Um, okay. Yeah. So go fós fós tamall uaidh. Um, Tamall uaidh, ach i Meiriceá tá sé sin uh, an-ghar. Yeah. Hello é, yeah. Tá sé rómhór anseo. Sin é. Agus Gwen, like, Fuair tú do chuid Gaeilge tríd Raidió na Gaeltachta, ab ea? Bhuel, rinne mé rang ag Ollscoil Notre Dame leis an roinn Gaeilge ansin agus is dócha gur tús maith leath na hoibre mar d'éirigh mé go maith i ndiaidh sin le Raidió na Gaeltachta amháin. Ach i mbliana rinne mé b'fhéidir 2 chúrsa le Gaelchultúr agus tá an cúrsa le Gaelchultúr arís ann. Go maith. Rinne mé cúpla cúrsa Gaelchultúr freisin, tá siad an-mhaith. Ó tá. Is maith liom iad, yeah. Clíona, cén áit i gContae Lú ina bhfuil tú? Is it Droichead Átha nó? Dún Laoghaire. Dún Laoghaire! Tá sa Dún Laoghaire. Sin Yeah, craiceáilte. Well, well, Dromin, but. Tá i do chónaí i Dromin? Yeah. Tá mise like míle ó Dromin. Sin mad. Cá bhfuil tú? Uh, Harristown, an t-ainm atá ar an áit. Oh, Like, yeah. Pottstown ó Harristown. Sin Yeah, yeah. craiceáilte. Yeah. Um, mbíonn tú ag teacht ard i Dromin go minic nó Ah, mbíonn ah. tú mbíonn tú ag teacht ard i Dromin. Oh, no, ní bhím. Bhí mo mo dheartháir ann uaireanta. Is áit, is áit ar leith é. Yeah, yeah. Bhuel, seo seo comhrá idirnáisiúnta, ní bhaineann sé le Contae Lú like, just mar Gas, tá an domhan chomh beag. Yeah. Well, tá Contae Lú chomh beag sin just. Well, sin é freisin. Yeah, well tá tá cónaí orm i gCiarraí anois. Um, Okay. Le beagnach 2 bhliain anuas, so. Yeah. Deas. But yeah, bím bím sa bhaile minic go leor aon so. Yeah. Just caithfimid bualadh suas ar Chontae Lú lá éigin. Yeah, yeah, rachaimid rachaimid go dtí an saloon. Déanfaimid é sin, yeah. Cé go bhfuil sé an-bheag, bíonn go leor daoine as Contae Lú i ngach grúpa leis an Cumann i Nua Eabhrac agus leis an ngrúpa i Los Angeles. Sin craiceáilte, like, mar tá sé chomh. Ciarán McGill as Gaeltacht Sur Seine, an chraobh Chonradh na Gaeilge atá i bPáras. Is as Dún Dealgan é chomh maith. Oh. Oh. So tá sibh gach áit. Táimid, táimid just chomh cleas sin, you know. Tá mise an-sásta feiceáil Gwen, tá sé an-sásta go bhfuil duine ó saghas deisceart Chontae Lú agus well, Clíona sa lár, tá sibh ag caint le chéile mar is cé gur contae beag é, bíonn go leor iomaíocht ag dul ar aghaidh, go leor comórtais. Agus tá sé an-suimiúil mar bíonn go leor Éireannaigh ina n-imirceach ag déanamh, ag freastal ar ranganna Chumann Carad na Gaeilge agus mar sin tá scéal a scéal dúchais acu agus a saol nua chomh maith in áiteacha éagsúla mar Vancouver agus in Australia. Tá fear linn anois ó Madrid, duine eile a bhí bainteach le comhrá i rith na seachtaine. Tá, tá mise ag teacht anois, anois, anois díreach. Ah, iontach. Agus atá sé, yeah. Cad é mar tá tú? Dia dhaoibh, Dia dhaoibh, ah, go maith, yeah, bhí mé ag obair go dtí anois díreach. Ach tá inniu tá mé ag obair ón mbaile, tá sé go breá domsa anois. Ach yeah. No, tá gach rud go maith anseo, yeah, agus aon scéal agaibh nó? Just tá mise ag fanacht ar cead ó Chonradh na Gaeilge dul amach go dtí Madrid nuair atá, you know, nuair atá deis agam. Nuair is mian leat, yeah, yeah, tá sé Tá sé go breá anseo agus tá daoine le Gaeilge anseo freisin. Tá bíonn saghas pop-up Gaeltacht ar siúl uair amháin gach mí. Agus le linn an paindéim ní raibh a lán daoine ach anois tá sé ag méadú arís agus tá craic maith ansin. Yeah. An daoine Éireannach iad nó daoine ag foghlaim na Gaeilge? Ah no, tá daoine Éireannach go léir, yeah. Uair amháin tháinig duine amháin as an Spáinn agus yeah tá sé ag foghlaim, níl a lán Gaeilge aici ach yeah bíonn, de ghnáth bíonn gach duine as Éirinn. Agus cá bhfuil gach duine anseo? Tá daoine as gach áit nó ar an domhan. Yeah, tá mise i Massachusetts, tá mé ag múineadh na Gaeilge ar feadh bliana le Fulbright, so mise i Chicopee anseo. Ah, mhaith, yeah. Tá mise i Meiriceá freisin, in aice le Chicago. Yeah, tá a lán, a lán daoine in America le Gaeilge maith, no? Yeah. Agus agus Gaeilge maith ag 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 gach duine ansin ceapaim, yeah. Yeah, tá, but tá Gaeilge maith, like, tá mise ag múineadh cúpla rang anseo, ceann amháin is rang il ilmheánach é, so bhí tá siadsan ag staidéar ar feadh blianta, but like tá Gaeilge an-láidir acu, you know, agus Is aoibhinn leo ag úsáid na Gaeilge agus bíonn siad ag na pop-ups gach deireadh seachtaine. Do you know, ag déanamh rudaí ar son na Gaeilge. Ach daoine Meiriceánach iad, like tá nasc acu le hÉirinn ach rugadh is tógadh iad anseo i Meiriceá. Yeah, yeah. No, tá, bhí cúpla duine as, as America anseo agus, agus níl, níl, níl aon bhaint ag, ag Éirinn agus tá siad ag, ag foghlaim na Gaeilge, no? Yeah, sé class le feiceáil. Tá go leor sa Spáinn chomh maith, Neil. So bhí sibhse páirteach Madrid, then bhí daoine againn ó Valencia, but bhí mé fiú, chuaigh mé i dteangmháil le fear a bhí bainteach le Pop-Up Gaeltacht i California agus is ag fiosrú cá raibh sé, an raibh siad, ar mhaith leo bheith páirteach i chomhrá agus dúirt sé, well actually níl mé i mo chónaí ansin anois, tá mé i chónaí i mBarcelona agus táimid ag cur tús le grúpa Gaeilge anseo. So um, tá an Ghaeilge ar fáil gach áit. Yeah, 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 ná sin, yeah, yeah. Yeah. Agus anois leis an Zoom tá sé tá sé níos éasca ná a bheith ag caint eh, i nGaeilge mar tá is cuma cén áit sin a bhfuil tú, nó? Yeah. Mm-hmm. An bhfuil um, mórán daoine is sa Spáinn ag tógáil páistí le Gaeilge? Ah, ní dóigh liom, mar tá formhór na daoine anseo as Éirinn, tá, is daoine óg, no? Mm. Bueno, tá, tá daoine eh, níos sine freisin, ach, ach tá siad níos, tá leibhéal b'fhéidir níos, níos um, eh, bunúsach, you know, eh, leo. Ach, agus, um, ach tá na daoine, yeah, tá na daoine óga, tá, tá Gaeilge níos fearr acu, no? Ach tá siad b'fhéidir ró-óg anois, níl clann acu, no? Chas mise le fear amháin nuair a saghas chuir muid tús leis an chraobh, oh, 5 bhliain ó shin, bhí fear amháin a tháinig ag ócáid agus um, bhí seisean ag tógáil a chuid páistí le Gaeilge. Fear as Conamara, b'fhéidir, níl mé cinnte. Ah, pero sa Spáinn, dúirt tú? Sa Spáinn, agus mar a dúirt sé, bhí sé giota beag níos sine, you know, mar bhí, you know, bhí sé Yeah. níos sine. Ah no, is, is, is dócha go bhfuil daoine anseo ag, yeah, á déanamh, yeah. Yeah, yeah. Ba mhaith liomsa é a dhéanamh, níl, níl aon chlann agam go fóill ach, um, ach phós mé cúpla, you know, mí ó shin, mí go leith ó shin phós mé agus ach níl aon páistí. Ach um, ná ba mhaith liom uh, ach you know, ba mhaith liom yeah, go, go mbeadh go mbeadh Gaeilge le mo páistí dá, dá mbeadh mm -hmm. páistí agam ná dá bhain. Yeah. Bhí uh, actually duine i dteangmháil liom chuala siad go raibh mé san Astráil Téann an scéal timpeall ar áiteanna éagsúla. Bhí siad ag cur ceist orm faoi páiste s'acu gur mhaith leo, bhí siad ag staidéar giota beag déanamh Gaeilge sa bhaile but gur mhaith leo go mbeidh siad in ann an teastas sóisearachta a dhéanamh you know an leagan you know an ceann Gaeilge de go mbeadh an scrúdú ar fáil go mbeadh siad in ann dul isteach clárú ansin san Astráil agus dul isteach ag say an ambasáid nó rud mar sin de. agus an scrúdú a dhéanamh. So, faoi láthair, go bhfios dom, níl, níl an féidearthacht sin ann, but sin b'fhéidir rud gur muidne mar eagraíocht go féidir linn cuidiú le má tá suim ag grúpaí agus you know, eh, daoine atá ag cónaí thar, thar sáile agus gur mhaith leo go mbeadh you know, an Ghaeilge lárnach sa saol acu. Yeah. Yeah. Go leor daoine tá nuair bhí mé fiú ag Singapore bhí daoine ag lorg ranganna um, do pháistí ansin mar Singapore an saghas cathair é go mbíonn daoine, oibríonn siad ann ar feadh tamaillín agus then tagann siad abhaile. So bhí siad ag súil go mbeadh siad, go mbeadh Gaeilge ag na páistí i dtreo is go nuair a thagann siad ar ais go mbeidh siad in ann you know sleamhnú isteach sa chóras oideachais anseo. Déanann muid féin rang le haghaidh, bhuel, is rang do tuismitheoirí agus páistí agus Bíonn bean as Éirinn, Caitríona, á teagasc maidin Dé Luain agus tá duine ann agus tá sí ag tógáil a páistí le Gaeilge agus í i Meiriceá agus tá Tá daoine eile chomh maith. Agus tá sé sin ar siúl ag Cumann Carad na Gaeilge, ag Conradh na Gaeilge Príomhchathair na nAingeal. Oh yeah. Oh yeah. Cathair na nAingeal tá Caitríona Weaver, ba, tá sí an-ghnóthach. Gnóthach go deo. Níl fhios agam cá fhaigheann sí an t-am, bíonn sí chomh gnóthach sin. Tá ranganna agus club leabhar ag dul ar aghaidh, is iontach, but iontach an rud é. Mar sin de. Ceapaim go bhfuil sé. Páirteach gach bliain actually chomh maith agus bíonn an grúpa an-mhaith. Bíonn, bíonn an-mhaith. Seán, chuala mé thú ansin cineál ag déanamh stocaireacht ar son turas go dtí an Spáinn, an ea? Bhí Seán i Singapore le linn an tsamhraidh ar feadh 3 lá, Seán, an ea? 5 lá, 5 lá. 5 lá agus ar saoire agus fós bhí deis aige bualadh leis an gCiorcal Comhrá agus bualadh leis an Ambasáid i Singapore agus iad a fháilt le bheith páirteach i gcomhrá i mbliana. So ní bhíonn mórán ama ag teastáil uaidh leis na rudaí sin a bhaint amach agus a shocrú. An t-aon rud ná go bhí orm é a dhéanamh céad rud ar maidin sula raibh an lá socraithe ag mo chailín le dul ag seo agus ansiúd so dúirt sí, chomh fada is a dhéanann tú é ar maidin, tá sin ceart go leor. So tchím anois go bhfuil duine eile linn, fear atá thuas in Glasgow san Albain, craobh craobh Glasgow ansin. Evan, cad é mar atá tú? Yeah, ceart go leor, a Sheáin, cad é mar atá sibh féin? Go maith, just ar aga muna raibh deis agat amharc ar seo, tá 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 aithne agat ar ar an Chonradh na Gaeilge anseo, but tá daoine eile anseo, daoine ó ar ó gach áit sa domhan, beag nó mór. Tá Gwen anseo i Indiana, bean just mar eolas nach raibh riamh in Éirinn ach Gaeilge den scoth aici. Neil Crowley ansin, Cill Mhantáin ó dhúchais, but anois i Madrid le fada an lá. Agus then tá duine anseo, Emer, agus sise, bhí mé ag smaoineamh faoi rud éigin greannmhar a rá, but ní raibh mé in ann smaoineamh ar an spota. Bímse i gcónaí ag spiocadh asti ar aon nós. So Emer atá thuas i Massachusetts tá tú, ba? Sin é, yeah, Chicopee, Massachusetts, yep. Go maith. So seo Evan dar ndóigh. Níl, níl Glasgow, bhí mise ag smaoineamh go raibh Glasgow iontach cosmopolitan ach i gcomparáid leis na háiteanna sin. Bhí mise i Glasgow actually cúpla bliain ó shin le haghaidh Celtic Connections. An, oh, yeah, sin mí iontach maith. Yeah. Roimh an Covid, bhí sé iontach ar fad. Yeah, yeah, bíonn um, bíonn uh, ceolchoirm againn um, uh, Gaels le Chéile i rith uh, Celtic Connections um, sort uh, tá uh, Bhuel tá tá togra againn Gaels le Chéile a thugann you know muintir na Gàidhlig agus muintir na Gaeilge le chéile agus you know go minic bíonn b'fhéidir aíonna speisialta ag teacht ó ó Dhún na nGall de ghnáth mar is is í Glasgow príomhchathair Dhún na nGall sin an sin tá sé na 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 naisc idir idir an dhá áit tá sé dochreidte. Mise an t-aon dub Sin an quota. Iontach fá choinne na dubs. Um, but yeah, tá Celtic Connections uh, is, is uh, uh, féile uh, beagnach ó, ó lár mí Eanáir go, go b'fhéidir an chéad seachtain de mí Feabhra gach bliain agus well thosaigh sé le, le you know, ceol traidisiúnta na hAlban agus na hÉireann b'fhéidir ach anois daoine ó gach gach sórt ceoil ó gach áit is is tá sé maith you know 'cause bíonn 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 Glasgow b'fhéidir giota beag fuar agus dorcha i rith mí Eanáir so bíonn giota beag craic de dhíth orainn. Agus Evan bhí tú ag rá beidh gach duine anseo in Éirinn beidh muid ag dul i dtreo Oireachtas na Samhna anseo i gCill Airne roimh i bhfad but bhí tú ag rá liom tá tusa ag dul chuig saghas leagan eile de saghas Oireachtas cad é atá i gceist ansin? Yeah so an an MOD in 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 Albain bheinn ag beidh mé ag dul an tseachtain seo chugainn um don chéad uair chuig an MOD. Um yeah is dócha rud cosúil leis an tOireachtas um comórtas in uh amhránaíocht agus damhsa agus rudaí, rudaí mar sin a bhaineann leis an Ghàidhlig. Tá mé féin, tá mé ag foghlaim na Gàidhlig, ba chóir go bhfuil Gàidhlig i bhfad níos fearr agam agus ar son í a chleachtadh, tá mé ag glacadh páirt i dráma So tá súil agam nach mbeidh físeán déanta ann. So beidh. Beidh an t-ádh leat. Yeah, well is é an rud atá ann atá orm. sort character as an Fhrainc a dhéanamh fá choinne an dráma agus mar sin tá mé ábalta an drochbhlas agam i nGaelic a choimeád faoi rún. Caithfidh tú a labhairt Fraincis agus Gaelic agus Gaeilge. Gaelic, Gaelic le blas, le blas Fraincis, le blas uafásach Fraincis. Go hiomlán sort cosúil le rud as Allo Allo nó rud éigin. Tá sibhse ró-óg chun aithne agaibh air ar nó cur amach agaibh air ar Allo Allo ach Chonaic mise. No, is cuimhin liom sin, I think. Yeah, so yeah, chomh uafásach mar sin. A píosa craic atá ann, but bheadh sé suimiúil mar um, caithfidh mé a rá i saol na Gaelic sílim you know, bíonn gach duine ag súil go mór leis an tOireachtas you know, mar rud craic iontach ann ach is dócha go bhfuil um, clú ag i bhfad mar rud b'fhéidir ró-dháiríreach. Um, fiú na, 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 na comórtais tá na rialacha iontach iontach uh, dian uh, iontu. Mar shampla na páistí caithfidh siad uilig an t-amhrán céanna a chanadh sa stíl céanna agus sin an, sin an sórt an rud atá sórt faoi scrúdú ag ag sna comórtais. Tá sin giota beag craiceáilte i mo, i mo, i mo thuairim. So anois tá siad ag, sílim le, le cúpla bliain tá siad ag tosú sórt the mod fringe, so rudaí b'fhéidir níos nua-aimsire a bheith uh, ceangailte leis i bhfad. So um, so, so tá rudaí ag athrú anois, yeah, so, but yeah, bheadh sé, bheadh sé suimiúil. Cén áit a dúirt tú? An, an, Beidh sé i, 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 i Perth, Perth. Ah, okay, yeah, yeah, Perth. I lár, i lár na hAlban, so b'fhéidir cúpla uair ó Glasgow, uair ó Dhún Éideann. Níl fhios agam faoi Evan, glacaim go raibh tú ag an Oireachtas, níl fhios agam Gwen níl fhios agam fútsa. Emer, an raibh tusa riamh ag an Oireachtas? Ní raibh, no, agus tá mé bhriste, no, caithfidh mé dul now an bhliain seo chugainn. Bhuel, a chairde, éinne a bhí ann, cad é an abairt is coitianta ag an Oireachtas? Ní raibh mé ann. Scáth fearthainne agat. No, cén t-am a chríochnaigh tú aréir? An-dhéanach ná sin an. Chríochnaigh mé a dó a chlog, chríochnaigh mé a trí a chlog, chríochnaigh mé a ceathair a chlog. Ar chuala sibh cad é a rinne Seán aréir? Sin an, sin an. Sin an ceann ba choitianta gur chuala mise chomh maith, Evan. Níl cead againn na freagraí a. Seans go bhfuil fírinne le sin. Nuair a stopfaimid leis an gcraoladh is féidir linn na. Táimid ag teacht go dtí cineál deireadh an chomhrá anois, so ba mhaith liom mo bhuíochas a ghabháil libhse. Tá sé iontach go raibh sibh ar fad ar fáil le bheith linn do seo agus le linn an chomhrá chomh maith. Tuigim go raibh críoch éagsúil pleanáilte againn ach táimid an-bhuíoch go raibh sibh sásta labhairt linn ar feadh cúpla nóiméad um thráthnóna agus a bheith linn agus ár mbuíochas le bhur ngrúpaí ar fad a bhí páirteach ansin i Meiriceá agus san Albain agus i Madrid. Bhí sé iontach an oiread sin daoine a fheiscint. Tá an comhrá théis taisteal breis agus 100,000 ciliméadar ar fud an domhain so bhí sibh mar chuid an-lárnach de sin agus táimid an-an-bhuíoch díobh. So sin cineál an méid sin é. Tá Comhrá 22 ag teacht chun críocha agus go raibh míle míle maith agaibh don obair ar fad a rinne sibh agus ádh mór le bhur gciorcail cainte agus bhur ngrúpaí agus gach aon rud eile le linn na bliana. Go raibh míle. Go raibh míle maith agaibh as gach rud. Maith, maith. Ádh mór.